Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það eru forsetakosningar eins og öllum ljóst og við höfum hérna við rauðaborðið rætt við frambjóðendur. Haft að reynt að tala við þau sem við teljum að vera næsta vísdamurinn á 1500 meðmælendum og ég hef þegar rætt við Sigríði Hrund Pétursdóttur, Arnar Þór Jónsson, Ástór Magnússon, Höllu Tómasdóttur, Agnieszku Sokolovsku og Baldur Þórðarsson í gær. Og nú er komið að Helgu Þórisdóttur. Þetta er velkomið. Takk fyrir kærlega. Þú hvað er forstjóri persónuverndar? Passar, í leyfi. Í leyfi. Herðu, hvað akkur viltu vera forsti? Já, ég hef nefnilega fengið þessa spurningu undanfarið. Það er eiginlega þannig að ég fann hjá mér í rauninni gríðarlega sterka þörf fyrir að stíga fram og segja þjóðinni að ég hef reynslu og ég hef þekkingu. Ég er búin að vera að fást við almannahagsmuni allt mitt líf. 29 ár hef ég sem lögfræðingur verið að starfa meina og minna í opinberri þjónustu. Alltaf að því að hlúa að samfélagin okkar og búið til betra samfélag og huga réttindum einstaklinga. Og síðan er þetta að ég er líka tungumálamanneskja og ég ætlaði einhvern tímann að fara og verða bara sendiherra þegar ég er stór. Þannig að þannig hefur áhugin líka legið mjög þéttur og síðan það er bara svona eitt sem leiðir að öðru og ábendingar sem ég hef fengið til mín eftir ég hef tekist á við ýmis mál í ólgusjó hjá persónuvernd það að þetta væri kannski leiðin og svona ef maður bara kalt lítur á þetta sem starfsviðtal að þá tel ég mig fylla upp í allar kröfurnar. Það er bara þannig. En þetta er kosning, þetta er ekki að þú ert ekki að sækja hjá einhverju sem metur hæfnina, þetta er þetta kosning og þá skiptir orðið máli hvort að fólk sé þjóðþekkt eins og sagt er. Og ég ætla ekki að gera lítið úr en það er talað að Katrín Jakobsdóttir muni bjóða sig fram, Jón Gnarr, Steinunn Ólína, þetta eru bara household names, en það á ekki við Helgu Þórisdóttur, þannig það er, hvernig ætlar að snúa þér í þessu að fara með þetta starfsviðtal í gegnum kosningu? Já, það er nú eiginlega bara það sem að ég er þá greinilega þegar byrjuð að gera hér og nú, vegna þess að maður þarf að byrja bara á byrjunni og ég fer ekki í þetta nema með þá fullvissu að ég hafi það sem þarf til brunns að bera og mér finnst einhvern veginn, mér bara skylda til þess að segja þjóðinni frá því og eins og þú segir, þetta er ekki venjulegt starfsviðtal þar sem að einmitt hverjir eru hæfniskröfurnar og mannkostir og annað. Þetta er einmitt spurningi líka, hvað vill íslensk þjóð? Af því að þú nefnir glæsileg nöfn og endanum þá er þetta fólkið heima í stofu sem þarf að velta fyrir sér hverjum af þessum einstaklingum tristi ég best. Gott og vel, sumir hafa kannski ákveðið forskot af því þeir hafa tekist á við þannig verkefni og annað gott staðið sér vel eða verið að gera vel í sínu. Ég er kannski bara eins að banka á dyrnar og segja halló, það eru fleiri þarna úti og fleiri sem að geta kannski gert þetta bara ansi hreint vel. Þannig að sómi sé af fyrir alla landsmenn hér heima og heiman. Og það er eiginlega bara svo vegferð sem að hjarta mitt dregum í að því að ég brenn fyrir hagsmunum íslenskra þjóðar. Ég reynlega bara, ég get ekki ennþá dýbra í árinu hvað það varðar. Ég er mikill Íslendingur í mér og vil hlúa að sögu okkar og menningu og tungu og þetta bara er eitthvað sem að er að draga mig alveg ótrúlega sterkt fram á völlin, vitandi allt þetta sem þú varst að segja þarna áðan. Ég gerir mér alveg grein fyrir þessu, en ég ætla ekki vera eina af þeim sem að segir við þetta, þetta, ég vildi, ég hefði. Þannig að nú er það bara mín vegferð að reyna að segja fólki, ég er þessi heiðarlega, trausta, hreina og beina manneskja sem er samt búin að geta mér held í það orðspor að ég er óhrædd við að taka erfiðar ákvarðanir, ég er óhrædd við að stíga inn og fylgja minni samvisku og trú og síðan hef ég bara alls konar aðra hæfileika líka. Svo er eitt sem er ekki vitað. Ég held að segja þetta að vita það að almenningu vill ekki að þetta sé bara fyrir hérna frægu. En svo er það líka að kjósendur í forstakostningum eru svona
Ég held að Ólafur Þ. Harðarson hafi sagt það svona ólíkindatól. Það er ekki vita fyrirfram hvað þjóðin að sækjast eftir. Þannig það alltaf eitthvað svona leyni í þessu starfsviðtali að þjóðin kemur í ljós í kosningabaráttunni eftir hverju þjóðin að leita ef það má tala þjóðina sem svona heild. En þú segist það var starfað í almanna þjónustu alla þína eins og kalla tíð eins og sættir. Þú ert í persónuvernd núna, hvað hefur verið annars þar? Ég byrjaði í sakamálunum. Ég byrjaði hjá embætti ríkissaksóknara. Þannig að ég bankaði upp hjá Hallvarði Einvarðssyni sem þá réð ríkjum þar og dæmdi mér í sakamálin að því máli það að ég er yngst, ég á 2 eldri systur, þær eru báðalæknar, pabbilæknir og þau fóru öll í MR. Ég er svona pínlítill uppreisnarseggur. Ég fór í MS og svo ákvað ég að ég þyrfti náttúrulega að gera eitthvað annað. Ég var reyndar búin að ákveða læknisfræðina og þannig að ég er fædd 1968 þannig að það hét 9. bekkur þegar maður fór í starfskynningu og ég dæmdi mér á slysadeildina, horfði á uppskurði og eitthvað svona. En svo var það eiginlega Matlock sem tók yfir og staði bara rétt er rétt og rangt og kom inn í lögfræðina og þannig að ég byrjaði í sakamálunum og sá eiginlega fyrir mér að kannski vera bara í því umhverfi, bara reyna að aðstoða samfélag við þá sem að stíga af réttu brautinni. En svona eftir 2 ár þá fann ég það að ég var fann að ganga Laugaveginn og velta fyrir sér, það er gaman að sjá sakavottorið hjá þessum hinnum og þá segi ég er kannski komin út á ég veit ekki, þú veist að ég ætla ekki að eyða lífinu þarna og þá tók við að fara á nefndasvið Alþingis og þá starfaði ég í 6 ár með þingnefndunum og það var eiginlega stórkostleg lífsreynsla að þá fekk maður einhvern veginn að sjá hvernig samfélagið er og hvernig uppbyggingin er og ég starfaði þá með 6 af 12 fastanefndum sem að voru og iðnaðarmálin og félagsmálin og menntamálin og svo var það allsherjarnefndin með dómsmálin og umhverfismálin þá voru þau bara að verða til, það var alltaf til umhverfisráðuneyti þá, þannig að þarna fékk maður fólk inn og ég gleymi ekki til dæmis í menntamálunum að þá var það verið að fornleifafræðingar, það voru átök á milli stríðandi fylkinga þar og svo margt sem að bara kynnist þarna, þannig að þarna lærði ég líka að vinna nóttinni og þarna átti ég mín 2 fyrstu börn, eða ég og minn maður og ég man eftir því að einhver tíma var maður að vinna og einmitt og allur þingsalur var að bíða eftir því sem maður var að gera, maður var að reyna að klára nefndarálitið, allavega gríðarlega góður skóli og flott reynsla. Og einsýnin í Íslands samfélag? Algjörlega og einmitt að bara finna bara hvað því að manni hætti svo til að vera í sínum þrönga heimi, þannig að þarna gaf þetta manni svo mikið viðsinni og setja sig í spor annara við allskins ólíkar aðstæður. Nú síðan þarna fann ég mjög sterkt að ég vildi fá alþjóðlega reynslu og ég var reyndar þá með bara 2 leiðir færar, ég var búin að sækja svo kallað LLM nám framhaldsnám í lögfræði þá sem ekki svo margir voru að taka þegar ég kláraði 1995 og var á leiðinni eiginlega hálfkomin í Edinborgarháskóla en sótti svo í rælni líka hjá EFTA í Brussel og var svo köll út í viðtal og svo bara fekk ég það starf og þá var það spurningin þokkalega velun að starfi í Brussel eða fara í námslánin og fara í Edinborgarháskóla allavega, ég fór í Brussel starfið og þá var ég að vinna með EES-samningnum okkar og skilja hvernig hann virkar og mynda tengslu í fólki í Evrópusambandinu og lærði alls konar hluti frá mínu norska yfirmanni þar að maður á aldrei að borða einn og maður á að kontaktatir aðilarnir sem voru með í símaskráni þeir skipta meiri máli heldur en þetta og hitt í lífinu, ég sitt sinnis hverjum þetta allt saman og kannski ef ég mátt vera ennþá duglegri, einmitt strax þá, en allavega þetta opnaði líka fyrir mig víddina bara Ísland og umheimurinn, Ísland og EES-samningurinn, alþjóðasamskipti og þarna sá ég hvað það hlustað á okkar rödd, hvað okkar rödd skipti miklu máli og ég er frönskumælandi, þannig það var gríðarlega gott líka, þannig að þótt að enskan væri vinnuumhverfið, að þá þegar maður kom heim og börnin 3 og 5 ára í belgiskum frönskumælandi skóla, þá byði mín löng brefa því að auðvitað skellti ég manninu mínum í það umhverfi, en það er að leysa alls konar málum þegar maður kom heim. En síðan lá leiðin heim og minn maður sjálfsagt starfandi sjúkraþjálfari hafði komið þarna með mér og eftir 2 ára þá hugsaði ég þetta er bara orðið ágætt og ég var með 3 ára samning og ákvað bara að skila okkur heim. Og þá fór ég og mér var boðið starf sem lögfræðingur í menntamálaráðuneytinu sem þá hét mennta- og menningarmálaráðuneytið og það fannst mér aftur ofsalega áhugaverð lífsreynsla.
Ég hafði alltaf verið með menntamálanefndin á þinginu, verið lögfræðingur þeirra nefndar á þinginu og aftur að skilja menningun á landinu og hvernig þessu öllu svona skipt upp og þá hafði ég líka lært á þinginu þessir styrkir til einstakra aðila og bara hvernig hvað þarf til að reka menningarstarfsemi á landinu og svo það skólarnir og ákveður þegar ég var í menntamálaráðuneytinu að þá að vera að semja heildar skólalöggjöf, það voru grunnskólalögin og framhaldsskólalögin og háskólalögin undir, stofnun Árna Magnússonar, ég kom að aðstofa við samningu þeirra laga og ýmislegt fleira, þannig að þetta bara kennir manni svo margt og þetta það sem að ég hef alltaf pildi brunni fyrir. Nú síðan langaði mig að gera eitthvað meira og eftir 2 ár í menntamálaráðuneytinu að þá losnaði staða yfirlögfræðings hjá Lyfjastofnun og ég hafði í Brussel kynnst lyfjamálunum, þannig að ég sótti þar og ég fekk það starf og það reyndist vera svona eina mínum betri ákvörðunum í lífinu vegna þess að áhugavert aldeilis að dempa sér í lyfjamálin og einmitt að ég var eini náttúrulega lögfræðingurinn þar og ég var að starfa með öllum hinum fræðigreinunum, aðalega lyfjafræðingar en líka hjúkrunarfræðingar og matvælafræðingar og allt svona í því umhverfi og þar svona eldist ég taldið í minni stjórnunarreynslu og ég fekk sem sagt á endanum að leysa forstjóran af. Rannveig Gunnarsdóttir var þá búin að vera forstjóri lengi og við áttum gríðarlega góða samvinnu og hún treysti mig til þess að leysa af og þá var Lyfjastofnun orðin tæplega 70 manna vinnustöður og þá svona að því maður alltaf að hugsa sko hvar ég best og hvar ég hélt alltaf að ég myndi verða meiri sérfræðingur en svo einhvern veginn þróast ég þarna í það að finna mig meira í stjórnendahlutverkinu og okkur gekk gríðarlega vel þetta árið mitt í stofnun ársins, flugum upp í 3. sæti og veit ekki hvað þannig að mikill meðbyr og svona fólk þekkti mig að mínu störfum, ég bara í starfi ég daldið öguð og nákvæm og gerir kröfur en ég allt öðru í sig utan starfsins en eins og ég segi þetta var gríðarlega áhugavert og eftir að hafa starfað þarna leist af sem forstjóri í 1 ár og þá fann ég að þetta eitthvað sem að ég held að séu mínu styrkleikar að fá að leiða hópinn og síðan svo lá leiðin eftir það í það að það auglýsti laust starf sem forstjóri hjá Persónuvernd og aftur ég sæki þar og þá sko voru nú margir að velta fyrir sér Persónuvernd, það eitthvað ofan á brauð eða svoleiðis. Þannig að ég held að við höfum verið 6 sem að sóttum þá, það fór frekar lágt eða hljótt og svo sæki ég þar og þegar ég kem þar til starfa og ráðin af Ólöfu Nordal heitinni að þá held ég að það hafi verið fjármagn fyrir 5 eða eitthvað svoleiðis starfsmenn og þá á leiðinni tímamóta löggjöfin, nýja persónuverndarlöggjöfin, hún á leiðinni 2018 og það var alveg ljóst að Evrópa var öll byrjuð að undirbúa þá innkomu. Þannig að ég get deila bara ef ég reyna að summera lífið mitt hjá persónuvernd upp í einhverja eina setningu þá það mesta vinnuævintýrið sem ég hef lent í hingað til. Ég hef eiginlega bara aldrei vitað annað eins. Hvernig það? Já, það var í rauninni að sko vera með algerlega undir mannaða ríkisstofnun. Að fara í þá vegferð, að taka eina stærstu tímamóta löggjöfina í fangi frá Evrópusambandinu í gegnum EES-samninginn. Þannig að þetta ekki svona íslensk aðferð að ætla sér aðeins svo mikið og valla ráða við það? Já, bara sko við erum dálítið mögnuð á þessu landi, hvað við getum. Og þá það auðvitað okkar styrkleikar eru líka þetta að stjórnsýslan frekar svona lítil og við erum með marga hatta en það líka stutt í yfirlægið hjá okkur sko þannig að ef það þarf að ná ykkur í gegn og ef það þarf að gera eitthvað sko við getum bara orðað þannig að ef ég hefði farið þá leið að búa til sko stefnumótun sko ígrundaða algjörlega frá A til Ö í öllu þá hefði lítið gerst. Það þurfti píldið bara að fara dálítið hratt og vinna dálítið hratt öll verkin og við náðum sko
þriggja manna aðal teimi að fara landsherferð svo kallaða, flugum all land og fórum einhver 8-9 staði og breyttum út boðskapin, alltaf með opna fundi allstaðar, að því við áttum okkur á því að þetta er löggjöf sem að varða alla einstaklinga allstaðar, þetta eru réttindin okkar sem er verið að reyna að tryggja og þannig að við vorum að reyna að aðstofa fólk við að skilja hvað þetta snýst allt þannig að því að ennþá sko, þá erum við svo nálægt sveitasímanum gamla að stutt og allir hinnir heyrðu hvað var sagt á línunni þannig að fólki finnst ennþá að það ekki hafa neitt kannski mikið að fela og persónuvernd sé ekki eftir svona verð. Já sko þú veist að við svona prífasíðan og við stutt síðan vorum bara á baðstofaloftinu þar sem allir voru bara saman þar sem að maður svaf bara hjá vinnuveitendunum sem að var kannski við endan og svo var maður með hrefsóma upp í sér. Ákveðin sjarmi í þessu öllu saman. En við þurfum bara að vita að það er einhver mörk og við þurfum bara að vera meðvituð það eins og það er jákvætt að tengjast eins og fólk er að tengjast á samfélagsmiðlum og það er ekkert annað en gott. Að þá þarf að stoppa fyrirtækin sem er að rýna einhverja 52.000 hegðunar eiginleika hjá okkur og sjá langanir og þrár fyrir og undan okkur. Það er bara það sem þetta snýst og það er þetta sem að löggjöfin er að reyna að stoppa. Og í Evrópu þá svona er fólk nær því að skilja hvað það er mikilvægt að vera ekki settur í ykkur að hópa. Ég meina þeir sem að lifðu seinni heimsstyrjöldina þeir eru ennþá lífi og þeir skilja þetta og það er út frá þannig umhverfi sem persónuverndarlöggjöfin er sköpuð. Þannig það er bara að vera verndaréttindin okkar. Hjá okkur hefur þetta verið aðeins miskilið og haldið að við sem að það sé vera bann allt með þessari löggjöf. En það er alls ekki máli, það er bara gerum þetta rétt. Þannig að hindra að fólk sé svona flokka með einhverjum hætti í einhverja hópa. Gegn okkur. Sem það er gegn okkur. Já. Herðu, en þessi ferð sem að þú lítur svolítið á sem eins og undirbúningu undir það að verða forseti. Þá væri maður að horfa kannski á forsetann sem svona æðsta embættismann. En hann er það ekki alveg beint. Vald hans eða áhrif eru frekar svona óformleg. Eða allavega viðmælendur mínir hafa lagt mikla áherslu á því að forseti geti sett mál á dagskrá og hafi svona áhrifavald og þá er verið að tala svona þáttöku hans í kannski almenn umræðu eða með hvað hættan hefur áhrif á það. Frekar en að hann sé æðsti embættismaður í svona hinu formlega bjúrókratíska valdi sem á að halda utan á samfélagi okkar. Já, ég meina þetta liggur fyrir að svona er þetta einhver leiti. Ég meina ég er ekki að bjóða mig fram til forsætisráðherra. Þú veist, það er málið. Ég meina það er forsætisráðherran sem hefur formlega valdið ásamt ráðherrum, ríkisstjórnarna hverju sinni. Þannig að vissulega er þetta einmitt sko að einhverju leiti, já, þetta er sérkennilegt embætti að því leitinu til einmitt að hvernig við höfum tekið eitthvað upp frá öðrum og hvað erum við á endanum með. En að samanskapi þá er þetta embætti sem að mínu mati er eitt virðingarmesta embætti landsins. Og það sést nú kannski á umtalinu og ef ég leyfi mér að segja, við erum svo yndisleg þjóð að sama tíma og fólk er að segja að þetta er óþarft og þetta hefur ekkit upp á sig og er ekkit vald, að þá hefur verið að máta sko mestu forkólfa í okkar umhverfi í þetta starf. Það er engin nógu góður. Líka það sko, þannig að sko ég er náttúrulega bara að lesa út úr þessu það sem að mér finnst vera bara að liggja fyrir og það er þetta, það er í lögum í dag ákveðið að hafa forseta Íslands á Íslandi og hann gegnir aðilinn sem þarna er, hann eða hún, mjög mikilvægu hlutverki, svona eins og maður segir pínlítið yfir og allt umkring. Ég líti á þetta sem í rauninni öryggis og traust þjóðarinnar. Þarna þarf að vera alger yfirvegun, þarna þarf að vera þekking, þarna þarf að vera fágun og þarna þarf að vera getast til þess að stíga inn í þessum undantekningatilvikum sem sagan hefur sagt okkur að geta skapast. En að samanskapi einmitt vera svona röddin sem að mögulega þarf að hjálpa okkur ef á þarf að halda. Alltaf tilbúin, alltaf á tánum. Svona yfir og allt umkring. Það eru komin að hvert er hlutverk forsetans? Já,
Já, það þetta formlega sem náttúrulega í stjórnskipunin okkar að það þarf atbeina forseta til að skrifa undir lögin og til að staðfesta eitt og annað og síðan það erindrekarnir erlendu sem kom með sín skipunarbréf og slíkt. Þannig að það það og síðan náttúrulega eins og sagan hefur verið að þá hefur það verið allavega síðustu ár minni aðkoma stjórnarmyndunum og stjórnarmyndunum viðræðum, en það eitthvað sem gæti gerst á hvernig tíma. Það veit enginn, það bara eftir í hvernig staðan í stjórnmálunum. Algjörlega. Og það sumir forsetar hafa lent í miklum klemmum með þetta, en aðrir bara eiginlega varla komið að stjórnarmyndunum. Það málið. Og þá bara spurningin, hvern vill fólk fá til þess að vera á vaktinni og hverjum treystir fólk í einlægni til þess að geta tekið hlutlausar ákvarðanir í þessu umhverfi öllu. Og þá tel ég mig koma ansi sterka inn, hafandi aldrei tekið þátt í pólitísku starfi, en hafa alla mína reynslu, 29 ár sem lögfræðingur, í þessari stjórnsýslu okkar Íslendinga og að hlúa að og að vera með tungumálin og allt hitt. Og þess vegna ég nú á þessari vegferð minni, af því að mér fannst mér bara renna blóði til skyldunar að segja, hér ég og ég tilbúin að gera þetta. Þetta eitt af hlutverkunum að tryggja það að hér sé starfshæf ríkisstjórn og það getur verið með því að vera eiginlega svona umræðustjóri í stjórnarmyndunarviðræðum eða svona að deila út orðinu en líka að það hefur verið dæmi að forsetar hafa verið miklu virkari heldur en fólk kannski átta sig á því að mynda ríkisstjórnir. Það að tryggja það að ef það minnihlutastjórn skamma tíma hún sé umverulega með þing meirihluta og annað slíkt. Og svo náttúrulega til dæmi fyrir lýðveldisstofnunum að forseti myndi utanþingsstjórn. Þannig að þegar á þarf að halda þarf forsetin að ráða við þetta. Og þegar þú grípur í neyðarkassan þá þarf að vera verkfæriðar sem að ræður við verkefnið. En það hefur kannski verið meira rætt það undanfarið og kannski eftir Ólafur Ragnar Grímsson. Það kalla hann það ekki öryggisventilinn. Að ef það verður, eins og hann orðaði það, þegar það verður gjá á milli þings og þjóðar, að þá beri forsetanum að tryggja það að þjóðin hafi aðkomu að málum sem að forsetin telur að stríði einhver leyti gegn samfélagssáttmálanum eða sé eiginlega gegn einhverjum réttindum almennings eða gangi einhverjum þvert á vilja hans. Hvað segirðu það öryggisventilinn? Já, þetta einmitt annað merkilegt svona hvernig hlutir þróast hjá okkur. Af því að áður en Ólafur Ragnar steig inn að þá voru náttúrulega fræðingar sem steigu fram og sögðu að þetta væri haldlaust ákvæði og mögulega væri ekki mikil þýðing í því. Við gætum orðað þannig að fram að því og eftir það líka hefur elítan alltaf reynt að gera sem minnst úr valdi forsetans. Vegna þess að hún vill náttúrulega halda völdunum hjá sér. Þannig að það hefur verið eiginlega að tala niður bæði hlutur hans og áhrif og völd. En að samanskapi að þá náttúrulega bara einmitt eins og í lögfræðinni sem náttúrulega minn bakgrunnur og minn styrkur að þá náttúrulega ef það komið fordæmi, þá komið fordæmi og við hvaða aðstæður var fordæmi nýtt og það enginn allavega sagt eftir að þetta var gert í tvígangi og Ólafur Ragnari að þetta hafi ekki mátt. Það komið fordæmi og þarna laga ákvæði. En að samanskapi... Og þar alveg var túlkunin áður augljóslega röng. Það náttúrulega atvinnan fyrir lögfræðingarna sem grínið, það náttúrulega bara, það náttúrulega, ekki kannski grínið, það náttúrulega þú ert með mál og það mögulega hægt að rökstyðja tvær ólíka niðurstöður. Og það það sem skapar atvinna fyrir lögfræðingarna og það grínið í okkar samfélagi bara? Já, þannig á þetta vera vegna þess að í rauninni þú ert með sett lög og svo hvað segir ákvæði í raun og þannig hef ég líka þessa þingreynslu mína sem starfsmaðurinn að búa til lögin, að vinna í því með þingmönnum að búa til lögin, að hvað þýðir laga ákvæði í raun og stundum bara vill það svo til þetta lögin eru afgreidd í dálum hraða. Það liggur mikið á einhverju máli og þó svo að það sé reynt að útskýra þau nægilega vel í greinagerð og jafnvel í einhverju meginmáli með tilgangi lag og annað, þá það ekki alltaf alveg ljóst og þess vegna hægt að túlka þetta með mismunandi hætti. Þannig að, ég meina, nú liggur fyrir að í tvígang að þá var þetta notað, það orðið nokkur ár síðan
og svo hafa liðið 8 ár þar sem að hefur verið rólegt. Eru rólegi tíma framundan? Ég held síður rólegir heldur en áður. Þarf að vera þekking og reynsla til að geta tekið þetta í fangið? Já, ég held það. Og þá eins gott að það sé gert að hlutleysi og yfirvegun og þekkingu. Þannig að þú reiknar svona frekar með pólitískum óróa í framtíðinni heldur en Já, það allavega eðlilegt að gera ráð fyrir að svo gæti orðið. Ég meina við lifum á einhvers konar meiri ófriðar tímum heldur en áður. Það er alls konar óreiða á netmiðlum og í samfélagi og það er tæknibylting og það eru falsfréttir og það er gervigreindin. Það er gríðarlega margt framundan og þar er minn svona kannski minn auka styrkur að ég er bara hreinlega búin að lifa og hrærast í þessu umhverfi og ég er fann að þekkja dálítið hætturnar og ég held að það sé gríðarlega sterk innkoma sem ég geti haft þar og fyrir íslenska þjóð og síðan... Má ég spyrja þær hætturnar á netinu eða í þessum stafræna heimi, hver eru þær? Þær eru náttúrulega ansi margar. Það ég meina það sem snýr að persónuverndinni þannig að í rauninni stór fyrirtæki út í heimi hafa þjóðnýtt okkar upplýsingar og þetta er svo alvarlegt í rauninni eins og tökum sem dæmi Bandaríkin að ég meina það sem fólk að tala saman prívat sín á milli af því að það heldur jafnvel í messenger skilaboðum að það eitthvað sem að kannski litið á sem söluvara til annara. Og ég meina mæðgur tala sín á milli mögulegt þungunarof og þetta af samfélagsmiðlunum bara sent til viðkomandi ríkis og lögsókn hótað. Það bara svona það verið að lemja okkur með öðrum hætti og það verið að nýta upplýsingar okkur gegn okkur. Þannig að það Big Brother mættur. Já, og það svona ófyrirsjáanlegar hættur í því. Og þannig að þess vegna einmitt löggjöfin og þetta bara aftur ef ég leyfi mér að nota Bandaríkin að heilsufars upplýsingar sem okkar viðkvæmasta, hvernig líður okkur og hvað að okkur og hvað lyf tökum við, þetta litið á sem söluvara í Bandaríkjunum og áfengisnotkun og kynlífshegðun. Þetta, ég meina eins og það var forrit sem að norska persónuverndin steig inn í Grindr held ég að segja frambörðurinn appið þar sem að í rauninni samkynhneigðir voru að nota einhvers konar stefnumótunar forrit og þar voru það þeir sem að ráku það forrit sem að voru að deila bara það að fólk yfir höfu væri að nota þetta og deila staðsetningunni þeirra og deila ýmsum öðrum upplýsingum með fyrirtækjum. Og þetta eru hætturnar að þú ert dregin í dilka þannig að þetta bara persónuverndarhluturinn og það ýmislegt annað og gervigreindin þegar það farið að nota andlitið þitt og segja Gunnar Smári sagði þetta og þú sagðir þetta ekki. Ég með það dæmi það er alls konar dæmi til og bara núna nýjasta í fyrirlestri sem við byggum til nýlega hjá persónuvend að prófessor, bara góður og gegn prófessor í Kaliforníu, hann var næstu því búinn að missa starfið af því að hann átti að hafa verið að dubla við yngri nemendur í einhverju ferð og út frá einhverju grein í Washington Post. Ég meina, greinin var ekki til. Og hann gerði aldrei neitt. En þegar þú ert komin í þá stöðu að þeirra segja, nei, þetta var ekki ég, þetta var ekki svona, þá ertu búin að missa allavega 50 ef ekki 60% af fólkinu sem að klikkaði á fyrirsögnina. Þú veist, er hún svona, er hann svona. Þannig að þetta er það sem við þurfum að, þetta er bíldið framtíðin og það er svona þarf að passa hvernig þetta rúlar allt út hjá okkur. Og falsfréttirnar og svo allt hitt og upplýsingaóreiðan. Þetta er gríðarlega stórt svona menningarlegt mál, þar sem að áður en að falsanin að byrja þá vorum við eiginlega gengin inn í heim þar sem að við vorum að taka afstöðu til hluta út frá því hvernig þeir svona lúkkuðu eða hvernig leit út og eitthvað svona samhengi og þannig það var eiginlega við vorum búin að falla frá því að skoða hlutina áður en að koma að því að það var að fara að falsa það svo náttúrulega þegar falsunin kemur inn í heiminn þar sem er svo auðvelt að taka afstöðu og þú bara gerir það bara svona. Þá er þetta bara
svona hálfgert fall í menningu Vesturlanda sem við erum stödd í. Sko, það er eiginlega ekkit of djúpt í árinni tekið að segja það, vegna þess að við erum líka komin í umhverfi þar sem að fólk er síður, yngra fólkið nennir síður að lesa texta og hvernig nærðu skilaboðin til fólks svona. Þú hefur kannski 2-3 sekúndur til þess að grípa athyglinna. Þú getur náttúrulega ekkert útskipt neitt á 2 sekúndum. Það er málið. Og allra síst getur þú útskipt eitthvað að hlutinni séu öðruvís en þú heldur. Þú getur hugsalega staðfesta sem að þú taldir þið vita fyrir. Já. En lengra nærðu ekki, sko. Og þetta á ekki við bara þessar 2 sekúndur. Mér þetta eiga bara við þegar fólk er að koma inn í fréttasettið og RÚV og á að segja eitthvað hluti, kannski þú verið kölluðar inn og færð 1,5 mínútu til þess að segja eitthvað mikilvægt. Mér hefur sagt max 3 atriði, jafnvel kannski bara 1 eða 2, sko. Þetta er sko farvegi sem get ekki haldið neitt umræðu. Nei, þess vegna held ég að við þurfum að taka dálítið djúpa samfélagsumræðu á þessu sviði og ekki bara á þessu landi, heldur bara í Evrópu og allum heiminum. Ég meina hvert stefnum við sem heimur og þjóðir meðal þjóða og svona að bara einmitt að passa sig að ég meina virðing fyrir grunngildunum. Ég meina sumir eru farnir bara í að spila sko plötur aftur. Ég verði að viðurkenna, ég sleppti aldrei sko geisladiskinum en sko þú veist þetta er spurningin sko hraðinn og gæðin og ég meina hvar erum við komin að einhverjum þolmörkum sem heimur og sem Akkur liggur okkur svona mikið á? Já, ég veit ekki, mér finnst ekkert betra heldur en heima bakaða kleinur og ég reyna að baka skonsur oft heima þannig þú veist eins og ég segi í grunninn en ef ég má fara aftur að sko að því þú spurði mig áðan hlutverk forseta og þetta er stjórnskipunulega hlutverkið er ákveðið en síðan er það líka þetta sem að mér finnst sko svo sjarmerandi ég má leyfa mér að segja það og ekki bara sjarmerandi heldur mikilvægt og það er þetta að vera líka þjónn fólksins og vera með fólkinu og þar finnst mér það hitta mig svo ofsalega vel fyrir af því að mín reynslaði að vera að starfa í almannahagsmunum í þessi tæpu 30 ár að þá hef það reynst mér ákaflega vel að þykja vænt annað fólk og vilja hlúa því og styðja það og þetta er það sem að mér finnst skipta svo miklu máli og ég var spurð að því að góðri vinkonni mig þegar ég var að segja ég er í þessum hugleiðingum og þá bara Helga finnst þér heldur þetta sé skemmtilegt starf? Já, bara að opna skátaheimili. Já, og ég mitt svar var að það náttúrulega fer algjörlega eftir við hvernig þú ert að tala og hvernig hver er undir vegna þess að fyrir mig ef ég fengi það hlutverk fyrir þjóðina að fá að vera einstaklingurinn sem að er í þessu embætti og sem fer á meðal þjóðarinnar og fer inn á barnaheimilin og fer inn á eldri borgaraheimilin og tala við eldra fólkið og hlustar á hvað þurfum við að hlúa betur að og tala fyrir menntun okkar, tala fyrir íslensku tungu, tala fyrir einmitt eldri borgurunum, fara líka fremst í flokki við að styðja við þessar blokkir okkar sem er fræðasamfélagið og menningin og atvinnulífið og nýsköpunin. Ég bara, bara... Þú myndi gjarnan vilja það? Já, og ég bara finn það bara í mínu hjarta að ég myndi gera það bara svo vel og ég er svo reiðbúin þessari vakt. Þú ert ekki rætt við fólk og til að vera kostur í fórsetarinn að opna skátaheimilin eins og settir. Upp á gátt. Já. Herðu, en ég ætla aðeins varðandi öryggisventilinn að því að frambjóðendur núna kannski er ekki kosningabaráttan þróuð en við þekkjum það úr fyrri kosningabaráttum að það voru svona ýmis konar sjónamið sem að voru upp það hvenar forsetinn hefði raunverulega vald eða gæti beitt þessu valdi sínum og ein útgáfan er náttúrulega frá Ólaf Ragnari að þegar hann meti sem svo að gjási komin á milli þings og þjóðar þar sem að hann líklega bara út frá þekkingu sinni metur. Margir hins vegar mátu það sem svo að ef að almenningur kæmi með tiltekinn fjölda, sumuleyti má ráða það orðum Guðna sem var spurður af hverju hann hefði aldrei íhugað að nota þetta, þess að hann hefði aldrei fengið það mikinn fjölda undirskrifta að það væri réttlætanlegt. Þannig að mér langar að spyrja það svona hvernig þú metur það hvernig forseti geti tekið þessa ákvörðun, hvernig hann geti metið afstöðu almennings
hvort að það sé með einhverjum formlegum hætti eða hvort að það sé bara út af reynslunni að hafa hitt gamla fólkið og unga fólkið og samfélagið að hann hafi sé einhverju fyrir aðstöðu að geta skynja það umfram aðra hver afstaða almennings eða hvort að stjórnvöld sé að ganga gegn vilja almennings. Hvernig getur forseti ákveðið þetta? Þetta náttúrulega það sem að máli snýst Já. Og þetta það sem að einmitt styrrin allur stendur sko. Og þetta eitthvað sem að náttúrulega þyrst að meta eftir aðstæðan hverju sinni. Hvað undir? Ég meina, er þetta léttvæða breytingar sem að pirra afmarkaðan hóp eða ekki? Og ég meina, við erum orðin 370.000 nákvæmlega tölutna frá Hagstofunni. 387, 1. janúar. 387. Eftir endurtalningu, við erum ekki 400 eins og heldum. Já, ég vissum endurtalningunum, 387. Þannig að það er alveg ljóst að það þarf fleiri en 2 og 3 og 10 og 20. Þannig að þetta er bara eitthvað sem að þarf að meta og það er líka bara hverjir eru heildarhagsmunir þess sem undir hvaða löggjöf erum við með. Hver með það forsetinn sjálfur, það þannig að ég held að Arnar Þór hafi orðað svona þetta borð að forsetinn kosin og það eiginlega þjóðin velur hans dómgrind og ef það mín dómgrind að þetta stangist á við stjórnarskrá, hann leggur áherslu á það, hann svona, ég veit ekki hvað, þetta fullveldi sinni eða eitthvað, að þá bara tek ég þá ákvörðun og ég þarf ekki að spyrja neitt af því. Já, þar myndi ég hafa tilhengu til þess að vera kannski aðeins rólegri vegna þess að mér finnst aftur þetta eitt virðingamesta embætti landsins eigi náttúrulega að fara að þeim leikreglum sem við erum búin að setja okkur sem samfélag og leikreglurnar eru þær að þetta er lýðveldið Ísland og þetta er þingbundi stjórn þannig að fólk að kjósa sér stjórnmálaöflin út frá stefnuskrá þeirra og það náttúrulega það í grunninn það þannig að það ætti út frá því ekki að verða einhver kreppa á þinginu og það tala gjá milli þings og þjóðar ég meina ef að fólk væri í rauninni að lesa stefnuskrá flokkana sem það ákveður svo að kjósa þá ætti ekkert að koma á óvart. Vandamálið hins vegar það eins og við vitum að flokkana gera svo bara eitthvað allt annað. Stundum. Það er bara vandamál allstaðar í okkar heimsluta að fyrir kosningar þá snúa stjórnmálinn að almenningi en eftir kosningar þá snúa þessi bara að einhverju öðrum. Gott og vel, ég menn það er líka til í þessu, en stundum er hægt að lesa þetta út frá stefnuskránu og stundum gera slutir og annað og þá er það bara þetta, mér finnst þetta virðingarmesta embættið, það væri engin rosalega virðing í því ef það væri alltaf hoppandi inn í bara löggjöf á hverjum tíma. En þú vilt ekki ganga lengra en Ólafur Ragnar? Við skulum bara segja þar voru sett ákveðin fordæmi og skref sem að mér fannst reyndar vera gríðarlega góð. Mér fannst hann koma sem mikill bjargvættur fyrir íslenska þjóð, ég held að segja allir eftir á sammála því. Þannig að þetta en þegar sagan að gerast, þegar þetta að skrifast, að þá spurningin hvenær þarf. Ég veit að það var hart sótt að frú Vigdísi á sínum tíma. Með EES-samningin og undirskriftur og það er spurningin einmitt samningur af þeirri stærðagráðu var það þess efnis eða ekki þú veist þegar þetta fara að varða einmitt alla þjóðina ég meina breytingar á stjórnarskráni það er eitthvað sem varðar alla þjóðina enda það er 2 þing til að breyta og ég meina eitthvað sem að einmitt bara svona snertir grunnlýðræði skildin okkar allra Við skulum bara, byrja þar myndi ég vilja hafa stikuna og svo þarf bara að koma í ljós hvar er þetta. Þetta er ólíkt, þú nefnir Vigdísi sem að kaus að senda ekki EES-samningin í þjóðaratkvæði og hún meiri segja skrifaði undir lög þar sem hún vildi ekki skrifa undir, taldi að væri og bara óforsvaranlegt að setja lög á verkfall flugfreyja held ég á hvenna baráttudegi en hún byggði svo undir það Ólafur Ragnar hann hins vegar og einhver leyti held ég hann hafi verið kosinn af því hann var líklegri til þess að veita stjórnvöldum á þeim tíma einhver svona mótvægi, ég held að hann hafi verið kosinn byrja að vera svo baráttumaður eða hvernig sem við viljum orða það sem hann var. Þannig að þetta er ólíkir forsetar og líklega bara út af ólíkum bara persónugerðum sem að taka raunverulega ólíkar ákvarðanir og þá er eðlilegt að spyrja það sem er að bjóða sig fram svona hvar sirka myndi þú
vilja vera. Ég líti á þetta líka þannig að þetta í ólíku tíma og rúmi. Já. Vegna þess að ég meina að þegar að Vigdís stýrir þessu embætti eins vel hún gerði að þá hún með sinn í rauninni leikhúsbakgrunn og bókmyndabakgrunn og menning og listir og síðan stígur inn stjórnmálaprófessorinn Herskái sem gerir það sem hann gerir. Þannig að Vigdís eftir Ólaf Ragnar hefði hugsanlega sett ES í þjóðræðkvæði. Það er svona leiðið mér að velta fyrir sko. Já, þess vegna ég að spyrja því að það getur skipt máli hver í embættinu. Já. Vegna þess að sá sem í embættinu mótar starfið og embættið og söguna í framhaldinu. Algjörlega. Og þess vegna segi ég að ef fólk gefur sér örlítinn tíma til að kynnast mínum störfum hjá Persónuvernd, að þá hef ég styrstofnun stundum í heilmiklum ólgusjó, þar sem að mikið álag hefur verið lagt á okkur að gera eitt og annað. Og þá hefur það verið minn styrkur að fara að lögum og gera það sem þarf að gera. Og ég hef með því ekki orðið allra og ég bara að sumleiti ána með það, stend og fell með hörðum ákvörðunum sem hefur þurft að taka, en alltaf á grundvelli laga af þeirri fagmennsku og festu sem verkefni býður upp á í hvert sinn. Og það er það sem ég að segja, að ég myndi hafa dug og þor til þess að gera og stíga í fæturna fyrir íslenska þjóð ef á þarf að halda. Það er bara þannig. Það er ég. Herðu, þá ætla ég að fara með þig til útlanda því að þú varst að vinna hjá EFTA og varst að tala að Íslendingar gætu haft mikil áhrif með við smæð sína og eitt af hlutverkum forsetans hann snýr gagnvart heiminum og fer víða og á í samskiptu við erlenda kollega, myndum við líklega orða helst. Hvaða áhrif getur hvaða góð áhrif getur forsetinn haft á því sviði? Bara eiginlega öll. Það er bara þess spurningin hvað er sett á dagskrána. Vegna þess að það er hlustað svo mikið á okkur. Ef ég leyfi mér að segja eitt persónulegt dæmi, að þá þegar að Evrópska persónuverndarráðið tók við með nýju löggjöfinni 2018 í Brussel og það tók við af svokallum 29. greinar vinnuhópi. Þannig að þá þurfti að semja nýjar starfsreglur fyrir þetta ráð. Nú, þetta er náttúrulega bara, Brussel er náttúrulega bara höfuðstöðvar ESB. En út af EES-samningnum okkar, þá er Ísland, Noregur og Liechtenstein með ákveðið hlutverk og við sem sagt í rauninni þarna eins og í persónuverndarmálunum tökum yfir löggjöfina en sem sagt megum ekki greiða atkvæði. En af því að ég hafði þekking á því hvernig ákveðin innleiðing hafi verið gerð í EES-samningnum út af lyfjamálapakkanum að þá bankaði ég upp hjá þeim sem voru að semja starfsreglurnar fyrir Evrópska persónuverndarráðið og benti á að það væri ákveðið fordæmi fyrir því hvernig það væri hægt að gera þetta og hvernig Ísland, Noregur og Liechtenstein geti tekið þátt í starfinu í persónuverndarmálunum. Og það endaði þannig, ég man að ég var með 2 helstu lögfræðinga ráðsins bara á mér og ég var kölluð út af fundi til þess að bara það þurfti að afgreiða á þessum fundi og ég náði með minni röksamdafærslu að fylgja minni sannfæringu eftir að svona myndi ég leggja til að þetta væri gert. Og þannig að það endanum náðist í gegn að starfsreglur Evrópska persónuverndarráðsins hvað Ísland, Noregur og Liechtenstein eru, að þær eru settar þannig að við, þessi 3 lönd, að við erum fullgildir meðlimir í ráðinu, við höfum ekki atkvæðisrétt, en atkvæði þeirra eru talin sérstaklega. Og hvað leiddi þetta til? Bara þetta leiddi til þess að þegar maður kemur til þessara funda að þá sem sagt er verið að spyrja hver er ykkur afstætt til þess og þessa og það er kosning og það var reyndar fyrst handa uppryfting og nú er það svo tæknivætt það er bara ítt að taka og þá sem sagt koma Evrópusambandslöndin og svo 3 EA EFTA, EFTA-löndin og þá sem sagt ég meina við erum ekki í Evrópusambandinu, við viljum ekki vera þar, en sem þátttakandi í þessu að þá erum við í rauninni komin miklu meira nær á jafnréttisgrundvelli og ef við erum með aðra rödd, að þá tölum við fyrir henni. Ef við höfum einhverja sérþekkingu, þá tölum við fyrir henni. Og til dæmis talandi aðra sérþekkingu sem við höfum haft, sem hefur haft heilmikil áhrif og verið hlustað á, að þá eru vísindaransóknir á heilbrigðissviði.
Ég meina við erum með gríðarlega öflugt fyrirtæki hér sem með genamengi bara megnið af þjóðinni í þessu genamengi og þetta er sérstæða fyrir okkar land hvað þetta varðar og það hefur verið talin ástæð til þess að passa upp á sérstaklega að sé farið öllum reglum og þannig að Evrópa hlustar mjög mikið á það sem við höfum að segja þar og hver okkar reynsla og svo framvegis. Þannig að það sem ég hef sagt við mitt fólk hjá Persónuvernd og svo sem í lyfjamálunum líka, af því að þar tók ég tók þátt í miklu Evrópusamstarfi, er að á okkur hlustað. Við þurfum að sjálfsögðu að vinna okkar heimavinnu og bara svona móta og forma hvað við viljum segja, en ég finn það að bara það litið með ákveðinni virðingu til Norður-Evrópu. Og við vinnum öðru sem aðrir, það er menningamunur á okkur, við meira kveðjum okkur hljóðs og komum okkur að efninu, meðan að meginlandsbúar að þeir fara meira í inngangin og megimálið og eitthvað og maður er búin að heyra sömu hlutina sagða 3 og 4 sinnum þegar kemur að kjarnanum og það er bara skemmtileg menning að sjá þetta allt saman en við erum svona beinskettari, við komum okkur meira að efninu en að samanskapi það er virkilega hlustað á okkur. Þannig að hvert svo sem erindið hvort sem það er að reyna að greiða fyrir leið okkar menningar eða okkar fræðasamfélags eða okkar nýsköpunar sem er náttúrulega algjörlega einstök og þessi íslenski óbeislaði kraftur sem að finnur svo mikið þegar maður er búin að vera annar staðar og kemur tilbaka að til dæmis að koma hafandi verið búsett á 2 ári í Brussel alltaf þegar maður kom heim í fríinu þá bara maður fann fyrir íslenska kraftinu maður þurfti ekki annað bara dett inn á kaffihús og fólk talar harra og lætur harra og það er þessi óbeislaði kraftur sem er dálítið semlærandi. Ég hefði kallað þetta bara stress, það væri svona ákafi hérna. Ég heyrði einhvern segja það að hérna væri eiginlega sami í svona rafmagna andrúmsloftið og í stórborgum en við hefðum kannski ekki allt það sem að stórborgi hefðu. Já, fólk var í staðinn. Örugglega, ykkur eru stressaðir en mér þetta er samt bara einhvern veginn þessi kraftur. En það sem við að tala áhrifinu sem er hægt að hafa með svona ödulli vinni inn í alþjóðlegum stofnunum, forseti hann kemur öðruvísi að þessu, hann svona svífur yfir hérna, sérðu fyrir þér að þannig að gott hugtak sem Ástór bjó til, hann að virkjum Bessastaði og sömuleyti þá hafa frambjóðundur svona í gegnum tíðina verið að tala það hvernig er hægt að virkja embætti til góðra hluta og eitt af því ef við horfum til útlanda áfram er það eitthvað sem að forseti getur gert til þess að virkja embætti þannig að það hefði einhver áhrif til þess að bæta heiminn? Ég held að nú þegar að þá, við erum með fordæmi fyrir því hvað forsetaembætti getur haft mikil áhrif. Ég meina, það náttúrulega, það eru fyrir forsetar og þá voru minni ferðalög, en þau kannski hófust í tíð Vigdísar. Ég meina, heimunum féll flatur fyrir fótum hennar, eins glæsileg hún var. Þannig að og svo kemur Ólafur Ragnar með sinn sjarma og svo kannski, já, ég veit ekki hvort það hafi verið minni ferðalög akkurat upp á síðkastið en alltaf svo sem COVID líka og annað. En ég meina, ég held að nú þegar hafi mjög margt gerst bak við tjöldin sem við þegnarnir vitum ekki og ég held að alls konar samböndum hafi verið komið í kring einmitt með tali. Og það er mín reynsla því að aftur ég er búin að vera svo lengi í þessari alþjóðlegu samvinnu og evrópsku samvinnu að það gerist allt í kaffipásinu og það gerist allt í hádegisverðinum og kvöldverðinum og þegar maður situr til borðs og hinn óformlegu tengsl skipta miklu máli. Já, það gerist allt þar og ég meina þetta er bara eitthvað sem að hérna er aftur bara styrkur hjá mér af því að mér finnst ég hafa einhvern veginn stundum náð að laða fram gott í fólki og ná til fólks. Og ertu það að segja að þú sett með sterkt tengslanett erlendis? Ég er með... Við nefndið Óla Ragnar Grímsson, hann náttúrulega kom með alveg magnað tengslanett í nýjambættið og náttúrulega notaði embættið til þess
efla það tengslanett meira. Einmitt, sko. Hann var á pólitíska sviðinu, ég á persónuverndarsviðinu. Ég get farið með því hvert á land sem í Evrópu og bankað upp hjá hvaða persónuverndarforstjóra sem næstum því, sko. Það og fyrir utan Evrópu líka, sko. Það bara þannig. Þannig ég með mjög gott tengslanett í mínu umhverfi, já. En mál sem sett á dagskrá að þið voru búin að tala svolítið fyrir forseta þá var landi, tungan, þjóðin, sagan var þannig hjá Vigdísi og skógrækt og fleira. Hún var líka lagði áherslu á svona réttindi barna og virðingu fyrir börnum. Ólafur Ragnar var með ýmismál, þróast nú þegar hann hætti eiginlega, þá var þessi áhersla á norðurslóðir og eitthvað fleira og við þekkjum fleira að þessu. Getur þú búið til svona lista yfir hvað þú myndir vilja leggja áherslu á? Algjörlega, og hann er þegar tilbúin, sko. Hver er hann? Þannig að það, sko, aftur, minn styrkur náttúrulega í rauninni tæknin og það allt saman. Og undan farin rúm 8 ár hjá persónuvernd, þá höfum við forgangsraðað tvennu. Það annars vegar einmitt persónuvernd barna og reyndar heilbrigðisupplýsingarnar okkar líka. En ef við kannski aðeins förum inn í börnina, því það er svona, meiri stundum fundist ég vera á of þröngu sviði og nú kannski mitt svið að opnast og ég get kannski farið að tala meira og skrifa þar greinar sem eru langa að skrifa stundum en ekki fundist við hæfi sem forstjóri persónuverndar. Að einmitt, sko, hvernig umgöngust við tæknibyltinguna í skólunum fyrir börnin okkar. Þannig að við þurfum að fagna framþróun tækninar og bara vinna með hana og láta börnin okkar vera fær til að nota þessi tækjutól en gera með réttum hætti. Þannig að þar þurfum við að vinna í og svo þetta líður börnunum betur ef að síminn er ekki boðið í skólunum og hvernig á að nota tækin og allt þetta. Þetta eitthvað sem að ég held að við þurfum að læra að vinna betur með og fá ákveðna sátt. Ég heyrði ykkur að skrifa það að það væri svona, þetta væri ein stærsta samfélags heimstilraun sem að við höfum farið í. Áhrif snjalltæki á manneskjur. Ég meina, þú þarft ekki að líti kringu þig og þá bara 2-3 ára börnin eru komið snjalltækin sem eru bara líka njósnatæki. Þannig að þetta það sem þarf að passa en það sem að mig langar að horfa aðeins meira á að það kannski bara, það eiginlega þrennt. Það í rauninni menntun á þessu landi, það íslensk tunga og mig langar aðeins að staldra við eldri borgara. Og allt hitt. Og ef ég fer aðeins svona í þetta að þá með menntunina að þá þetta svona eitt af því sem ég svona hef verið að bara eins og aðri landsmenn kannski fylgjast með við ákveðum að hætta að nota samræmd próf og út af einhverju og svo ákveðum við að jafnvel að hætta að gefa einkunnir og ekki einkunnir í framhaldsskólum og svo heyrir maður af kennurum upp í háskólum sem fá texta frá fólki sem að ekki alveg læsilegt. Þannig að ég meina við höfum haft svo gríðarlega flotta menntun í þessu landi og við þurfum bara að hafa dug og þor til að staldra við og vega og meta var rétt að sleppa samnefnduprófunum, rétt að hætta að gefa einkunnir, var rétt að stytta góðu kennsluna sem átti sér stað í framhaldsskólanum, átti kannski að stytta eitthvað annað. Margt af þessu pólitíkin, þetta hárfínt og viðkvæmt svæði, en þarna sem þjóð í Guðanabænum tökum umræðina. Það eru virkilega flottir skólamenn og konur sem hafa stigið fram og bent á að við séum ekki alveg á réttri braut og mitt mati að við þurfum að passa að læra reynslu annara. Það þarf ekki að finna upp eitthvað hjól hérna. Það fólk í kringum okkur að gera þetta afskaplega vel. Finnar hafa verið nefndir sem dæmi. Þannig að pössum upp á það að fara ekki í einhverja tískubylgju þarna líka í hraðanum. Pössum upp á grunngildin okkar í menntunni af því að ef við höldum ekki áfram með okkar þetta sterka menntu umhverfi að þá gæti voðin verið vís. Þannig við þurfum bara að passa að við séum á réttri braut og taka yfirvega umræðu á þessu sviði og hafa hana kannski í breiðara umhverfi. Þetta ekki bara málefni skólasamfélagsins, þetta málefni okkar allra Íslendinga. Hvernig mentun fyrirkomið á okkar landi og hvar
þurfum við að passa hvar við erum og ég myndi halda að því að það var talað PISA-könnun og það var ekki marktakt að því við tókum ekki þátt í öllu og eitthvað. Ég myndi segja, ég held að við verðum að taka þátt í öllu til þess að geta borið okkur saman við aðra þjóðir. Ég meina bara sem vinnustaður, ef ég að reka vinnustað og ég fæ ekki niðurstöðu það hvernig fólkinu líður og annað, hvernig get ég þá breytt og bætt og lagð. Þannig að vinnu með þetta og þetta eitthvað sem ég myndi vilja og bara brenn fyrir, að tala fyrir. Það getur verið gildra í stjórnun að það sem mælt að það athyglin fer þangað, þú veist það, og þá ýmislegt sem ómænalegt eins og ég meina skólinn á að vera undirbókur undir þáttöku í lýðræðislegu samfélagi, það sem fjölbreytileiki og við hittum alls konar fólk og allir hafa rödd og eitthvað. Þetta næstu ómögulegt að mæla, þannig ef að fókusin bara á það hvort að þú lest svona mörg orð á mínútu eða lesir svona mörg dæmi, að það var hættin á því að skólastarfi snúist bara að hinnu mælanlega. Allt í reglustrykkan orðin skólastörun. Algjörlega, en nákvæmlega eins og segir, hverjir eru réttu mælikvarðarnir og það hafa verið haldnir þjóðfundir út af jafnvel minna tilefni heldur en þessu. Þannig að ég eiginlega kalla eftir þjóðfundum þetta af því að hver skilur barnið mitt eins og greinar hafa verið skrifaðir hér sem að byrjar að lesa og spænir sig gegnum textan og nær einhverju viðmiði, þetta rétti mælikvarðin og hefur verið tekið samtal þetta á nægilega breiðum grundvelli. Þannig þetta það. En einhverju veit eftir að tala að við tökum átt ákvarðanir í þessu samfélagi eða einhverju taka ákvarðanir eins og til þess að þú nefndir styttingu framhaldsskóla sem að eiginlega fólk klóra sér bara í kollinum að þegar þetta komið í gegn, býtu hver var að byggja þetta raunverulega eða af hverju þetta svona? En allt í einu rann þetta bara í gegn á þess að væri umræða út í samfélaginu, menntamálin bara í heild eins og öll umræðan PISA og fleira þetta er svo hrá umræða að reynt að búa til svona umræðu við þetta borð meðal annars að því hún er svo hrá út í samfélaginu, það sem eru bara eitthvað svona ólík sjónarmið sem einhvern veginn kýta á en ekki þannig að maður getur reiknað með því að kæmi út úr því eitthvað svona sátt eða vilji samfélagsins hvernig þessu eru háttað. Hefur forsetinn eitthvað hlutverk í þessu að búa til svona að þroska umræðuna veigamikil mál sem að hvíla á þjóðinni? Það held ég að getur virkilega verið svo vegna þess að það er einmitt þetta hvernig samtalshefðin og einmitt svo margt hefur gerst með tilkomi samfélagsmiðlana og það jákvæða tenging fólksins, það neikvæða hvað fólk hefur leyft sér að segja aðra og orðræðina stundum allt of hörð og óvægin, eitthvað sem fólk myndi aldrei segja sitjandi bara hvort á móti öðru. Þannig að þarna held ég að samtalið eiginlega hefur minnkað. Já, og þroskinn þarf að verða meiri. Orðuðu fjölgað en samtalið minnkað. Já, og þarna held ég að við þurfum bara einmitt að taka okkur bildi á sem þjóð og ég held að það sé ekki spurning að þarna gæti forsetinn stigið inn í vegna þess að þetta er eitthvað sem varðar okkur öll, varðar alla og ef ég má koma dæmi mitt að þegar ég var aðeins yngri að þá fór ég mitt í Alliance Française og var í umræðuhópi þar og þar var náttúrulega bara franskur maður að stjórna umræðuhópi og hann var að biðja okkur að svona, eins og maður segir að filosófera ykkur hluti og tala svona, já, ykkur hluti og það voru engin viðbröð, það var engin mikið að tjá sig og ég bara rétt upp hönd og sagði bara ég vil bara þú gerði grein fyrir því að það sem þú ert að biðja okkur að tjá okkur á frönsku að það myndi jafnvel reynast okkur erfitt á íslensku. Að því umræðuhefðin okkar bara, ég meina, þú veist, aftur frakkarnir, þeir eru svo djúpir í pælingum og það er bara líka þarna eins og ef að ungir krakkar eru spurðir í sjónvarpi á Íslandi, hvað finnst þér eitthvað? Nei, já, allt í lagi, eitthvað, skilur óbúslega flottir margir, en ég að sjá hans breyting á því. Ég var að sjá að það var bara í vetur og þá eru krakkar í það sem var kallað gaggó í bara eldri bekkjum grunnskóla að mér finnst þeir eru að tjá sig í lengri setningum og það finnst mér vera merki það, það er margt gott að gerast en vinnum með þetta og tökum þetta aðeins dýpra og þetta Svo getur lært af frökkum sem að geta til dæmis verið með ólíka skoðanir og rætt saman hlutina á þess að móðgast persónulega yfir því að þú sett ekki saman á mér. Það er nú aðalmáli vegna þess að þannig hef ég litið á allt sem ég er að gera. Ég fer ekki í mannin, ég fer í málefnið
og bara, sko, batnandi fólki best að lifa. Ef við getum reynt að byrja þar, að bara taka þroskaða umræðu og ekki bara vera í sleggjukasti á milli. Þannig að þarna alveg möguleiki fyrir íslenska þjóð að vinna betur í þessu. Af því að við virðumst þurfa að hlusta á háskólakennarana sem að segjast ekki fá texta sem hægt að vinna með. Ég var bara að heyra það bara í fyrradag að bandbrjálaður háskólanemi sem fekk viðtali við kennaran sinn og af hverju að fá svona lágt og það bara, ég skildi þið bara ekki. Þú verður að sýna mig þá virðingu að skila texta sem að er læsilegur. Þannig að þetta þurfum við að vinna með af því að eitthvað er að gerast sem að þarf að vinna með þarna. Síðan er það tungan að ég keyrði mitt Suðurland síðasta sumar. Og ég varð eiginlega felmtri slegin, ef ég get bara leyft mér að segja þannig, vegna þess að já, ég er mikill Íslendingur í mér. Mér finnst frábært að keyra út á land. Mér finnst frábært að finna litlu galleríin og ég reyni alltaf að finna hannyrða búðurnar og uppáhaldspeysa mín, lópapeysa að keypta Ólafsfirði núna í október og allavega. En svo keyrir maður og maður sér supermarket og the garage eða eitthvað. Og sko, ég fórna höndum vegna þess að sko, haldið þið, elsku þjóð, að útlendingarnir séu komnir hingað til þess að finna því supermarket. Þeir eru komnir til þess að finna kjörbúðina og nonnabúð og siggubúð og hvað sem þetta séríslenska heitir sem er svo ofboðslega æðislegt. Og þú getur haft kannski enska heiti í Svega, en eigum að reyna að byrja að breyta því. Þannig að Ísland, sko, fólk kemur út af okkar heitum og ekki að reyna að finna helstu keðjurnar með fullir virðingu fyrir þeim. En við sjáum þetta hér bara í bænum og ég tala ekki um ef þú ferð Suðurlandið að Jökulsárlóni, það sem er eiginlega bara sumuleyti bara enskur heimur, það sem að erlendir ferðamenn fá þjónustu frá erlendu verkafólki og borðar á stöðum með erlenda matsela og heiti og svona og við sjáum þetta líka bara í bænum sem að og þetta er áhrifin bara af túrismótum allan heim að svona megin götur eru bara breytast í svona fríhafnir eins og þú veist alltaf á Kastrup einhvern veginn og það er bara þú veist sömu vörurnar og sömu merkin og sama svona viðmóti til viðskiptavinnana eins og þú veist, er bara allstaðar og ég meina það verður bent á þetta líka bara í byggingalist og fleira að sko það er staðareinkenni er að hverfa og sömuleitt er þetta eitthvað sko svipað á með netið og fleira, þetta er bara eitthvað svona ástand í menningu okkar sem að veldur því að einhverju sem að vilja stilla upp þjónustunum með þessum hætti að þeir bara ráða. Já og þá er bara spurningin þarf ég að grípa þarna inn í og aftur einmitt sko dæmi framlínu starfsmenn á Íslandi já og þetta er eitthvað sem að ég er virkilega búin að velta lengi fyrir mér af því að mér er svona gjarnt að taka dæmi frá Frakklandi af því að bara þar hef ég verið og svo sem Brussel líka en Belgía en til dæmis þar að ég sæi það bara hreinlega ekki gerast að þú færir í einhverja sko hverfabúð hvað sem er í Brussel eða í París og þú gætir ekki tala frönsku við þann sem var að þjóna þér eða að þjónusta þig. Þannig að svo vitum við það að það einhvern veginn hefur þróast þannig að það er bara skortur á vinnuafli og íslensku mælandi fólk hefur leitað annað auðvitað það gerir mig grein fyrir því að það þarf að leysa það með einhverjum hætti. En við þurfum að passa að fara ekki þarna með tískusveiflunum. Við þurfum að passa að það er í lagi að halda ákveðnum gildum og halda ákveðnum reglum. Það er það að vita hver þú ert, sko. Já, en sko... Stundum verður ekki alveg viss á því að sko, þjóðir viti alveg hver hún er. Það vilji endilega vera það sem hún er. Já. Og vilji vera eitthvað sko fínna og flottara. Já, en elsku þið öll. Við erum flottust að vera við.
og við erum sko annarkvort fætt hérna eða höfum leyfi til að vera hérna og það eru bara Íslendingarnir í dag, það er ekki bara við sem erum fætt af íslenskum foreldrum heldur allt þetta, allir hinnir sem eru hérna og eru svo mikið velkomnir, en það er öllum mesti greiði gerður með því að vera með ákveðna stífni í því að þú aðlagast best samfélagi með að tala tungu þess og ég meina og aftur þetta með eldri borgarana sem að lenda kannski í því að vera á elliheimilunum og starfsfólki jafnvel skilur þið ekki. Ég meina við erum að tala eldri borgara sem að hafa búið til þetta sko stórkostlega samfélag sem að við erum að njóta góðs af hér í dag og þetta fólk sko kannski að klára sitt lífskeið, á síðustu metrunum og það fólk í kringu þið skilur ekki að þú vilja láta hatta glukkum. Það eru kalt í herbyggin. Og þú skilur ekki það þegar það talar af því að þú ert ekki vönn í að hlusta á íslensku með reym. Þú veist, ég ætla að fólki reyni að tala íslensku. Kannski, en það vonandi er nú að, þú veist, það er nú aldeilis flott þegar að, sko, ég bara fagna öllum reym, ég með það er reymur á frönskunum inni og samþykki sínum geta að tala frönsku. En hérna, það er bara sjarmerandi að vera með reym og við þurfum nú að komast yfir það, sko. En hérna eins og hvað getur gert í þessu varðandi hjúkrunarheimilin þar sem að eru kannski 70% starfsfólkinu eru ekki fædd á Íslandi og komið hingað á fullorðinsárum og tala kannski veika íslensku eða svona bróken íslensku hvað er þetta að gera við þetta? Já, það þarf bara þegar þú ítir á bjöllun og biður aðstoð þá kemur ekki Íslendingur. Já, ég er náttúrulega bara þannig að ég gefst aldrei upp og mér finnst þetta bara að vera verkefni og verkefni núna kannski bara stöðumat, sko, hver er staðan, hvað þyrfti að hjálpa mörgum í viðbót og hvað getum við gert til þess að hafa betra samfélag þannig að við bara þjónustum betur þá sem búa hér. Þannig að þeir geti farið í búðina og fengi þá aðstoð sem á þarf að halda og geta sótt sér þjónustu þannig að það sé skilningur. Við megum ekki vera hrætt við að setja ákveðnar reglur. Og við megum ekki heldur beygja okkur of mikið undan minni hlutanum. Og ég tek sem dæmi að ég átti ég áfrænda sonur systur minnar var í Austurbæjarskóla á sínum tíma, hann orðinn fullorðinn núna og býr annars staðar en ég fréttaði að þá einhvern tímann þá var svínakjöt bara tekið af matseðlinum í Austurbæjarskóla af því að það voru 2 með þannig trúarbrögð. Ég meina, hvað voru margir í hinum hópnum? Þarna hefði ég bara, því ég er lausnamiðuð í mínu starfi og ég er alltaf einhvern veginn að reyna að vinna allt í lausnum. Þannig að þarna hefði ég sagt, við erum Ísland og Íslendingar og hér má borða svínakjöt. Mér finnst það reynda bara mjög gott. Og Danir eru rosalega flottir í að matreiða það líka með flottum hætti. Ég notaði náttúrulega líka í bara pólitískum tilgangi að danski þjóðarflokkurinn auglýsir fyrir kosningar hvíta fjölskyldu að borða svínakjöt með danska fánanum rekið ofan í svínið. Allt í góðu, ég ætlaði ekki að taka þetta þangað, en ég ætlaði bara í einlægni að segja það að sko ekki láta, sko ekki kúast af háværum minnihluta og gerum það sem að við höfum sér þjóð alltaf gert, en bjóðum upp á annað möguleika í þessum hátíðisverði. Ertu að segja að við höfum kannski ekki haft sjónar á þessu samfélagsbreytingu sem hefur orðið og hvaða áhrif það hefur á, við getum sagt innfætta. Við getum þetta ekki dæmi einhvern veginn í þá veru að kona hefði byrjað að vinna í búr bæjarútgerðinni fyrir 40-50 árum og verið þar vinna við að hreinsa orma úr flökum með íslenskum konum. En hún situr núna orðin gömul og það er eiginlega engin Íslendingur sem að vinna með henni og svo tekur hún strætóin sinni upp í Breiðholt þar sem eru kannski 50% eru innflytjendur í strætó og svo náttúrulega bara börn, ég nota strætó og þannig er þetta bara. Og þú ferður upp í stigagangiðinn þar sem áður voru vinkonuðinnar sem bygguðu með sínar fjölskyldur en núna eru bara innflytjendur þar. Og svo svona heimur sem að þú taldir þið verið að fara að ganga út í, hann er eiginlega horfinn og breyst, af því Ísland er að breytast mikið rætt. Að við höfum kannski ekki svona haft sjónar á hvaða afleiðingar þessar samfélagsbreytingar hafa haft á svona bara, hvað við segja, svona venjulegt fólk. Það er náttúrulega þeir sem eru á lánuna fólk verður fyrir langmestum áhrifunum af
af innflytjendum. Það eru, ég veit ekki hvað hlutvallir orðuð upp í Breiðholti, en ég held að sé innan við 5% í Garðabæ og þar fyrir göttunum. Ertu að segja að við ættu kannski svona ræða það hvernig svona samfélagsbreytingarnar ættu að verða og taka tilliti til gamla fólksins á hjúkrunarheimilunum og öðru slíku sem að verða fyrir breytingum, en við höfum kannski ekki svona mætt þeim eða rætt þær eða tekið þær alvarlega? Ég held að við séum svona í grunninn kannski bara öll að fást við verkefni líðandi stundar og ég meina svo aftur takið dæmi fyrstu 5 árin í mínu starfi sem forstjóri og persónuvernd, ég hef alla leit upp og það held ég að sé aldrei sem gerist hjá fólki. Ég meina við erum með ráðherra í okkar ríkisstjórn sem bera málefnulega ábyrgð á ákveðnum málaflokkum og það eru fullt af undirstofnunum og það bara brjálega að gera og svo koma eitthvað mál upp á þinginu og þú veist það eru allir held ég að reyna að gera eins vel og þau geta en það svona kannski lenskan hjá okkur að vera daldið í hamstrahjólun okkar og við erum bara að hlaupa daldið hratt og reyna jafnvel að hlaupa hraðar og þetta kannski kemur líka inn í umræðuhefðina af því að við höfum hann ekki jafn djúpa og sumir aðrir. Þú getur gert. Já, og eitthvað, það það sem við þurfum held ég að vinna þess meira með og bara leyfa samtaluna eiga sér stað án þess að fólk fara út og bara ég þinn óvinnur og þú minn, en bara þú veist, ég meina við erum eins misjöfn og við erum mörg og við þurfum að leyfa umræðina og hafa hana aðeins þroskaðri, þannig að höfum við sofnað einhverjum verði kannski, ég meina en að samanskapi, ég meina, það eru dæmin allt í kringum okkur. Ég meina, þetta kemur alltaf til Íslands eins og ríkislögreglustjóri hefur sagt, þetta kemur alltaf til Íslands, eitthvað sem einhver afbrot á Norrlöndunum, þau komendunum til Íslands og Afbrotamennin koma bara í flugi og brjótast eitthvað aðeins inn og fara svo út aftur, þeir eru bara túristar. Jep, þannig að þú veist, það er alveg langur listað alls konar verkefnum, sem það er að taka og gera þetta landa ennþá betra og bara það er svo að vinna með svo marga hluti. En ég meina þarna finnst mér ég meina við þurfum bara að aðeins að staldra við og þurfum að gera það oftar, ég held það og að því að þarna, ég meina, einmitt innflytjendur og flóttamenn og hvað eru Norðurlöndin að lendi í, ég meina þau eru búin að lenda aðeins fyrir þessu, hvað er Þýskaland búin að lendi í, ég meina það kom mjög mikið að Tyrkjum þegar þangað á tímbili og þú veist, og hvernig samlagast þetta allt og aðlagast og svona. Það er ólík sjónarmið þessu því að ég talaði við Baldur Þórhallsson hérna í gær og hann var að tala að við höfum mist umræðunum innflytjendamál niður í sama stað og á Norðurlöndunum. Og það er svolítið öðruvísi orðalag heldur en að segja að vegna fjölgunar innflytjenda séu við lent í sömu vandamálunum. Hvort það séu vandamáli, hvernig við tökust á við samfélagsbreytingarnar, það verður þá lína Baldurs, eða er vandamáli sem að fylgir bara innflytjendum. Þess vegna ættum við lausnir svo að fækka innflytjendum og þá hefur við minni vandamál. Já. Það er aldrei einföldun, finnst mér. Mér finnst í rauninni að því að ef við bara lítum á, byrjum þú veist, bara þú og ég meina, ef þið langar að fara eitthvað til útlanda og ég vil bara búa einhverstaðar annar staðar, þá viltu helst geta gert það. Ef þið bara langar að búa í einhverju ákveðnu landi, hvort sem það er Bandaríkin, Ástralía eða eitthvað, Ég er hvítur miðaldra karlmaður, ég hef farið til Afríku og það standaði mér allar dyr opnar. Já. En sá sem kemur frá Afríku til Íslands, það er bara engar dyr opnar fyrir þann mann. Nei, og þá er spurningin, aftur, mér finnst ekkert óeðlilegt að það séu einhverjar kröfur gerðar og ég meina það innflytjendaleyfi að grænukorti í Bandaríkjunum er rosalega erfitt og ég nefni þetta Ástralíu því ég þekki það að því að systir mín var með Ástrala og hún sem læknir að reyna að fara til Ástralíu með menntun frá Bandaríkjunum, það er bara allt lokað. Þannig að þú veist, en að samanskapi í grunninn finnst mér ekkert skrítið að samfélög seti sér einhverja reglur það hverjir koma inn. Vegna þess að við höfum ekki endalausa innistæði í félagslega kerfin okkar. Við höfum ekki milljarða til þess að borga brúsa fyrir alla sem á þurfa að halda. Og ég meina, við heyrum raddir úr heilbrigðiskerfinu í dag að flóttamennirnir og bara starðirna sem eru komið í flóttamennunum er að trufla þjónustu við eldriborgara og Íslendinga. Þannig að einhvers staðar eru mörkin í þessu og það þarf bara að vera heiðarlegur og bara tala um það hvað getur Íslands samfélag kannski tekið á móti mörgum og hvernig getur við gert þetta allt saman og þannig er ég að segja, mér finnst ekkert óeðlilegt að það séu einhverjar reglur og við getum
kannski einhver leiti stýrt í, þú veist, viljum við x marga sem hafa enga menntun, pildi eins og Afríka, viljum við líka reyna að fá fólk sem er með einhverja menntun, að því að við viljum, svo ég komið í mína byrjun þannig áðan, við viljum geta farið hvert á land sem er og búið eiginlega allstaðar, þannig að við verðum að skilja það að það er einhverju sem vilja búa hjá okkur líka. Þannig að ég vil bara fagna fjölbreytileikunum af því að, ég meina, mér langar kannski einhvern tímann í lífinu að búa einhverstaðar annars staðar og ég fagna fjölbreytileikunum en að samanskapi reynum að hafa það þannig að við séum með sko mannsamandi móttöku þannig að öllu líði hér vel og þá er tungumáli þar fremst í flokki. Þetta er það sem að þingið ákveður, ekki forsetinn? Algjörlega, en yfir og allt umkring. Herðu, kosningabaratan, þú tókst þessi ákvörðun, hélst blaðamannafund fyrir hvað, svona 2 vikum eða 10 dögum? Nei, það er bara nákvæmlega vika og vika og nokkru klukktímar. Já, hvernig hefur þetta vanist? Þú fórst á skíði og slasaði þig? Einmitt, það er þessi tímasetninga. Það er heill, eitthvað sagt. Já, veistu, ég ætla að fá að vinna með það, sko. Ég fór í þessa kosningabaráttu formlega síðasta miðvikudag 27. mars og þá vorum við bara komin í páska og ég fór norður og að því að maðurinn minn er með föður fjölskylduna sína þar og við erum líka bara farið mjög oft norður, Akureyri og Dalvík og þar kring bara við sækjum á það svæði og já, tók upp á því að einmitt að vera alltaf minni yngstu og taka mjög slæman byltu í Hlíðarfjalli og bara já, þannig það var ekki gott og ekki skynsamlegt og mín eldri börn og fleiri voru bara ekki dána með mig. Fannst móðurinn ekki vera að haga sér vel í framboðslag. En ég er líka fást við það að fara í framboð hafandi ekki átt líf á samfélagsmiðlum fyrir svona cirka 2 vikum síðan. Þannig að fólki finnst ég hugrakk og bara gott og vel, en ég er bara að fara eiginlega, bara ég segi þér í innlegni þangað sem hjarta er að teima mig. Ég finn það svo sterkt að ég á að gera þetta og ég vona svo innilega að ég nái að láta fólk bara skilja heiðarleikan í mér og innlegnina og viljan til þess að gera þetta fyrir íslenska þjóð og ég er með ábúðslega sterka fjölskyldu og það er verið að tala um maka forsetaframbjóðanda ég gæti ekki verið betur gift eins og ég er búin að segja. Það er mjög hentugt að vera giftur sjúkraþjálfara þegar maður slassar sig á skíðum. Og jafnvel bara þess á milli þegar maður þarf að láta aðeins íta í sig og koma sér í gang sko. Vá, þannig að já og þarna er ég með sko sálufélag, þetta er æsku ástinni mín sko. Kynntust þegar ég var 18 ára og hann var 20 ára en svo svona já, ég hafði aldrei verið á föstu sambandi þannig að eftir ég var búin að dvelja ár í Frakklandi eftir menntaskóla og var komin á fyrsta ár í lagadildina svona, það síla þess árs og þá náðum við svona loksist endalega saman og hefum farið í gegnum. Verið saman síðan. Hefum verið saman. Börn? Eigum 3 börn. 3 börn. Já. Á hvað aldri? Þau eru sem sagt, þau kom ekki fyrir aðeins setna, ég eignast fyrsta barnið því ég var 30, þannig þau eru sem sagt fædd 1998, það er Auður Katarína og svo er það Kolbjörn fæddu 2000 og svo er það Lilja, litla, 12 að verða 13. Þannig svo elsta býr í Gautaborg og er hugbúnaðarverkfræðingur, vinnur hjá Boeing og miðjudrengurinn eða miðjubarnið, hann er semst á 3. ári í læknadeild Háskóla Íslands eins og afinn og eins og frænkurnar stærri og 2 og svo nemi í Fossarskóla og síðan minn maður sem er búin að bjarga lífi dálítið margra, ef ég bara segi þetta bara eins og staðan er í ansi mörg ár, ofboðslega duglegur og ósér hlífin sjúkraþjálfari sem að vinnur að því að gera betra líf fyrir það fólk sem hann snertir. Og síðan sem sagt eigum við brjálaðan dalmatíuhund við tókum á móti hundi sem að var eins og skamall og aðstæður og því heimili voru þannig að hann þurfti að fá annað heimili og hann er búin að vera hjá okkur í rúm 2 ár og áður voru við með annan hundi í tæp 15 ár og þannig við erum í hundunum eins og hægt að segja og hann dregur okkur út í göngurnar og ég reyndar ekki alveg komin í gönguna aftur eftir þessa síðustu byltu en ég vonandi fer að skila mér. En það venst vel þessi breyting að vera ekki Helga Þórisdóttir heldur Helga Þórisdóttir forsetaframbjóðandi. Veistu það, hún gerir það vegna þess að ég eins og ég segi þér með þetta sem ég var fann að velta fyrir mig með menntuna og þetta með íslenska tungu og heitið og svona, ég var að hugsa býtum, get ég sem forstjóri persónuverndar verið að skrifa svona greinar? Nei, ég get það ekki og þú veist, það er þessi rödd innra með mér sem að bara, og þessi bara að elska íslensk samfélag, ég er bara
að vinunum mínum þekkt fyrir að vera mjög hrein og bein og aðalega stuðboltinn sem getur ekki setið kjur undir danslæginu ef að góður takturinn sko og líka bara þetta að sko ég svo miklu meira heldur en forstjóri persónuverndar þar steigi inn sem harði einstaklingurinn sem þurfti að taka erfiðu ákvarðanirnar og ég hef algjörlega fengið að heyra mitt frá vinum mínum sem að svona reyna að kynna mig að þá bara já, hún ekki svo hvöss og hörð og hún ekki alltaf bannalt og jú, en ég var í vinnunni minni. Ég var í vinnunni minni. Sumt bendi til þess að þessi kosningabaráttu geti snúist hver væri pólitísk arfleið Katrínar Jakobsdóttur. Það eiginlega, hún hefur sogað þessi svona athygli undan þannig að þú tekið eftir því og það verið að bíða eftir því að hún taki svona ákvörðun það og miðað við svona aðdragandan þá eiginlega eru flestir á því að hún hefði ekki hleypt þessu svona langt nema hún væri eiginlega búin að taka ákvörðun. Og þá munu kosningarnar að miklu leyti einhver leyti snúast hana. Óttastu það eitthvað eða nú þarftu að segja álit þitt á forsetaframboði forsætisráðherra? Já, sko góðir og gegnir einstaklingar held ég meira og minna allir saman sko og það á við forsætisráðherra eins og alla aðra sko ég myndi náttúrulega bara mín ráðlegging bara prívat til hennar væri það bara að mér finnst hún ekki þurfa að stíga fram. Mér finnst hún ekki eiga að þurfa að skapa þann kannski glundröð sem gæti skapast í íslensku samfélagi af því það eru aðrir sem eru tilbúnir að taka þessa vakt og eru bara mjög vel hæfir til þess. Ég 110% tilbúin í þetta og bara, bara ekki bara gott að halda áfram að vera forsætisráðherra, flott þar í stafnu fyrir íslenska þjóð. Það væri svona mitt innleggi það, prívat og persónulega. En að samanskapi, ég fór þessa vegferð algjörlega á mínum forsendum, bara það bara reynsla mín og þekkingin og tungumálakunnáttan og að brenna fyrir íslenskum hagsmunum hafa gert það alla mína hunds og katta tíð, eins og sagði hann, og bara hjartað leiðir mína för og eins og maður minn sagði sko að hugsaði hvað verður gaman á elleimilinu hjá okkur að rifja þetta upp. Þannig að við erum bara, þetta gleðiframbóðið og bara kannski get líka bara leyft mér að segja það að ég veit alveg að brekkan brött en ég einhvern veginn bara, mér hefur líka verið sagt einmitt að mætu fólki, Helga, ef þú nærið í gegn, ef fólk nær að kynnast þér, það áttu sterka möguleika. Og við nefnum sko kjörstjórnin mín gengur undir nafninu bílskúrsband Helgu Helgu forseta þannig að við skulum bara sjá hvað gerist ég algjörlega reiðbúin og hlakka svo til að fara landið og hringinn og allt þitt Gangið bara sem allra best og við höfum þann sig að við rauðaborðið að segja takk fyrir að bjóða þig fram Takk fyrir að taka vel á móti mér og takk fyrir þitt spjall. Takk fyrir. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Það eru forsetakosningar og eins og þið hefur tekið eftir sem að eru tekið hlustundur hér að þá höfum við fengið hingað frambjóðendur sem að hafa safnað meðmælum eða við teljum svona líklegt að muni ná því og við höfum tekið töluvert af viðtalum. Við höfum tekið viðtalið við hana Sigríði Hrund Pétursdóttur og Arnar Þór Jónsson og Ástór Magnússon og Höllu Tómasdóttur, Baldur Þórhallsson og Helgu Þórisdóttur og nú komin hingað Jón Gnarr. Velkomin. Já, takk fyrir. Og takk fyrir að bjóða það fram. Það er línan sem við höfum á rauðaborðið, af því að fólk er að tuða yfir öllum frambúðunum. Já. Að við segjum alltaf takk fyrir að bjóða það fram. Já, það er líka eðlilegt. Þetta er bara sjálfsagður lýðræðislegur réttur og líka bara áhugavert og ákveðin svona, myndi ég segja, mér finnst bara svona vorfagnaður, sko. Já. Þessar kosningar. En af hverju ert þú að bjóða það fram? Sko vegna þess að það var nú fyrst skorað á mig 2016 þá var verið að þá kemur þetta fyrst upp sko í mínu lífi að svona að ég gæti orðið forseti Íslands og ég var þá svona tiltölulega nýhættur sem borgarstjóri
og mér fannst það bara það var gerð þarna, þetta hafði mikið áhrif á mig, það var gerð könnun þar sem kom fram að mjög mörg vildu sem sagt sjá mig í embætti forseta en mér fannst það bara ekki vera rétti tíminn en svona hef haft þetta á bakvið eyrað og síðan núna þegar að Guðni forseti tilkynnir í áramótaávarpinu sínu, hann ætli ekki að gefa kost á sér þá byrjar þetta aftur að hringla og sko ég fer að hugsa þetta, fólk fer að tala um þetta á samfélagsmiðlum, ég fæ svona sendingar á Messenger og hérna. En má ég spyrja því að því þú veist að fólk hefur sambandið þig. Já. Af hverju vill fólk að Jón Gnarr veri forseti? Hver er rökin sem að fólk segir þegar hefur sambandið þig? Sko. Af hverju vill... Já, það sem sagt því finnst svona skortur á einhverju svona einhverju sem að ég stend fyrir, einhverju ýmist sko húmor eða einhverju svona mannúð eða mannréttinda áherslum og friðaráherslum líka og hérna og einhvern veginn líka bara að ég hef líka heyrt það að ég sé þannig sérkennilega samsettur maður að ég hafi kannski meira tækifæri en mörg önnur til að sameina ólíka hópa í samfélaginu. Að þið geti einhvern veginn sameinast mig og ég held að sé alveg mikið til í því. Þannig að sko ég bara ákvað að gera þetta bara sko og líka svona einhvern veginn með lífið, þegar lífið er einhvern veginn að svona á einhvern hátt ýta þér í einhverja átt að þá hefur mér oft fundist ágætt að bara sleppa takinu og berast með þeim lífsdraumi sko. Gera bara það sem fólk vill í staðan fyrir að alltaf velta fyrir koma vill sjálfur. Já, eða bara velja bara rétt dagsins í staðan fyrir að velja að vala kart. Já, eða bara láta sig fljóta með straumnum frekar en að synda á mótónum eða eitthvað annað sko. Eða veri ekki í straumnum. Mér finnst það bara ágætt sko. Og mér finnst það spennandi líka að því hérna ég veit ekkert hvað kemur út úr þessu, ég hef ekki hugmyndu það. Út úr kosningabartunni. Já. En svo er líka starfið svolítið spennandi vegna þess að það er svona hálfmótað að sá sem er í því mótar það. Þetta er ekki fullklárað handrit. Nei, þetta er í rauninni mjög ógreinilegt handrit sko. Það er í rauninni starfslýsingin, eina starfslýsingin er í stjórnarskráni og það er samt mjög opið fyrir túlkun, hvernig þú túlkar það að þetta starf sé í eðli sínu sko. Sá kafli nú eiginlega bara á dulmáli því að það sem er sagt að forseti gerir, það gerir hann ekki. Já. Það er bara hérna... Og svo er sagt að sé ábyrgðarlaus sem er sérstakt að velja fólk í embætti sem er svo ábyrgðarlaust. Einmitt. Já. En sko, þetta hefur sko verið mjög mismunandi eftir forsetum, eftir hver hefur gengt þessu. Nú var Kristján Eldjárn, hann var svona hversdagslegur, svolítið sveitó forseti en síðan verður stór breyting á því þegar að Vigdís kemur á besta staði og hún er náttúrulega allt öðruvísi og þetta verður, embættið verður í forsetatíð Vigdísar, þá verður þetta mjög vigdísarlegt embætti og með tímanum þá verður alltaf í huga Íslendinga engin annar Íslendingur sem getur gengt þessu nema Vigdís, þetta er svo Vigdís, þetta er eins og bara hannað fyrir hana og hérna síðan þegar Ólafur Ragnar Grímsson kemur hann náttúrulega alveg snýr embættinu alveg gjörsamlega við og aðra hlið og sýnir á því hliðar sem að maður vissi ekki einu svona væru til í þessu embætti. Svo kýs fólk og þegar að Ólafur er kosinn að þá er eins og fólk vilji alls ekki Vigdísi
Og svo þegar Guðni kosið að þá eins og fólk vilji alls ekki Ólaf, þetta mjög sérstakt, að bæði færi forsetinn eiginlega frítt spil með því að móta embættið, svo þegar það val næsta, að þá eins og fólk vilji ekki það sem að var áður. Þetta einhverja andstöðu. Mér finnst þetta eitt áhugaverðasta starf á Íslandi og það líka stór ástæða fyrir því að ég hef áhuga að prófa það. Mér finnst þetta bara stórmerkilegt. Það var sagt hérna á föstudaginn, það var verið að tanna forsetakosningar og þá var sagt að þér hefði dauðleiðst sem borgarstjóri og talið dagana sem það voru eftir. Það voru mjög fegin að vera laus. Hvað af því að það embætti sem að einhverjum hluta hefur sambærilegar skyldur. Það náttúrulega miklu minni hluti af borgarstjóra embættinu sem þannig. En borgarstjórinn hefur svona áhrifavald og þú notaðir það með því að tala svona út í samfélagið, ekki bara út gegnum ákvarðanir sem að fara í gegnum borgarráð og annað slíkt. Nei. Hvernig varstu í því hlutverki? Það sem að var mér erfiðast í borgarstjóra starfinu var svona þetta framkvæmdastjóra hlutin af þessu, rekstrar hlutin þar að segja og það var mjög krefjandi og mjög krefjandi fyrir mig vegna þess að ég ekki rekstrarmaður, ég listamaður og ég líka lesblindur þannig að það var margt í þessu sem að var mér mjög þungt í vöfum og síðan var þetta sem að ég átti kannski persónlega erfiðast með, það var að vera að þurfa að taka stórar ákvarðanir sem höfðu bein áhrif á lífsgæði fólks. Það fannst mér rosalega stór og mikil ábyrgð sem að ég tók mjög alvarlega og lagðist þungt á mig til dæmis bara hafa áhrif með ákvörðun sem ég var að taka hafa áhrif til dæmis á fjármál heimila eða stöðu einstaklinga í borginni. Og þið tóku nokkrar leiðilegar ákvarðanir, þetta stutt eftir hrun, 2010 sem að þú kemur, þið hækkuðu orkuverði í bænum og það var ýmislegt sem að það var borgin stóð illa, það var ekki verið að fjölga íbúðum hjá félagsbústöðum. Nei. Þetta var leiðinda tími. Þetta var líka, ég kom þarna inn svolítið, með það markmið að gera Reykjavík skemmtilegri, og síðan bara tókum við mjög erfiðu búi á erfiðum tíma og þar vandi orkuveitunar þyngst og svolítið svona stór hluti af tíma hvers dags fór í umræður þann vanda og hvernig var hægt að endurreisa orkuveituna og þetta var bara mikil og erfið vinna og síðan sem maður náttúrulega tók sinn toll en það sem að mér fannst líka einna erfiðast það þetta pólitíska leikrit allt saman mér fannst það rosalega erfitt og það var það voru mörg þarna og ákveðin svona áhrifamikil pólitísk öfl á Íslandi sem voru andsnúin mér sem mér fannst líka mjög óþægilegt og þannig að svona ég tel forsetahlutverkið embættið vera allt annars eðlis það meira byggir meira á þeim hlutum borgarstjóraembættisins sem að ég átti auðveldara með það að segja að vera maður fólksins og eiga samskipti og samtal við manneskjur og geta haft áhrif, svona tákræn áhrif í alls konar málum og sem forseti þá þarf ég ekki að taka stórar eða
mjög ólíklega að taka stórar pólitískar ákvarðanir sem að hafa bein áhrif á lífsgæði fólks. Kannski ákvörðun Ólafs Ragnars að skrifa ekki undir ISIF vissulega, jú. Stærsta pólitíska ákvörðun sem verið tekin á þessari öld. Já. Þannig að þótt að fórsetið sig ekki alla daga að setja sig inn í orkuveituna eða glíma við eitthvað svona mál, að þegar á reynir, þegar að allt fyrir skrúuna, þá allt í einu verður fórsetið mikilvægasti maðurinn á landinu. Jú, og þetta hefur komið upp þetta hefur komið upp hjá fórsetum stundum að standa frammi fyrir erfiðum pólitískum málum. Það getur svona lagst þannig og mætt þá fólki og öflum sem að reyna að halda því fram hann hafi ekki þau völd. Einmitt nákvæmlega. Vigdís lenti svolítið í því gagnvart frekum stjórnmálafólki að það sem hún vildi gera, það komst hún eiginlega ekki upp með, að þeir sannfærðar að hún hefði ekki vald til þess. Einmitt. Og það var svona, hún náttúrulega, hún þurfti að taka á erfiðum hlutum. Það var hérna EES samningurinn til dæmis og síðan var hérna erfitt mál sem að hún þurfti að takast á. Þá átt að setja lögbann og verkfall flugfreyja á kvennafrídeginum sjálfum og ég held að þetta hafi ekki verið viljandi gert gegn henni ég held hún þetta bara ég held að þegar það kom í ljós að hún vildi þetta ekki að þá fannst þeim kollunum í ríkisstjórninni rosalega mikilvægt að sýna henni að það var þeir sem hefðu valdið en ekki hún. Já, einmitt, og það var svolítið mjög ljótur leikur. Já, það kannski það var svolítið, hún var sendið baka með hugmyndina sína bókmenntaverðlaun forsetans að það var svolítið svona tekið af henni svolítið sýnin hún hefði ekki þetta vald þannig að og það var líka á einhvern hátt líka svona karlaveldið að svona líka bara standa saman gegn þessari konu og hennar meiningum þannig að og hún var náttúrulega líka svona legið að hálsi fyrir að vera vinstri manneskja. Og Ólafur fekk líka svona andstöðu í ákvörðunum fjölmiðlafrumvarpið og ISF. Þannig að forseti losnar ekki alveg við þessa stjórnarandstöðu þeirra sem að telja sig réttborna til valda í íslensku samfélagi. Eins og þú kynntist kannski í borginni. Já, en ég tel það samt vera í mjög miklu hófi. Miðað við það sem ég var í. Skilur, það bara ég var þarna alla daga að taka ákvarðanir samkvæmt minni bestu samvisku sem að höfðu bein áhrif á líf fólks bara alla daga. Þannig að og það var það sem að mér fannst einna erfiðast og ég sé ekki fram á að ég þurfi þess í forsetaembætti. En stöldrum samt áður en að við tölum svona áhrifavaldið, stöldrum við þetta formlega vald. Forsetinn kemur að myndu ríkisstjórna. Eitt af skildum hans að tryggja það að hér sé starfhæfi ríkisstjórn. Hann kemur að einhver leyti að stjórnarmyndunarviðræðum og svo það þetta með, hvað var þetta, öryggisventilinn. Já, einmitt. Ertu búin að taka afstöðu til þess? Þessa stöðu sem Ólafur Ragnar talaði þegar það verður gjá á milli þings og þjóðar? Ég held reyndar þessu umræða sé svolítið blásin upp mjög mikið og ég held að það sé nú kannski svona tilhneiging til þess að ofmeta þetta öryggisventils hlutverk og held að sé nú ekki að öllu jöfnu svona mikið og mér finnst að forsetinn eigi sem mest bara að hlíta ákvörðunum og virða ákvarðanir Alþingis nema í undantekningatilfellum algjörum undantekningatilfellum og annars Alþingi hið lýðræðislega kjörna stjórnvald til þess að taka
svona stórar ákvarðanir og forseti sko á hliðarvængnum og á ekki að íhlutast nema í allra ítrustu neyð finnst mér. Getur séð fyrir þér hvers konar staða það væri? Ég talaði við hérna nokkra frambjóðendur. Baldur held ég að við orðaði það sem svo ef að til dæmis færi í gegnum þingið skerðing á réttindum tiltekinna hópa. Getur séð þróun eins og á sér staði í Evrópu og í Bandaríkjunum þar sem verið að þrengja að þungunarrofi kvenna, þar sem verið að þrengja að réttindum samkynhneigðra þeirra til samvista. Já, þarna erum að ræða mannréttindi sem að ég hef mjög svona skýra ákveðna skoðun á og vil og hef alltaf reynt að standa með mannréttindum. Erfitt að meta nákvæmlega í hvaða tilfellum ég myndi tvímælalaust stiga fram eða ekki, en til dæmis ég get tekið sem dæmi, til dæmis ef að Alþingi Íslendinga myndi til dæmis samþykja það að taka dauðarefsingu til dæmis, þá myndi held ég bara skilyrðislaust standa á móti því og ég myndi aldrei kæra mig að vera forseti þjóðar sem að hefði ákveðið að taka dauðarefsingu. Þá myndi ég berjast gegn því af öllu afli og ef ekki sem sagt gengi ekki að koma því tilbaka hveða það gútin, þá myndi ég segja af mér bara. Ég með það engan áhuga að tilheyra slíku samfélagi og þannig að en þú veist, það mjög ýkt dæmi og ég á ekki vona á því að Alþingi Íslendinga muni nokkuð tíman láta sér detta það í huga, taka upp dauðarefsingu aftur. Það erfitt að horfa svona fram í tíman svona ef að skí og ef að mundi en við höfum dæmi í sögunni, það maður bjóður ISIF og fjölmiðlafrumvarpið. Það fyrir skrifað undir það. Ég með ISIF ég held að miða við stöðuna á þeim tíma og þann fjölda undirskrifta sem forseti fékk afhendar og þá hreyfingu í samfélaginu sem að barðist gegn þessum samningum, að þá held ég að ég myndi mjög líklega synja undirskrift þeirra ef ég var í þeim sporum sem hann var í. Ég held að ég get ekki fullyrt það og það auðveldar að tala en í að fara og já. Mér finnst það áhugavert að þú bendir á þetta, að það var náttúrulega hreyfing sem stóð fyrir þessu og sumuleyti þá brást Ólafur Ragnar við henni. Oft talað eins og hann hafi tekið upp hjá sjálfum sér, en það var náttúrulega almenningur sem reis upp gegn ISIF-samningunum og Ólafur Ragnar fór og sveif með almenningi. Sagan hefur svolítið breyst svona eins og hann hafi verið algjör gerandi í þessu, en hann var náttúrulega lykilmaður, það er ekki það. Menn hann er svona, þú veist, hann er þarna ákveðin vendill og eins og hann kallaði sig sjálfur. Öryggisvendillinn. Svona áhrifavald forsetans, svona vikt orða hans, tækifæri til þess að ávarpa þjóðina. Myndirðu vilja gera meira því heldur en forsetar hingað til? Já, þú veist, mér finnst forsetar, þeir sem hafa verið hér forsetar, þau sem hafa verið hér forsetar, mér finnst þú hafa gert það með góðum hætti en hvert á sinn hátt og svona að tala til þjóðarinnar sérstaklega á svona erfiðum tímum þegar einhverjar þrengingar eru eða erfileikar þá held ég að ég myndi stíga niður með svona skýrar og ákveðnari hætti held ég séð.
Þú ert ekki bara þá að tala áföll eins og, við getum ekki dæmi kannski snjóflóðum eða öðru slíku svona áföllum sem að verða það sem að forsetinn svona syrgir með og fyrir þjóð sína, það skiptir máli að hann finni til með fólkinu og einhver leiti þá eru í þannig samfélagi það hort til þess eða ertu að tala til dæmis svona undanfarið hefur verið mikið rætt það að sé svona sundrung í samfélaginu, aukin átök og sumleiti mikið grimmd, það eru margir sem upplifa það eins og samfélagið sé svona næstu eins og að sé að leysast upp. Ertu að tala slíka hluti? Já, bæði, hvoru tvekja og einmitt þetta sem þú talar þessi sundrung í samfélaginu, þessi svona deildaskipting, það er að verða til svona fleiri svona þjóðfélagshópar sem jafnvel rekast á einhverja aðra hópa, svona einhver hagsmunabarátta og það tel ég gríðarlega mikilvægt að forseti Íslands noti stöðu sína til að líklutast og reyna að sameina fólk og það er svo mikið bara eðli þessa embættis að sameina, að vera sameiningatákn fyrir fólki sem býr hérna á þessu landi og það er líka eins og ég nefndi þetta upp að það er eina af ástæðum þess að fólk hefur verið að hvetja mig til þess að stiga fram í þetta vegna þess að ég sé í einhverju svona einstakri stöðu til þess að einmitt sameina ólíka hópa í samfélaginu eða sem sagt betur en mörg önnur og Af hverju er það, Jón? Er það vegna þess að þú ert ekki hluti af elítunni? Nei. Ætlaðu ekki stjórnmálaelítunni? Nei. Það væri ekki hægt að ljúga því upp á þig? Nei. Er það vegna þess að þú ert svona venjulegur, lesblindur, gallaður maður og getur ekki átt að auðveldra með að sameina fólk svona á lægri plönum heldur en að svona svífa yfir það og bjóða upp á okkur tákmyndir eða hvað? Já, þetta hefur bara mikið með svona mína persónu að gera, minn persónuleika og mitt lífslaup ég svona með þessa svona hópa sem að ég einhvern veginn tilheyri eða tilheyri ekki þá er nú oft settur svona í hóp með kannski svona svona vinstri intelligensíu svona hundul á eilið eða eitthvað svona Nei, mér finnst það ekki Ertu ekki á hlemminum, ertu ekki svona útkast Jó, en ég er oft settur í hennan hóp og svona Þú ert ekki nebobarn eins og 101 er oft Nei, en ég er svona ég hef aldrei verið neitt sérstaklega góður vinstrimaður ég hef ekki þótt alveg Þú ert komin af vinstra fólki þú ert ekki einn af þessum sem eru alin upp á vinstra heimili og ert frekar í svona í baráttu við vinstrið Jú, ég menna Þú hæðst af vinstrinu eða búið til svona söngvara sem að syngja réttlæti Þú hæðst af vinstri baráttu Ég er náttúrulega, ég er alin upp í þessu sóleihakvaðum og Bob Dylan og og mussum og klossum og hef einmitt hæðst að þessu og verið einhver svona tilvistar baráttu gagvart vinstrinu og þannig kemur til mig anarkismin eins og frelsandi engillinn í líf mitt að með anarkismanum gat ég sem sagt að ég væri vinstri maður en ég væri ekki sem sagt kommunisti og þannig að þetta er heilmikið svona existentialismi mjög snemma pappi var náttúrulega mjög hafði mjög ákveðnar skoðanir á pólitík og mamma meira svona þróaðist frá svona gegn heilli sjálfstæðisflokks mannesku sem var í sjálfstæðisfjölskyldu og yfir í svona vinstri mannesku og en svona þróaðist
í róliheitunum, þannig að sko, en varðandi, þú veist, að því að kannski ég hef verið svo mikið amabóð, þetta líka hluti af mínum ferli sem listamaður eða grínisti, skilur að geta verið sko ólíkar persónur úr íslensku samfélagi sem að hefur alltaf verið efni viður minna listsköpunar. Það hefur verið íslensk samfélag og íslensk tunga og svona íslenskar erkitýpur sem að ég hef samfélagsleg greining. Já, menna bæði sem ég hef leikið á til að segja eins og í fósbræðum eða hermt eftir í útvarpi þar hef ég búið til týpur sem eru þekktar en það er ekki úr lausu lofti gripnar, það eru byggðar á einhverju raunverulegu sem að ég hef upplifað og raunverulegum orðum. Og þess vegna lifað er líklega? Já, það er hérna fólk sér ennþá að horfa á fósbræður og fleira? Já. Sem er orðið ansi gamalt, þetta er ekki orðið hvað 25-30 ára eða hvað er orðið gamalt? Það er orðið 30 ára gamalt sko. En sko en það er svo merkilegt sko þegar við vorum að gera þetta sko þegar við vorum að gera fósbræður að þá sko þá vorum við svo ákveðnir í því sko að við værum að búa til sko íslenska grínklassik, okkur langaði svo mikið til þess að búa til grín sem væri svo íslenskt að það yrði klassíst, það myndi bara lifa endalaust og fólk hlóa þessu sko að þið jólasveinar grín klassík og eitthvað svona sko en svo, það var það alveg rétt skil, þetta sko það er alveg magnað hvað fóstbræður lifir sko og svo svona verk eins og þetta eins og Nætuvaktinn og sko Ólafur Ragnar og Georg sko, sem eru líka ákveðnar erkitýpur en þetta eru stóran sessi og þetta fólk getur vitnað í einstakar setningar og einstakar týpur Indriði og fleiri, það er þetta eru bara Já. Þetta eru raunverulegar þetta er lykilpersónur í íslenskri þjóðarsál. Já, en ég menna þú veist það er að segja einhverja setningar eins og hver á að gera það og ég að gera það og þá veistu hver tilvísunin er sko og annað líka með allt þetta mínar persónur sko sem er náttúrulega bara efniviðurinn sem þær eru gerðar úr er svo mikið íslenskt mál og sko mitt grín hefur líka að svo miklu leyti sko verið leikur að íslensku orðaleika grín eitt minn þekktasti brandari er orðaleika grín sem er Drekinn þú ert Drekinn sko og síðan í Skaupinu annar brandari sem að var mjög vinsæll og þekktur en það er Þorsteinn Guðmundsson sem er líka æskufélagi minn úr fósbræðurum það er Ólífur Ragnar Grímsson þú veist þetta er náttúrulega bara þetta er stórkostlegt orðaleika grín sko. Þetta er svo lélegi brandarar þeir eru eiginlega snild þetta er náttúrulega algjörlega þannig bara Herðu, tannatu þetta þegar þú býður þið fram 2010 þá er það þessi maður sem er að bjóða sig fram sem að enginn veit almennilega hvað er hann að marka þetta eða er hann að leika eða er hann að meina þetta eða getur hann sagt eitt í dag og annað á morgun en maðurinn sem að birtist í Jónshúsi að lesa ræðuna var einhvern veginn allt annar Jón Gnarr þá það er ekki hægt að bjóða sig fram til forseta og segja enda alltaf setningar eða ekki eins og sérst ég vil ekki að meina það svona að segja eða hvað en nú kemur allt annar maður þannig að það er ekki hægt að endurtaka frambóðið 2010 enda allt þar í tímar allt annað embætti allt annað erindi allt annað Jón og sko fólk er ofta að spyrja mig af hverju er ekki ég fæ oft þetta svona þessa spurningu sko frá fólki af hverju er ekki hægt að gera bara alltaf meira af því sama sko
hvenar á að gera meira fósbræður, hvenar kemur ný vakt, eða skilur hvenar á að segja þennan sama brandara aftur sko og hérna og mér finnst bara alltaf þurfa eitthvað nýtt og mér finnst svo mikið vægi í því til dæmis og ég hef notað þetta er eitthvað svona ákveðin hugmyndafræði sem að ég fylgdi til dæmis í starfi mínu sem borgarstjóri. Mér finnst svo mikið vægi og hérna verðmæti í því að koma á óvart að vera ekki fyrirsjáanlegur, það er að segja að gera einhvað sem að ekki var búist við vegna þess að það kemur yfirleitt fólki, og þá er ég að meina skemmtilega á óvart og vegna þess að það eru svo mikil lífsgæði fólkin í því að láta koma sér óvart og mér finnst mikil skortur á því í samfélagi okkar að okkur sé komið skemmtilega á óvart. Áttu það bara við að bara þá verður herra til heimins og breiðar í sín já, því að það er bara fleira sem er mögulegt í slíkum heimi heldur en ef það kemur okkur aldrei neitt óvart þá verðum við alltaf bara að lifa á þrengri heimi. Já, þegar okkur er komið skemmtilega á óvart þá fáum við bara alveg rosa hlýju í hjarta, það er bara þannig og það er og það getur rifið okkur út úr grámiklulegum hversdagsleikanum að láta koma okkur óvart og það þarf ekki að vera neitt stór merkilegt, við bara sjáum höfum svona ákveðin minni til dæmis fólk sem að er að einhverjum hversdagsleika að sinna einhverjum leiðinlegum erindum og skyldustörfum, opnar hurð, kveikir ljós og þar allir vinnir og fjölskylda mætt og hrópa surprise og þetta nær ofta slá fólk algjörlega út úr þessu hversdagslega leiðinlega og hefja það upp á einhvað hærra plan þó það sé í sjálfu sér ekkit stór merkilegt. Þú vilt hafa þína kosningabaráttu svona? Mér finnst mjög gaman að koma fólki á óvart og gefa fólki einhvað til þess að pæla í og svona hugsa og ég var búin að undirbúa þetta erindi mjög lengi hvernig mér langaði að hafa það og það er allt þarna útpælt af hverju ég geri þetta svona, það sem ég segi þarna og hvar þetta er tekið upp var allt ákveðið af mér af ástæðu og hérna til dæmis vildi ég ekki að gefa það uppi hvar ég væri heldur vildi ég lega fólki að velta því fyrir sér og síðan veit ég að mörg voru að bíða eftir að það kæmi eitthvað sprell, það kæmi eitthvað hvenær kemur pönslenni, hvenær kemur brandarinn og hann kemur aldrei, það er engin brandar í þessu vegna þess að ég er að gera þetta fullir alvöru og hérna og þetta er heldur ekki ný hlið á mér, ég hef verið með þessa hlið áður og ég sýnd hana í starfi mínu sem borgarstjóri þá var ég með þessa hlið oftast já, ekki? Það voru bara einstök atvik það sem hún varst það sem ég gat brugðið út úr þessu í ykkur hlutverk nei en ég menna ég satt marga alvarlega mjög langa fundi sem buði ekki upp á sprell og það gerðist meira að segja þannig að bara skömmu eftir að ég tek við embætti borgarstjóra ég er búin að vera þarna í embætti nokkra mánuði og deyr mamma mín og hérna og það var með mikið áfall það var bara hérna en samt var líka bara voru aðstæðuna þannig að ég hafði engan tíma til að beinlínis syrgjana eða taka mér einhvern me time það var bara ekki aðstæður til þess
og hérna en ég sko mamma það sem mér fannst svo tengdi svo sterkt mömmu sko það voru annars vegar sígarettureykingar og hins vegar varaliturinn hennar og ég tók varalitinn hennar og var fyrst með hann bara í vasanum bara varalitinn hennar mömmu sem myndi mig á hann og svona þá var ég með hluta af mömmu með mér sko og síðan fór ég að varalita mig sem sagt sko og þetta var ég að gera bara sem sagt í ráðhúsinu sem sagt á milli funda herbergja og sko og þetta mæltist alveg einstaklega illa fyrir sko þetta var líka sko eftir á að hyggja mjög einkennilegt og þetta truflaði þegar að borgarstjórinn mætti varalitaður og með það ástæðan væri að syrgja móðu sína þetta var alla staði mjög sérkennilegt og fólki fannst þetta óþægilegt þannig að ég hætti þessu ég var beðin getur bara please, getur hætt að gera þetta bara truflar svo, fólk bara missir einbeitingu þannig að ég hætti að gera þetta en sko svo hafði ég tækifæri stundum til að klæða mig upp og það er annað líka sem að mér finnst svo gaman og það er svo stór hluti af því að gleðjast í okkar kúltúr það er að klæða sig upp og það tengist svo mörgum svona félagslegum athöfnum að klæða sig upp og til dæmis sko við leyfum börnum að gera þetta mjög gjarnan að klæðast upp þau fara á grímuball og svo eru þemadagar til dæmis í leikskólum og skólum en svo einhvern veginn þegar við verðum fullorðin þá er þetta svona eins og þetta sé þessum kapla sé lokið í líf okkar það hefur engin tilkynnt okkur það sagt, en þetta er bara svolítið ekki hluti af lífi Hættum að leika okkur já, nema sko til dæmis í einhverjum svona afkimum eins og í draki til dæmis og hérna og ég reyndi, sko ég náttúrulega þekki þetta svo úr leikhúsinu sko að klæða mig upp og fara í búninga og ég innleiddi það sko inn í mitt starf að klæða mig upp og líka sem sagt fara í drag og taka þátt og hafa sem sagt tilgang í því en koma fólki líka óvart Þetta eins og með varalitin hjá borgarstjóra og kannski hjá forseta að þú hefur svona tök á því að móta starfið einhvern veginn að þér en svo er einhver mörk á því að þú ert fulltrú okkar þú ert alltaf, allt sem að forseti gerir er einhvern veginn okkar vegum og við þekkjum þetta bara vel að Íslendingar eru mjög viðkvæmir fyrir því hvernig forseti kemur fyrir í útlöndum og vilja helst að sé ekki fundið neitt að honum það má ekki hrasa eða vera í sikkurum skónum eins og sem þetta Davíð var eins og sem nú eiginlega eftirminnilegast að vera Íslands ráðamanns á erlendum vettvangi það var stórkostlegt en hvað að því að þú segir að fólk hafi orðið búist við að þú myndi koma eitthvað grín í ávarpinu en þú ert með alvörat framboð og þú ætlar að verða alvöru forseti ef við notum þau hugtök en þú ætlar samt að vera með meira grín og meira leik meiri gleði sko og kannski svona djúpstæðari gleði og ég tel að húmor og skopskinn og gleði sé mjög magnað verkfæri til að sameina fólk svona sameiningar afl vegna þess að þú veist, ef þú getur fengið fólk til þess að til dæmis brosa framan í hvert annað þá verður öll samskipti miklu auðveldari eftir það
því þá búið að létta á einhverju tortryggni og ef þú nærð að fá fólk til þess að hlæja saman þá sko stór sigur unnin því að þá verður eftirleikurinn yfirleitt miklu auðveldari og en ef að ég verð nú ég alltaf að ræskja með að ég var að leika í gærkvöldi ég er aðeins að Þú varst nokkra sýningar eftir en þú þarft að leika eitthvað í kosningabaráttu. Ég er svolítið að öskra þarna í leikritinu og það fer oft með raddböndin sérstaklega daginn eftir en ég mun taka þetta embætti sko fullri alvöru og eins og þú tekur húmorinn. Já, ég geri það. Ég meina og sko þetta er svolítið svona eins og fyrir mig að mæta í veislu sem gestur, það sem að sko ég er vissulega sko mikilvægur gestur en veislan snýst ekki mig. Þar reyni ég alltaf að leggja mitt að mörkum við að gera veisluna sem ánægjulegasta fyrir það fólk sem veislan er fyrir og taka ekki óþarlega mikið pláss heldur reyna svona að nota mína stöðu til að vera styðjandi fyrir veisluna í heild sinni og þannig sé ég svolítið sko svona tilgang minn í embætti forseta. Það er að vera svona ákveðin veislustjóri skilur sem lætur samt ekkert of mikið á sér bera og leifir öðrum svolítið að eiga veisluna en stígur fram ætli veislan að verða súr eða eitthvað svona eða leysast upp í einhver drykkjuskap sko, að þá stíga inn í og stöðva það með mjúkum og vinsamlegum hætti sko. Og húmor, af því að húmor er bara gott tæki til þess að í ýmislegt. Við til dæmis óttust minna það sem við getum hlegið að. Já, nákvæmlega. Það getur verið heilandi, húmor getur verið heilandi. En má ég aðeins að því að við erum að tala það svona, sem er eitthvað sundrúk í samfélaginu að við nefndum Vigdísi sem var náttúrulega afrekað þjóðinni að kjósa hana sem forseta sem konu á svona 5 árum eftir kvennaverkfallið. Síðan erum við með það er eitt frambjóði núna sem er samkynhneigður og það er svona áfangi kannski ég nefndi það nú í viðtali við Baldur að forsætisráðherra Írlands sem var að hætta að hann var samkynhneigður og Írlandi, í kaþólska Írlandi sko, þannig að þetta er kannski svona straumur sem er búið að fara yfir enda taldi Baldur upp sko ógrynni af ráðherrum og ráðafólki í Evrópu sem er samkynhneigt. Stundum finnst manni svona sérstaklega eftir áramótin að kannski stóra mannréttindabaráttan í dag eru innflytjendur eru fólk á öðrum uppruna. Það eru 78.000 innflytjendur á Íslandi og umræðan er svolítið þannig að því við erum að kjósa forseta stór hluti af þeim hafi ekki kosningarétt, ég held að sé 50.000 manns sem að búa hér og borga skatt en hafi ekki kosningarétt og þegar við erum að tala og þegar við erum að tala forsetaembættið og landi, tungan, þjóðin, sagan að þá er margt tengslum við forsetaembættið sem er aðgreinandi að það séum vel ekki þetta séum vel ekki þessi hluti sem að býr hér sem að kannski heldur grunnkerfunum okkar gangandi og vinnur oft laun sem eru með störf sem eru með lág laun eru jaðir í húsnæðismarkaðarins í leigu og með mikinn háan húsnæðiskostnað hefur lítinn aðgenginn í samfélagi meðan annars út af því að það eru sterkar kröfur hér að allir tali gullaldri íslensku og með engum reym og þú þekkir þetta þessi staði í samfélaginu hún er sérstök núna, hún var ekki fyrir 8 árum þetta verður orðið svo mikil breyting og enn síður sko 96 þá held ég að bara enginn hafi rætt stöðu innflytjenda á Íslandi er þetta eitt af verkefnum sem því að manni finnst eins og stjórnmálin þeim sem ekki að takast þetta
þinn ágæti félagi Óttar Proppe, hann tók þátt í að móta innflytjendalög þar sem var hugmyndunum að því svona sátt á þinginu. Já. En nú virðist sko stemmingin á þinginu vera þannig að það engin sérstakur áhugi á þessari sátt. Heldur vill fólk miklu frekar nota umræðum innflytjendur til þess að búa til ágreining. Já, búa til ósátt. Ósátt. Er þetta dæmi svona verkefni fyrir forseta að reyna að tala eitthvað svona ég myndi sátt eða vitt? Já, ég myndi segja að þetta væri eitt mikilvægasta verkefni forsetans vegna þess að sko þetta er bara mjög skýrt dæmi þessa deildaskiptingu og hópamyndun í samfélaginu. Það sem að verða til eins og bara í tilfelli margra innflytjenda hópar sem að eru kannski bara mjög lauslega tengdir samfélaginu og eru bara jaðarsamfélag innan samfélagsins og þetta er nokkuð sem að ég tel mjög brýnt að breyta og hjálpa fólki betur að aðlagast, gefa fólki athygli og viðurkenningu og kannski meira rými til þess að stíga fram og tala máli minnihluta hópa í samfélaginu og svona gera tilveru þeirra hærra undir höfði, heldur en hefur verið gert og það er svolítið svona eins og ósýnilega barnið hennar Tove Jansson að leið og við förum að sína ósýnilega barninu athygli að þá fer það að sjást betur og betur og betur þá til að verður algjörlega sýnilegt og það er nokkuð sem að ég myndi bara leggja mjög mikla áherslu á að leggja mitt af mörkum í embætti forseta Íslands og það er líka annað líka í þessu með innflytjendur nú er mjög þetta er svo sérkennlegt líka nú er stór hluti stærsti einstaki stærsta einstaka þjóðerni innflytjenda Pólverjar og sem eru hlutfallslega held ég orðnir álíka margir á Íslandi og Finnarnir til dæmis í Svíþjóð og gott ef ekki bara Svíarnir í Finnlandi einmitt, já þetta er mjög stór hópur og ég held til dæmis að ég hafi ákveðna ákveðna sérstöðu gagvart þeim vegna þess að ég er kaþóliki eða ég var kaþóliki og það er mjög margir Pólverjar sem taka sína trú mjög alvarlega þó að það sé ekki algilt og það skiptir þau mörg máli sem sagt að fólk sé kaþólskt Þú ert það ekki? Ég er tæknilega séð kaþólskur ef þú myndir spyrja páfann það er ekki spurning ég hef rætt þetta Þú getur ekki ógilt skýrnar Nei og við höfum rætt þetta við Sigurjón oft í tvíhöfða nú erum við báðir kaþólskir þó að við höfum sagt skilið við kirkjuna ýmsra hluta vegna bara fyrir ýmsar ástæður en þá held ég að gagvart páfanum hann sé ekki nokkur vaf það ef þú myndir spyrja hann algjörlega báðir kaþólskir þannig að þetta er svolítið svona blood in blood out að vera kaþóliki þannig að þannig að og þetta er hluti af
sko þessari sérkennilegu sérstöðu minni sem að mótast af lífslaupi mínu. Þannig að ég tel Þú skranslar inn í alla minnihlutahópa. Já, ég geri það á ákveðin hátt, já. Sko og hérna sko og þó ég sé það ekki sko núna að þá hef ég verið svona undirmálsmaður í lífinu. Ég veit hvernig það er að vera. Og þeir sjónarhóttn þannig, þú ert að segja það að líka bara sem listamöður og stjórnmálamöður, borgarstjóri og forsetir, þetta stjórnmál, já. Að sjónarhóttn sé undirmálsmanns. Að þú hefur ekki spilst af velgengniðinni og sett að gleyma þessu og sett hluti af listaelitunni eða? Sko, þetta er sko, bara þessi spurning er mér svolítið erfið sko. Vegna þess að sko, ég átti gríðarlega erfitt uppdráttar sem sérstaklega sem unglingur og ungur maður. Ég sko ofboðslega mikil togstreita og margar hindranir í lífinu mínu og ég stóð uppi svolítið þannig að sko þegar ég í kringum sko tvítugt að mér fannst líf mitt bara vonlaust sko. Ég hugsaði ég á aldrei þetta líf sem fyrir mig lagt, þetta er bara einhver endalaus algebra sem ég á aldrei eftir að geta gert neitt í sko. Og ég alltaf eftir að vera út úr korti í þessu lífi hérna. Þegar varst þú ekki fitta inn, ekki vera velkomin í þennan heim? Nei, og mér fannst ég einhvern veginn sko, hvergi passa þarna inn sko. Og var í alls konar, ég var ekki bara í einni tilvistarkreppu, ég var í svo mörgum tilvistarkreppum sko. Og hérna og síðan sko svo ég að vinna svona einhverja verkamannavinnu og verksmiðu störf og svo sko byrja ég í gríni, byrja þarna í útvarpinu og eitthvað að skrifa einhver ljóð og svona reyna og með þetta nafn sem að mömmu fannst hálftilgeralegt sko, þetta Jón Gunnar veist, hún skýrði mig Jón Gunnar og ég skýrður Gunnar í höfuð og Gunnu frænku og þetta svona, já, mömmu fannst svona aðeins svona ránkvöld í sér augunum yfir þessu sko og svona listaspírulegt. Já, henni fannst þetta svona svona svolítið tilgeralegt og síðan fór nú svona ganga betur hjá mér og svo var eitthvað viðtal við mig. Það var viðtal við mig og Sigurjón í einhverju blaði, ekkert stórt viðtal, einhver smá greinum okkur og einn ættingi minn var hjá mömmu og hann segir við mömmu, ekki svakalega gaman hvað farið að ganga vel hjá honum Jónsa. Já, sá hún, bara hann ámettnist ekki, sá hún og og auðvitað situr það alltaf, ég heyrði þetta, veist, mamma þinn hafði þetta að segja sem sagt framgang þinn og auðvitað situr þetta alltaf mér að ofmetnast ekki, þú veist og verða ekki og bara Guð forði mér frá því líka sem að mamma. En Jón, ég verði að skjóta þetta inn. Þú ert að bjóða fram til forseta. Já, en Þú kannastu umræðina sem hefur verið tala þetta segir svona veiki, við hlóum að því í gær vorum að ræða þetta. Að það var að tala að hverju var á biðlaunum og svona og þá var einhvern veginn talað inn á það að fólk ætti til að fá að fara að vera veikindaleyfi, að þetta var hálfgerð veiki að fá forsetaveikina. Já, einmitt. Já. Nei, sko ég sko og mér finnst það. Ég bara að spyrja hvernig á við þetta að hvort þú sér þetta ofmetnast og mikið að fara of langt. Ég búin að þakka þér fyrir að bjóða þau fram en ég ekki kvart yfir þetta bjóða. Nei, já. Nei, sko, Eða er þetta hlut, í hlut að þeir sem ekki fitt inn upplifa það að samfélagi sé ekki til ekki vinsælu krakkaklíkunni, að það sé komið tími og þau fáið sig forseta.
Já, sko, ég held að ég geti gert þetta án þess að ofmetnast. Ég trúi því og ég tel að það sé mjög mikilvægur hluti af þessu embætti. Að það sé manneskja sem að hefur auðmýkt til að bera og langar einlaglega til þess að starfa að hagsmunum fólksins sem býr hérna á þessu landi fyrst og fremst. Það er líka mjög sorglegt svona forseti sem er montinn og stærilátur. Já, en ég menna, þú veist, svo er það líka þannig að margt fólk sér það sem ákveði svona tækifæri fyrir sig líka bara fyrir ferilskrána sína, skilur. Að vera í þessu embætti og ég sé það ekkert alveg þannig og sko á einhvern hátt sko, ég er ekkert ególaus ég hef ekki gengið í gegnum nirvana eða neitt þannig sko auðvitað hef ég egó og getur verið hégómlegur og finnst upphefð í því auðvitað að ég sé forsetinn vissulega en þetta sá sem upplýði sig haldið fyrir utan samfélagið hann er sár í egónu sínu sko einmitt, já þannig að það felst alveg í því nei, ég meina, þetta er bara sko allt mitt líf hef ég haft ríka þörf fyrir það að taka þátt í samfélaginu og geta lagt eitthvað að mörgum sem að mér finnst sagt, og þetta er held ég fyrst og fremst hluti af því að ég sé tækifæri til að gera gagn og þú talar svolítið það svona, að vera að allir í samfélaginu upplifið það þið tilheyri Já. Það er svona innanlands erindið en svo er forsetið með svona erindi út á við já, einmitt og þar er ekkert skárra ástand þar er stríð og ófriður og einhver undarleg hrörnun stjórnmála kerfanna vestanhafs og austan Já, einmitt Hvað sérðu fyrir þeirra forseti Íslands því að Ástór er eina meðframbjóðu þínum sem að talaði að virkja Bessastaði sem að mér finnst nú eiginlega fleiri vera að tala að virkja embætti til einhverja hluta og þetta er gott hugtak í honum að virkja Bessastaði en hann talar að það sé eitthvað svona eina sögulegt tækifæri fyrir að gera eitthvað gott úr forsetaembættinu á heimsvísu Halla Tómasdóttir talar líka í þessa veru Ólafur Ragnar talaði um þetta og talar enn eitthvað svona sín sem þú ert með? Ég held samt að áhrif forseta Íslands alþjóðlega sé kannski fyrst og fremst í Evrópu Þetta Evrópa sé móttækilegri svona stjórnsýslulega menningarlega við Íslandi heldur en til dæmis bara Bandaríkin og Bandaríkin sjá nú alltaf út fyrir eigin landamæri Nei og líka bara einhvern veginn kúltúrin og ekki síst stjórnsýsla og pólitík í Bandaríkjunum er bara með svo allt öðrum hætti heldur í Evrópu hún byggir á svipuðum en ekki sömu grunngildum hvað sem innihaldsefnum og en til dæmis það kom mér mjög mikið á óvart þegar ég varð borgarstjóri Reykjavíkur að það vakti athygli út fyrir landsteinana það kom mér mjög mikið á óvart það flykktust hingað fréttamenn, blaðmenn frá hinum ýmsu fjölmiðlum út allan heim sem höfðu áhuga á þessu og mér datt ekki í hug að nokkur hefði áhuga á því þannig að það kom mér mjög mikið á óvart síðan hef ég upplifað eftir að ég hætti þessu eftir ég lét af embætti hvað ég er
svona þekktur upp ákveðnu marki í ákveðnum svona pólitískum kræðsum í Evrópu og ég hef mjög gjarnan fenginn til þess að vera þáttakandi í ráðstefnum sko lýðræðismál og umræðum lýðræði. Hvort ertu þá sem dæmi lausn á lýðræðisvanda eða dæmi sjúkdómsýkinni á lýðræðisvanda? Dæmi lausn á lýðræðisvanda og oft þetta sko á ákveðnum miskilningi byggt og að ég sé með einhverja töfralausn á, sem sagt ég búi yfir einhverju töfralausn á vanda vestræns lýðræðis sem ég ger ekki en ég með þarna ákveðið dæmi og þetta hefur haft miklu víðtækari áhrif heldur en að ég áttaði mig sko á og til dæmis dæmi og það er fjöldi fólks ég til dæmis var á upplestrarferðalagi síðasta sumar í Evrópu og þá fekk ég var í Bratislava og borgarstjóri Bratislava óskaði eftir að fá að hitta mig, hafði samband við mig og ég hitt hann og hann trúði mig fyrir því að hann hefði sem sagt fara út í pólitík eftir hann hefði lesið mig og Bestaflokkinn og hann sjálfur hafði ekki reynslu af pólitík og arkitekt en og það er fjöldi fólk sem að Var þetta ekki sagt Zelenski? Jú, Zelenski fór út í pólitík mikið til út af Bestaflokknum og eftir að hafa heyrt Bestaflokkinn og síðan var mér boðið þarna til Kyiv og mér fannst það svolítið merkilegt að það var þá búið að skrifa mér oft mótmælin þarna á Meidan torginu þarna sem sagt 2014. Já, borgarastyrjöldin. Þá var oft verið að skrifa mér og ákall og bjóða mér að koma þarna og mér fannst það ekki vera mitt hlutverk og ég hafði ekkert vita á þessu og ég vissi ekki hvað ætti ég að segja við þetta fólk og síðan er mér boðið þarna til Kyiv og 2018 held ég maður ekki og mér fannst það einkennlegt að ég vissi ekkit almennilega hvaða hlutverk átti að hafa þarna og þá voru við að tala um að ég myndi sitja þarna í einhverjum pallborðsumræðum þarna á ráðstefnu sem að var einhver svona áframhald, einhver áframhald af Jalta ráðstefnunni sem er eitthvað sem ég þekki ekki en þetta er ráðstefnan Jalta Strategy eitthvað svona en þetta var bara svo fallegt boð það borgaði þetta fyrir mig flug og gisting og ég mátti taka konu mína með og þannig að, og ég hafði svo sem ekkert að gera og aldrei komið til Kyiv þannig að ég þáði þetta boð og það komið það mér að segja maður frá Úkraínu sérstaklega til þess að ítreka og hvetja mig til þess að þykja þetta boð og þannig að við Jóka fórum þarna og komið fyrir og voða fínu hóteli þarna miðstræðis og svo fyrsti dagskráliðurinn þarna fyrsta daginn það var sem sagt hinn formlega myndataka og ég sem sagt klukkan 10 morguninn daginn eftir og ég náttúrulega reyni alltaf að vera með stundvísan ég mættur þarna aðeins fyrr og á þennan stað þar sem þessi myndataka á að vera og þar er maður sem er þegar mættur og ég sé ekki betur en þetta sé Tony Blair fyrrverandi forsætisráðherra þannig að ég fer á heilsa honum og spyr hann hvort hann sé mættur í myndatökunni hann spurði mig, já, ert þú mættur í myndatökunni? Já,
og við stöndum þarna tveir og ég smekti hann að segja sko, og hann engan áhuga á mér. Heyrðu, kemur ekki Carl Bildt labbandi og þeir þekkjast og heilsast þarna og ég, Carl Bildt, ég hafði þarna tækifæri til að tala sænsku og heilsa honum og hann spyr mig hvort ég sé sví og ég segi ég sé Íslendingur og þar með misti hann áhuga á mér og og svo erum við bara þarna og þá þetta svona ráðstefna með alls konar fólki, svona selebum, það eru listamenn, það eru pólitíkus, það eru leikarar þarna þetta er eitthvað svona ráðstefna og ég er að reyna að komast að því hvert mitt hlutverk sé og það er að breytast og það er verið að ákvæða sem sagt hugsanlega ertu þarna það er aðal kvöldverðurinn er á morgun og hugsanlega kæmir þú þarna upp á svið eitthvað og svo förum við þarna innan kvöldverð, sitjum þarna og sem sagt og svo kallaði í mig og ég beði hann að koma þarna upp á sviðið og þetta er allt svona þú veist, að því það var einhvern veginn var, já, en veit þetta fólk sem alltaf að tala við besta flokkin og já, þetta er allt og eitthvað svona, það hafði enginn neitt áhuga á því, sko, heldur átti ég að vera þarna sem surprise fyrir Zelenski, sem sagt hann kemur þarna inn í salin og það er surprise og ég er þarna á sviðinu og það er mikill hlátur og kemur allt fólki sem var að vinna með honum í sjónvarpsþáttunum sem hann gerði og þetta fer allt fram á úkraínsku en ég skildi ekki neitt heldur sko, sem að den reyndi bara að bera mig vel og brosa og kinka kolli þarna framan í alla og við hittumst þarna og þá var þetta bara þannig að, að ég og frambóð mitt í borgarstjóra og það að ég var í grínisti ekki síst, en hann er í grunninn hann var grínisti og maður veit ekki hvort hann hafi húmor ennþá mér fannst það mikið á gengið hans lífi já, ég efast það og mér fannst það heldur ekki alveg þarna veist, hann var alveg svolítið við settumst þarna niður hann var mjög svona kvarlandi í augunum það var svona, þú veist, það var með hlýlegur, vinalegur og ég var að spurja hann, hvernig gengur og hann sagði, þú veist hvernig þetta er eitthvað svona, ég náði ekkert miklu sambandi við hann, og síðan bara kemur þetta maður, potar eitthvað í öxlinu á honum, hvíslar ég á honum og hann afsakaði sig hann sagði, bara baða alltaf afsökunar ég bara er í þenni stöðu ég verða að fara núna og svo bara fór hann og ég sá hann ekkert meira að því að nefnir þetta og við rættum ekkert heimsmálin eða neitt Nei. En þetta með að bestiflokkurinn er náttúrulega þetta er svona uppreist gegn stjórnmála stéttinni og elitunni og sömuleyti Zelenski vinnur sínar kosningar á því en líka reyndar með svona loforðum sameiningu að ná tengslum sem að gekk ekki eftir. Grillo í Ítalíu, hann er líka eitthvað skula grínari. Já. Og þá var maður velta fyrir að því að við þekkjum það svona, þú ert að nefna þarna svona appelsínugular byltingar og svo erum við með arabíska vorið og það tilherði svolítið svona, sérstaklega kannski eftirhruns árunum, það er svona mótmæli, við viljum ekki þetta. Við viljum þetta ekki. En þá vantar alltaf svarið, hvað kom í staðinn? Ef ég myndi spyrja það núna, ef að bestiflokkurinn var ekki ástandið sem hafði verið í ráðhúsinu áður og í íslensku stjórnmálum 2010, hvað er bestiflokkurinn? Þú veist, ef þú ættir að útskýra það, hvað er stjórnmála innkoma þín og mátt ekki nota orðið ekki, hvað hún er ekki. Þú kannast við þetta þess að suma alltaf byltingu kemur og við viljum þetta ekki og því hafnaði burtu og svo bara breytist ekkert vegna þess að svarið og hvað kom í staðinn að það er óljóst. Já, við bestiflokkurinn var svona surprise party á ákveðin hátt maður segja að þetta hafi verið sjálfshjálpar samtök og við komum þarna fram vegna þess að okkur langaði og fannst við knúin til að leggja okkar að mörkum við endurreisn Reykjavíkur. Það held ég í grunninn hafi verið það sem okkur langaði til og við sáum þarna ákveðið sóknarfæri
vegna þess að sko aðrir hópar sem að höfðu verið að sinna þessu voru mjög augljóslega ófærir það og voru komnir í svo heiftarlega togstreitu, bæði innri togstreitu og togstreitu hver við aðra að sko vegna þess að þau voru með svo langa sögu, óuppgerða sögu að sem stóð þeim fyrir þrifum, þannig að það var okkur ljóst að það yrði að koma einhvað afl, utanakomandi afl sem væri ekki með neina sögu sem að gæti gengið í hlutina og það var mjög mikilvægt í því líka að við værum heldur ekki sko að sem sagt stíga inn í einhverja ákveðna fylkingu eða finna einhverja blóraböggla eða eitthvað svoleiðis, heldur bara að reyna að gera okkar besta til þess að laga ástandið og sætta hinn ólíku öfl og það var besti flokkurinn í Kjarnan þegar að þetta var svolítið okkur fannst komið svona á skrið og farið að ganga miklu betur þá stigum við tilbaka og svona, sum héldu áfram og þá bara á öðrum formerkjum og hérna en mér fannst það alltaf mjög mikilvægt að besti flokkurinn bara hátti ákveð uppaf og síðan líka skýran endi. Og það hugmyndin að þetta sé svona venjulegt fólk sem er ekki með tengsl við stjórnmála elitunum sem er þarna, kallað Hvolpasveitina, hún kemur og lagar þetta. Já, þetta er svolítið Hvolpasveitin. En á eitthvað svipað við núna, varðandi, að því að ég veit ekki hvort að þú búist við því að það gæti farið svo að Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, myndi bjóða sig fram. Og núna, það getur vel verið að þessar forsetakosningar verði svona pólitískustu forsetakosningarnar sem við höfum séð út af því. Já, þetta sko eiga eftir, þetta er náttúrulega bara strax orðna mjög sögulega kosningar og það geta orðið mjög pólitískar og mjög sérkennilegar það er eiginlega allt opið í þessu sko ég byrjaði að heyra þetta af framboði Katrínar hugsanlegu framboði hennar svona í febrúar þá var verið að segja mér þetta að hún var hugsað alvarlega. Já, að Katrín Jakobsdóttir, mér fannst þetta fáránlegt. Ég sagði, mín hlusti ekki á svona þetta er bara della og svo heyrði ég þetta aftur eitthvað, já, en varstu búin að heyra þetta Katrín Jakobsdóttir er víst að þetta er bara della, þetta er bara eitthvað hvernig dettur það í hug? Katrín, ég sé ekki Katrínu fyrir mér gera þetta og ég held að hún hafi ekki nokkurn einasta áhuga á þessu og hérna ákkur ætti Katrín að hætta sem forsætisráðherra allir að vera forsæti hún er með sko ég satt við þetta borð og var að segja þetta bara á 50-daginn sko. Því að mér fannst þetta að vera fáránleg hún er með tögl og haldir í öllu í forsætisráðuneytinu og gefa það allt frá sér og fara í algjörlega valdalaust tákrænt embætti hérna upp á Álftanes ég minnst þetta bara bull Heyrðu, og eftir að síðan Katrín stígur fram og bara já hérna sko ég ætla að bjóða mig fram til fórst þá er ég bara núna þannig á stað með mig ég treysti ekki alveg minn eigin dómgreind sko. ég veit ekki alveg hvernig gat ég haft svona rangt fyrir mér hvað er ég að skilja svona vittlaust sko og Þið metið bara stöðunu ólíkt þú og Katrín. Já, algjörlega og hérna sko og nú fór hún á Bessastaði í gær til að biðjast lausnar og hérna sko og þetta var fréttin sem sagt sá ég á RÚV í gær sko Katrín fær lausn en þarf að sitja áfram og ég sá bara þessa fyrirsögn sko, ég var nú upptekinn við annað og hérna en þarf að halda áfram það til ný ríkisstjórn myndu var eitthvað fyrirsögnin svo næsta frétt hérna forseti Íslands mun ávarpa hérna flytja ávarp
á eftir og ég hugsaði bara ok, nú bara hann örugglega að fara að tilkynna hann allir líka bjóða sig fram sko. ég bjóst alveg við því en ég bara treysti ekki dómgreindinni minn lengur sko. Það gerðist þetta 2016 að Ólafur Ragnar já, nákvæmlega sko. Hætti við þetta já, en sko það var þá vegna þess að hún fannst ekki þeir sem voru í frambúði vera nógu gott fólk já sko, já en það er náttúrulega svolítið hans stíl sko, að hans típa sko en mér finnst þetta gríðarlega spennandi kosningar framundan ég er mjög glaður og mjög þakklátur að hafa sko tekið þessa ákvörðun að gefa kost á mér ég hlakka til að fá að vera hluti af þessu ferli sem að fara í gang og fá að sitja sko á fremsta bekk á þessari sýningu og fylgjast með henni bara frá sko bara bak við baktirnar sko, so to speak sko fá að vera í bakherbergjónum og Það er nú höfundurinn Jón Gnarr að tala að hann geti verið að punkta hjá sér eitthvað kannski út í seríu eins og borgarstjórun eitthvað Já, ég meina sko Þú ert náttúrulega alvöru frambjóðandi, þú ert ekki þarna á námskeiði Nei. Ég sko ég, þó það væri ekki nema það að sko, þú veist og það er þjóðin sem velur forseta og mér finnst þjóðin bara alltaf hafa gert það mjög vel og hún hefur komið mér reglulega á óvart þessi þjóð hún er alltaf að koma mér á óvart sko. Og þegar hún velur sér forseta þá hefur hún alltaf komið mér mjög skemmtilega á óvart og ég fyllist alltaf sko lotningu og miklu svona kærleika gagnvart þessari þjóð þegar hún er að velja sér forseta mér bara og það byrjaði bara með Vigdísi þegar Vigdís var kjörin forseti þú veist, þetta er bara svona eitthvað sem að hafði afgerandi áhrif á mig á mótun mína persónu sko. Þetta með þarna eitthvað óvænt Já, þetta óvænt og við getum gert eitthvað svona og komið sjálfum okkur svona skemmtilega og óvart Já. Svo er þjóðin líka mjög ánægð með sitt val vegna þess að Vigdís fekk eitthvað 33% Já. Svo bara kortir í seinna þá voru 95% ánægð með valið Já. Og svo er þetta bara búið að vera þannig að þjóðin er alltaf mjög ánægð með þótt að fólk hafi ekki kosið forsetann Það er svo einkennlegt sko, sko sem sagt, fólk er yfirleitt mjög og þeir eru að gera kannanir sko, þegar forsetar eru búin að sitja í 4 og 8 og 12 ára eitthvað svona að gera kannanir, það er bara 90% fólks er mjög ánægt með forsetar. Þannig hefur það verið, en það náttúrulega gæti komið að við fengjum sundrandi forsetar næst. Það veit ekki. Það vona ég að verði ekki sko, því megum við ekki við sko og það er náttúrulega tel ég mikilvægur hluti án þess að ég hafi endilega mikið fyrir mér í því þá tel ég það vera mikilvægan hlut að forseta embættið svolítið standi til hliðar við Alþingi það sé ekki sko tengslalega eða menningarlega hluti af Alþingi og ég held að Íslendingar hafa alltaf svona einhvern veginn ómeðvitað lagt áherslu á það að forsetinn sé ekki alveg pólitískar þú veist að þetta verði pólitískar kosningar sko Það er allavega ekki ríkjandi velda hópi. Nei, en núna þú veist, og það er svo skrítið, að núna á ákveðin hátt fulltrúi ríkisstjórnarinnar. Það í rauninni fulltrúi ríkisstjórnarinnar bjóða sig fram til forseta. Og það er allt opið í því, þessi fulltrúi mun jafnvel halda áfram að vera í ríkisstjórninni jafnframt því sem hún er í forsetaframboði ég veit það samt ekki alveg nokkra daga kannski já og heppnist
hitt forsetaframbóðið ekki, að þá mun hún jafnvel snúa tilbaka. Nei, hún náttúrulega ætlar að segja af sér þingmennsku í dag, þannig hún hún segist vera hætt í flokkapólitík. Já, og ég held að það sé, ég tek allavega mark á því, hún er búin að segja af sér sem formaður VG. Já. Bara lausnar í gær, ætlar að hætta þingmennsku í dag. Já. Þannig að ég held að hún sé að loka hurðinni. Já, sko, ég segi, sko, eins og ég nú oft sagt, sko, nokkri mánuður er langur tími í pólitík. Sko. Ég finnst þetta skrítin ákvörðun, af því að þú sagðist ekki að hafa skilið hana. En ég tek eftir því núna að það er mikill svona vilji í almennu umræðu að gera þetta eðlilegt. Menn er að vísa til Finnlands. Já, það sem að sko er reynda þannig að sko frambjóðendur til forseta eru frambjóðendur stjórnmálaflokkana. Þannig að stjórnmálin hafa alltaf átt forsetaembættið í Finnlandi. En eins og þú segir að þá er líklega hægt að halda því fram að svo sé ekki hér. Að forsetaembættið sé til hlýðar, þótt að þarna hafi verið stjórnmálamenn verið þar, þá hafa þeir verið í langan tíma í burtu. Oft eru þeir kosnir svona úr öðrum hópi, heldur en eru við völd. Ég held að Ólafur Ragnar hefði líklega ekki verið kjörinn forseti 96 nema vegna þess að þá var ríkisstjórn Davíðs og Halldórs. Já, og hann var líka svona búinn að vera sko frá pólitík í tiltekinn tíma. Og það er svona tilhneiging frekar til að og það er eitt sem að sko kjör Ólafs Ragnars þetta sko þegar að Ólafur Ragnar Grímsson bauðst við fram sem forseti á sínum tíma fyrst sko, mér finnst þetta algjörlega fráleitt sko, ég hugsaði þetta hest sem að vera aldrei Ólafur Ragnar Grímsson, hann verður aldrei forseti, þeir eru bara varðan forseti. Það er sagt að hann hefði ekki ætlað að vera forseti, hann hefði ætlað að bara styrkja stöðu sína í svona átökum inn í sínu flokki, að sína að hann hefði afl til þess að ná svona einhverju persónufylgi. Einmitt, já. Þetta er nú saga sem er lífseig, að hann hafi orðið forseti óvart. En það hafi bara komið í ljós þegar það fór að líða á kosningabarátuna að þjóðin kallaði á eftir honum. Hann var efstur bara mjög snemma í könnunum. Já, einmitt. Og sko en síðan hefur svona verið tilhneiging til að velja fólk úr menningu eða menningar eða fræðasamfélagunum og er ekki Baldur Þórhallsson svolítið svona fræðasamfélag akademiska samfélagið þannig að þetta verða bara sögulegar kosningar. Það margt í boði. Já. Og þetta, og ég meina ef sem sagt Katrín, og það er bara þannig, ef Katrín Jakobsdóttir verður kosin forseti þá er það algjörlega nýju tímar í forsetaembætti á Íslandi sko. Herðu, ég nefndi aðeins útlönd á hann, þú er búið aðeins í Bandaríkjunum, eða ekki? Kendir þar yfir skóla í Texas? Já. Þú er trifin af Bandaríkjunum, ég menn eftir komið til frá þér að þú elskaði Bandaríkin, þú elskaði NATO. Þú elskaði NATO. Það var nú eftir innrásina í Úkraínu. Já. Ég elska Bandaríkin og ég elska þetta fólk en sko ég gæti ekki fyrir mitt litla líf búið þarna samt sko. En gott fólk í vondu kerfi. Já, sko einstaklega er betri heldur en hópurinn. Það er eitthvað að Bandaríkjunum. Það er mikil grimmd þarna og stjórnafarið er ekki. Nei, það er svona erfiður hópur sko. Já, það er mikil tortryggni, ótti og upplausn og það er í rauninni þegar maður býr í Bandaríkjunum það áttar með að segja á því, ég bjó í Texas sko, í Houston en að því varst nú að tala allir með samkynhneigða leiðtoga sko, borgarstjóri Houston á þeim tíma var Annise Parker sem er samkynhneigð og sem sagt hvað segir maður, sá samkynhneigði borgarstjóri sem borgarstjóri í stærstu borg sem Bandaríkjunum, Houston er 7. stærsta borg. Það er menningarlegur aðgreining í Bandaríkjunum að milli stóruborgarna í Texas og síðan sveitina er gríðarlegur. Það er gríðar, þetta er bara eins og að fara á tvö ólík lönd sko, þannig
þannig að sko, en ég áttaði mig á því að í Bandaríkjunum er kynþáttastríð. Það er kynþáttastríð á milli hvítra og svartra og litaðra og það er bara hræðilegt og það er engin lausn á því nánd þetta er bara hræðilegt, þetta mun því miður bara halda áfram einhver tíma og en sko það er samt svo margt sem er stórkostlegt við Bandaríkin. Ég var að keyra þarna með Ameríkana og við vorum að tala um þetta og svona, mér fannst líka ákveðin þegar ég var boðið þarna til Texas og mér fannst þetta bara spennandi. Ég hafði aldrei komið þarna og ég einhvern veginn vissi að það var eina tækifærið mitt til að fara þarna, þannig að ég bara þáði þetta og þetta var mjög gott boð, skilur, þetta er virtur háskóli, Rice háskóli sem bauð mér og ég fekk eitthvað svona vasapenning og íbúð og sem skólinn útvegar og rauninni þurfti ekkert að gera mikið nema bara vappa þarna og svona mæta stundum með mig langaði og þá var ég svona einhver svona evróskur spjátrungur sem að þau voru svona einhvern veginn að skreita sig með sko já, ég var að ræða þarna við Ameríkana sem var að keyra mig og var að tala um þetta byssu rugl þeirra og hann var að segja hann sagði mér að hann hefði búið í 6 ári á Írlandi og hann sagði ég bjó í Írlandi ég talaði ensku og ég prófaði stundum ég að tala ensku með smá írskum hreim en ég var aldrei íri ég var alltaf Ameríkaninn sko. Og hvað segir Ameríkan og ef Bandaríkjum voru að gera eitthvað þá var ég alltaf spurður á pubnum láttu bera ábyrgð á því sem Bandaríkin er að gera og eitthvað svona og svo bjó ég mörg ár í Þýskalandi og tala alveg þýsku, ég var aldrei þjóðveri ég var bara Ameríkani sem bjó í Þýskalandi en svo hér í Bandaríkjunum sko, ef þú segist þér Ameríkani þá bara ertu Ameríkani, alveg sama það er enginn að fara að véfengja það og segja nei, þú ert ekki Ameríkani þú bara býrði að mig ef þú ert með amerískan vegabréf og þú þarft ekki að tala ensku til þess sko, og það var mikið til í þessu þú veist, þetta er náttúrulega land sem að býður mjög margt fólk velkomið og er byggt á innflytjendum sko, þó að við einhvern veginn kannski þekkjum það frekar núna fyrir einhverja andúð gegn innflytjendum en það kemur náttúrulega gríðarlega mikið af fólki til Bandaríkjanna miklu meira heldur til Evrópu og sko og ég skil líka ákveðin hátt andstöð eða svona fílu Bandaríkjanna út í Evrópu sem sagt að vera einhvern veginn þurfa alltaf að vera dyravörðurinn á ballinu sem að þarf að skakkast í leikinn þegar eitthvað ber út af en fá lítið kredit fyrir það og jafnvel sem sagt að vera láta hæðast að sér skilur fyrir að vera heimski dyravörðurinn. En eru þeir ekki að þessu til þess að reka bara sína þetta heitir heimsvaldastefna sem lítur nú að hafa rættu með eldursporðu þegar þú varst ungur? Jú. Heimsvaldastefna Bandaríkjanna? Þetta er bara, þú veist þykjast vera dyraverðir en eru raunverulega að reka ballið? Já, það er og koma jafnvel og læsa húsinu og það verður ekkert ball þeir ákveða það en það er margt til í því og ég held að sé hræðilegt hlutskipti að vera frústeraður Ameríkani, það er alveg hræðilegt en ég kýs að njóta þess góða sem að frá Bandaríkjunum kemur en svona játa vanmátt gagnvart þessu neikvæða og
ég reyndi mikið að skilja þetta byssublætið þeirra sko, þarna í Texas sko. þar er þetta, þar kemur inn í búðir og það er bara stórmarkaðir eru bara að selja byssur bara já, það sko og fólk gengur þarna vopnað sko er með vopn, er með skambyssur í bílunum sínum og mjög algengt að afgreiðslu fólk á stöðum sé vopnað og það þarf ekki að segja þér frá því einu sinni sko. Þau vilja vopna kennarana sem lausn við ofbeldi. Það er gert mjög víða. Ég heimsótti þarna skóla þar sem er þar sem vopnaðir verðir, þeir eru gangaverðir en þeir eru vopnaðir og það er vopnaleit fyrir nemendur og svona, þannig að þetta er svo gríðarlega flókið og margslungið vandamál sko. Herðu, forsetakosningarnar, það sem að fylgir forsetakosningum er að maki forseta hefur meira vægi núna, líklega kom það með Ólafi Ragnari og síðan hefur það verið núna með Guðna og Elísu. Og þú kynntir þína konu meira núna heldur en hefur gert áður. Einmitt. Þetta fólk, börnuð þín og konaðin er náttúrulega vön ýmsu frá þér, eða ekki? Jú, þau eru Þú kannski kipsið minna upp við þetta heldur en kannski aðri framböður hafa... Sko, nei, jókakona mín, hún svona hefur alltaf tekið það mjög, hún hefur mjög ákveðnar skoðanir á því hversu sýnileg hún er og á hvaða hátt hún er sýnileg og sko, og til dæmis í borg, og það er bara hluti af þessi eðlismunur á þessum tveimur embættum sko, í borgarstjórunum þá var þetta svo pólitískt að hún hafði engan áhuga að tengjast hjá nokkurn nátt sko, eða vera sýnileg, hún tengdist í auðvitað sem minn stuðningsaðil og minn maki sko en vildi alls ekki vera sýnileg og forðaðist að láta nokkuð tíma taka á sér myndir af okkur saman og ég skildi það mjög vel. Forsetaembættið er annars eðlis, það er minna af þessari aggressjón í því, þannig að sko hún er tilbúin að styðja mig og þetta er náttúrulega stór hluti af því að sko að gera það upp fyrir mig hvort ég væri tilbúin að bjóða mig fram í þetta var bara okkar samtal, okkar samkomulag og við bara ræddum þetta sem sko hjón og vinir og ræddum þetta og tókum kannski dagpart í að ræða þetta og svona skiptast á skoðunum og hvað finnst þér og hvað ætlar að gera í svona og en hvað finnst þér sjálfuri, hvað myndið þú gera eitthvað svona og ræða og síðan tóku okkur jafnvel einhver tíma til að melta og þá rættum við þetta ekkert á milli og síðan bara settust þau niður aftur 4-5 dögum setna ok, og þá tóku okkur bara klukkutíma. Ertu búin að hugsa þetta sem við rættum? Og já, ég er búin að hugsa þetta. Ég held að það sé alveg rétt sem þú ert að segja. Og svona bara rættum þetta bara mjög vitrænt og skipulega. Þetta er klassísk ákvörðun að taka aðferðið að taka ákvörðun að láta eins og maður sé búin að taka ákvörðun og sjá hvernig hún venst. Já. Ef hún venst vel þá er maður bara heldur maður henni. Ég menn það er bara þannig og þetta vandist vel hjá okkur hjónum. Já, það gerði það. Og jóka ætlar að hún, það er pláss að fylla upp í, vera maki forseta, sem að Elísa og Dorrit og Guðrún Katrín hafa fyllt upp í með tildunum hætti. Já. Og svo það er opið fyrir forsetarna móta embættið, þá er þarna svona hlýðar hlutverk sem er maki forseta sem að má ýmislegt gera við. Og það er, eins og þú segir, það er mjög opið og ég treysti Jóku algjörlega, hún er svo einstök manneskja, ég treysti henni algjörlega til að búa til einhvað algjörlega uník úr því hlutverki, hvort sem hún tekur að sér hlutverkið eða ekki og mér finnst það alveg það er alveg opið fyrir það að hún taki ekki þátt í þessu það hafa verið forsetar sem hafa verið makalausir og Vigdís
var einmitt legið á hálsi fyrir að vera makalaus sko, vera einstæð eða sjálfstæð, mér finnst það nú betra orðin einstæð að vera sjálfstæð kona og sjálfstæð móðir þannig að sko mér finnst það algjörlega opið fyrir hann og það er engar kröfur heldur sko frá mér til hennar hvorki varðandi framboðið eða hlutverk í embættinu. Mér finnst það bara algjörlega undir henni komið. En nú er kosningabaráttan byrjuð. Kannski það út af þessu afsögn Katrínar. Það er bara, kosningabaráttan er bara byrjuð. Já. Ég var svona eitthvað að heyra aðeins í frambjóðundum, var svona að velta fyrir mig hvort það verið komið tími til þess að fá kannski 2-3 saman og eitthvað svona, þá átti ég maður því að fólk er bara farið í hringferð og fólk er komið í hörku kosningabaráttu. Einmitt. Hvernig verður kosningabaráttan þín? Ertu alltaf að fara hringinn og kissa börn? Sko, eitthvað ætla ég nú að reyna að gera það. Sko, ég er í þessari stöðu, sko, að ég hef ekki inn en að digra sjóðið að ganga og ég er líka bara sem sagt mínum aðstæðum er þannig hátt að ég er sjálfstætt starfandi listamaður sem þýðir að ég er með laun á meðan ég starfa og leið og ég hætti þá bara hætta laununum leið. Þú ert ekki með biðlaun? Ég fæ engin biðlaun eða sem sagt, ég get ekki tekið mig launað frí og þú ert í sýningu Björk og Kós sem hafa sett upp á Akureyri í heimabæ höfundar Þorvaldar Hindis og það eru sýningar núna í Borgarleikhúsinu eða hvað? Já, við erum að og verður eiginlega fram í maí eða hvað? Fram í maí? Já. En þú ert að leika eiginlega fram Já, ég er svolítið bundin í leikhúsinu helgar og það takmarkar möguleika mína á því að ferðast en ég ætla að reyna að ferðast eins og ég mögulega get og ég er að skoða bara möguleika á því að heimsækja ákveðna staði og með hvað hætti ég geri þá hvenær og síðan er ég að byrja í tökum á sjónvarpsþáttum sem ég er að fara að leika í. En þú máttu allavega vera þessu? Jú, ég meina ég er bara sjálfstætt starfandi maður og mér finnst það bara lýðræðislegu réttur minn að fá að bjóða mig fram til forseta án þess að ég sé í þeim aðstæðum að geta lyft mér að fjárhagslega og ég er mjög háður svona frjálsum framlögum frá einstaklingum og fyrirtækjum sem styrkja framboðið og án þeirra þá gæti ég ekki gert þetta sko en þannig að sko það er allt því aðstæðum háð hvað ég get sinnt mikið kosningabaráttu en ég reyni eins og ég mögulega get að þú veist sýna fólki áhuga og auðvitað virðingu bara kjósendum sko þannig að gefa kjósendum tækifæri á að sjá mig og hitta mig en ég hef líka alltaf veist, ég hef alla mína ævi verið í svona nokkuð nánum samskiptum við fólki í landinu beint og óbeint. Fólk ætti að þekkja þig? Þú ert ekki búin að skrifa ævisögu þína ekki í 3 bindum? Jú. Þannig að það er ekki vant að komast að því hverju ungnar er? Ég mitt og ef að fólk er að kvart yfir því ég kom ekki einhvers strákið til kvarta til að lesa bækurnar. Mér langar svolítið að sjá þessa sýningu því ég sá hana fyrir margt löngu ég hef ekki séð þessa sýningu núna uppfærslu. Já. Hvernig virkar það þegar kannski er þetta bara sætt að þetta sé litla Ísland að þegar að vera að sína sýninguna og þá getur maður hnift í sessunöð sín og það eru þessi þarna hann er í frambóti forseta breytir það ekki merkingu svona í sýningunni kemur ekki svona annar lag inn á hann að einn af Jú, það gerir það. Ekki? Jú, þetta sko allt svona, sko það er svo margslungin og leikriti, sérstaklega góðu leikriti, eða góður í uppsetningu, þá er svo margslungin dýnamík í gangi. Það er einhver, þú veist, það er alls konar undirtext í gangi og víbrasjónir
og ég frekar næmur á þessar ólíku víbrasjónir sem sko sem sagt sem sannlega gefur frá sér þegar þú lappar inn á sviði núna þá öðruvísi víbrasjónir heldur en þegar það gerðir fyrir mánuði sem já og ég náttúrulega er svo mikið einn á sviði sko, sem uppistandari þannig að og þá lærir maður svo rosalega á þessar litlu víbrasjónir sko og þetta bara eitt sko það komin ný víbrasjón fólk fólki finnst sko svolítið skrítið að ég sé þarna þessi karakter og sé líka í frambóði til forseta það er ný víbrasjón sko það er nýr tónn, þetta er bara svona harmonik og allt í náttúrulega kemur einhver nýr tónn í sem kannski erfiðara vegna þess að þá kannski salurinn dregur sig aðeins tilbaka svona þannig að þú þarft að ég veit það ekki tegja þig meira til að ná yfir þetta ég hef ekki hugmyndu það ég sko ég ætla að kíkja á ykkur sýningu og sjá þetta já, verður velkomin þetta er sérstakt já, þetta er mjög sérstakt það var náttúrulega mjög áhugavert verk á sínum tíma já, og það er svo fáránlegt sko að sko, það er eins og verkið hafi bara verið skrifað í fyrra sko. Það er svo svona, já, það er verið bara að sko nú er þetta verk Þorvaldur var náttúrulega mjög læs á sitt samfélag já, og þú talar það því að við fyrir 30 árum vilja búa til klassískt grín með því að vera læsir á íslenskt samfélag með fóstbræðurum og Þorvaldur náði þessu náttúrulega líka hann var einstaklega læs á íslenskt samfélag já, sko hann er í þessu leikriti að þá er hann svolítið að gera góðlátlegt en ákveði grín að íslenska þjóðarsál og ekki síst sko hvernig útlendingar sjá Ísland og það er þessi setning hvað sjá aðrir þegar þeir sjá mig og titillinn End Björk of course er tilvísun í sem sagt hver við erum og sko og þetta hefur bara aukist ef eitthvað síðan að þetta var skrifað. Fínt efni til fyrir þjóðina að horfa á í forsetakosningum sem að sömuleyti er svolítið glíma þjóðarinnar við það hverju við erum og hverju við viljum vera. En það er svo skrítið líka að sko að þegar ég var sko þegar ég stofnaði Bestaflokkin og stofnaði ég hann í Borgarleikhúsinu. Ég var að vinna þar sem húskáld í Borgarleikhúsinu og nú er ég í forstaframboð og ég er aftur í Borgarleikhúsinu bæði sko bæði þessi framboð eru sprottin upp úr leikhúsinu sko svo á einhvern sérkennilega nátt kannski að því þú ert leikari, ég veit ekki já, en ég er samt ekki mikill leikhúsleikari ég leik svona í einstaka leikritum sko og það er ekkert eins og ég sé alltaf í Borgarleikhúsinu, það er langt í frá sko. Við erum að fá eitthvað svona næman mann til að reyna þetta. Já. Herðu, Jón, takk fyrir að koma hingað og leiða okkur að kynnast frambúðinni. Já, þakkaði kærlega fyrir Gunnar, bara fyrir mjög ánægulegt og fræðandi spjall, en þess að ég er búin að vera að fræðast bara fullt þetta frambóð mitt sko til að tala mikið Þú mæli með því að frambjóðu komi hingað og átti sér betur á frambjóðu sín Já Er það gott fyrir það? Takk 60% eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1 Já forsetakosningarnar, þær verða 1. júní og við höfum fengið frambjóðendur til okkar, svona þá sem að við teljum vera líklegt að verði á kjörseðlinum, það er náttúrulega ekki alveg ljóst hverju það verða. Fyrst þarf fólk að safna 1500 meðmælendum og svo gerist það stundum svona í aðdraganda kosninga að margir hætta við, eða ekki margir, sumir. Það breytist svona matsiðin á leiðinni. En við höfum rætt við Sigríði Hrund Pétursdóttur og Arnar Þór Jónsson og Ástór Magnússon og Höllu Tómasdóttur, Agnieszku Sokolovsku, Baldur Þórðarsson, Helgu Þórisdóttur, Jón Gnarr var í gærkvöldi og nú er komin Guðmundur Felix Gretarsson. Velkomin. Takk fyrir. Og takk fyrir að bjóða þið fram, það er reglan hér við Rauðaborðið. Já. Við svona
Man hefur svona leiður þetta töð í fólki að fólk sé að bjóða sig fram. Hvernig anskotin þú að vilja upp á dekk eiginlega fólkið svarað? Algjörlega, og ég held að þú veist, bara hvílík forritið við búum við að þetta skulle vera hægt. Já. Og þetta minnir mig á, sko, þegar ég var að vinna hjá rafmagnsveitunni og þú veist, þeir gölluðu okkur vel upp og maður var að vinna í loftlínu og það var alltaf ergilegt hvað maður var kalt á puttunum. Já. Svo þegar puttarnir eru farnir þá saknar maður þeirra og hugsa til þeirra með hlýju. Já. Að þetta ekkert sjálfgefið að við getum þetta og það að margir bjóða sér fram opnar alveg óbúðslega og lýðræðislega umræðu. Já. Samfélagið okkar? Samfélagið okkar, hvað þýðir lýðræði fyrir okkur, hvernig lýðræði viljum við og Og embættið sem við ætlum að ræða, Algjörlega. en líka framboðunar, Algjörlega. Hver þú ert, af hverju vilt þú fara í framboð, það er eðlilega fyrsta spurning, af hverju vilt það vera það forsti? Ég bara tók í rauninni þessa ákvörð, þetta kom bara til mig mjög fljótlega eftir að ég sá að hann Guðni ætlaði ekki að halda áfram. Ég hef alltaf fylgst með samfélagin og maður svona eins og kannski margir að mér finnst margt í bara okkar vestræna heimi vera að fara svona svolítið í vittlusátt og ég var komin þarna á þennan stað ég náttúrulega eins og kannski flesti viti ég búin að vera í aðeins vantið látin undanfarin ár að ná mér aftur til heilsu og það var lagt upp með 3 ár í því sem að 3 ár eftir aðgerð það væri endurhæfing og það kemur þetta, ég að klára það akkurat þegar að þú veist og svona fann að hugsa hvað vill maður gera í framhaldi og ég hugsa bara, þetta bara, akkur ekki að reyna að hafa áhrif á umræðuna vegna þess að það ég veit ekki hvort að við séð myndbandi sem ég gerði framboðsmyndbandið en við erum alltaf að sjá þetta bara allt í kringum okkur bæði austanhafs og vestan að lýðræði svolítið bara því bara það stendur hætta af bara alls konar öflum sem eru bara óæskileg umræða ekki lýðræðisleg lengur heldur við bara ofsalega pólariseruð og gengur kannski svolítið út á bara að kaffæra hinn þú veist það bara þú veist að reyna að vinna hina hliðina Sanna það að hinn hafi ekki rétt á því að halda því fram sem hann að halda fram algjörlega og þetta virðist nú vera bara með sko þetta náttúrulega orðið sko bara jaðra við borgarastyrjöld fyrir vestanhaf og maður veit nú ekki maður býður bara hvernig fer eftir næstu kosningar þar og við virðumst svona Íslendingar alltaf nokkrum árum síðar bara taka upp alla ósiði sem að þú veist við horfum á þetta fylgjast með þessu og kváum yfir hvað að gerast en svo bara horfum við á þetta rísa upp í okkar eigin samfélagi og ég bara tel að við getum og vald forseta náttúrulega í áhrifum ekki beint boðvald og svona ekki leyst með boðvaldi heldur við skildum ekki fólk að tala öðruvísi við þurfum að hafa áhrif einhvern veginn á það og ég sá bara þetta sem virkilega gott tækifæri einhvern veginn að hafa áhrif á þá umræðu sko. Hvernig viltu að við tölum? Viltu að ef við tökum bara hluti sem að hafa verið kannski áberandi í því að tvístra fólki eins og sem tökum transfólkið nú erum við með alveg ofboðslega viðkvæman hóp af fólki sem að á svo sannarlega skilið öll þau mannréttindi og virðingu sem hver önnur manneskja á en svo höfum við kannski haft aktivista eða málsvarsmenn fyrir þann hóp sem að ganga fram með þeim hætti að þeir veki andúð á sjálfum sér rauninu með hvernig þau bera þetta fram og maður hefur kannski fylgst með því svolítið að
að fólk er bara einhvern veginn að verja sjálfs í, tekur kynslóðir eins og foreldra minna, það bara skilur þetta ekki. Og það er ekki slæmt fólk fyrir því, það bara skilur ekki svona hluti. Ég meina við bara, ef við skoðum bara hvernig við erum með, ég meina við eldumst og við, þú veist, bara ný tónlistastefna verður okkur ofviða, sko, við bara, þú veist, þetta er bara garg sem er að koma hérna. Slökku á þessu helviti skargi. Já, og að fólk megi vera fávíst, ef við skulum kalla það þannig, án þess að vera útrópað sem hatarar. Og svona mannvirðing sé bara fyrir öllum. Það sé, þú veist, að það sé hægt aðeins að dempa umræðuna og svo heyrum við alltaf til dæmis núna það hefur svo mikið bakslag í réttindabaráttu og annað. Og þá bara ekki eitthvað, þurfum þá kannski bara eitthvað að breytum aðferðarfræðin ef við erum ekki að ná þeim árangur sem við viljum. Já, hvort er vandamálið eða er kannski bæði vandamál að fólk á erfiðleikum með að aðlaga sig breytingum, eins og til dæmis að transfólk fái réttindi, eins og til dæmis að hér er mikið af innflytjendum, ýmissar trúar og alls konar á litin. Og það er kannski skiljanlegt, mannlega skiljanlegt að einhver sem er alin upp í allt öðrum heimi, þar sem að hafði ekki sést blökkumaður á Íslandi áratugum saman, eða þar sem að transfólk var bara óþekkt fyrirbrigði, að það tekur tíma fyrir að venjast í. Ertu að biðja umburðarlyndi gagnvart hvað þú sagðir, þáfróðu eða að það sé ekki verið að segja við þann sem að kemur fram með rasískar hugmyndir eða transfóbískar hugmyndir, að þá stekkur eitthvað til og merkir hann með því. Já, ég held þetta sé oft líka svolítið bara að fólk er ekkert að koma með, þú veist, það bara skilur þetta ekki. En það er ekkert að valda neinu skað og það er alls ekki fólk sem skilur ekki hlutir ofta að tala og talar hátt, sko. Já, því að svo höfum við fólk, svo höfum við sannarlega rasisma, við höfum sannarlega transfóbískt fólk og fólk sem er ekki, vill öðrum hópum ekki vel. Og ég held að okkur sé betra að einangra það fólk heldur en að ýta öðru fólki inn í þann hóp. Heldur en að fólk einhvern veginn finni sig hvergi heima nema í aðrinu með einhverjum skoðunum sem að ég vil sem öll sammála eru bara, við viljum ekki. Og ég held að það sé svolítið það sem þessi polarisering er að gera. Þú veist, fólki er ýtt í hópa sem það kannski vill ekkert endilega tilheyra. Þú veist, flestir, ég get talað fyrir, ég er búin að eiti 23 árum án handleggja. Og ég get alveg sagt í það skilur enginn hvernig er að vera handleggjalaus fyrir en hann upplifir það. Og ég hef aldrei ætlast til þess að nokkuð maður skilji það. Og ég tel fólk er ekki slæmar manneskjur þó það skilji ekki hvernig mín veruleiki er. Og ég held þetta sé bara svolítið með allt þetta, þú veist, ef við bara gætum öll, ef við sýnum öll hvort öðru meira umburðarlyndi og náungakærleik, þá er alveg pláss fyrir all og það er alveg pláss fyrir ólíka skoðanir. Og svo fórstu náttúrulega út í eins og með innflytjendamálin. Það er það sama sem gerist þar og það er, þú veist, ég er reyndar svolítið, henni sem kannski maður ekki gagnrýnin á hvernig hefur bara verið haldið utan þau mál hérna. Að bara taka enga ákvörðun og gera bara ekkert og láta þetta bara einhvern veginn reka á reiðanum þar til þetta komið í óefni, þar til að fjölmiðlar byrja að tala hversu mikill peningur er búin að fara og eitthvað svona og þá erum við allt í einu komið með hérna holskeiflu og bara virkilega ljóta umræðu sem að, þú veist, er að beina skakvart fólki sem
að fólk býður hér jafnvel í ár eftir að fá máli sitt tekið fyrir, þetta hefur enga stjórn á aðstæðum eða hvernig málin eru. Þetta er fólkið miklu vanda sem að þarf að mikla aðstóð. Já. Bjargarlust, landlust. Og ég finnst að við eigum öll að geta gert kröfur, hver sem ákvörðunin tekin, það sé einhver stefnu í útlendingamálum. Það hefur náttúrulega verið stefna. Stefnan hefur verið bara að gera ekki neitt. Já, láta þetta bara, það er mjög erfitt fyrir fólk sem kemur hérna á eigin vegum að fá hér hæli, margum vísa frá, Dyblinar reglugerðin, við erum varin fyrir það að yfirleitt kemur fólk hér frá öðru löndum og við höfum vísað megninu frá. En síðan náttúrulega buðu stjórnvöld fyrst fólki frá Venezuela að koma hingað og svo fólki frá Úkraínu og þá fjölgar náttúrulega hælisleitendum. Það er stjórnvöldsákvarðanir. En síðan einhvern veginn en svo bara innan stjórnvalda, þeir eru nú búin að vera að reyna að bakstast með einhverjar ákvarðanir og það hefur bara einhvern veginn ekkert gengin í reki þar vegna þessi. Ég vil ekki vera, kannski ekki hlutverk forseta að vera að gagnrýna ríkisstjórnina, en það hefði verið hægt að halda mikið betur utan þessa hluti, sko. Forseti gerir það reyndar stundum, hann til þess við innsetningaræðu á þinginu, þá leggur hann yfirleitt svona 2-3 atriði, áherslu á 2-3 atriði sem betur mætti fara og stjórnvöld og þingið ætti að lagfæra. Guðni hefur talað svolítið um stjórnarskrána. Ólafur Ragnar tók upp alls konar mál. Ég man að einu sinni tók hann upp fátækt og fátækt eldra fólks. Forstin hefur alveg leyfi til þess að finna að eitthvað hafi ekki verið gert með hreinum hætti. En að því við erum að tala um svona fordóma í samfélaginu og hatursfulla umræðu sem spinnst í kringum það og það sem að fer saman fordómar og svo svona réttindabarátta. Af því að þú varst handalaus í 23 ár. Öryrkjar verða fyrir miklu fordómum. Það er fólk sem að verður fyrir miklu áfalli í lífinu, missir heilsu og verður fatlað og býr eftir það við mjög slæman kost. Örorkulífeyrir dugar sjaldan fyrir sómasamlegu lífi, sumir geta tórað og margir eru bara undir fátæktarmörkum og lifa ömurlegu lífi sem að hægt og bítandi grefur undan bara tilvist þeirra, dregur úr félagslífum og tengslu við annað fólk og fólk að einangrast. Tekki þetta allt saman bara í einskinni. Svo ofan á það, eins og þetta sé ekki nóg, að þá tekur samfélagið og skuttlar fordómum ofan á fólkið. Að þetta sé fólk sem að sé upp á annað komin og það sé því að kenna, kannski á ekki við þig, en það eru kannski þeir sem eru með sjúkdóm eða föllun sem að sést ekki utanfrá. Og við heyrum inn á þingi þar sem var að ræða vandamál varðandi öryrkja og þá ekki það hverju staða þeir í samfélaginu, heldur að þeir séu bara margir. Að það þurfi að fækka öryrkjum sem að hljóma svolítið og umræðan innflytjendur að lausnan sé ekki fordómandi gagnvart þeim, heldur það sé bara mikið af þeim. Þannig að þú hefur gengið raunverulega bara þessa leið að vera hluti af þeim hópi sem að færi yfir sig fordóma, alltaf öryrkjum myndi ekki kallast aporofóbía sem er svona fóbía gagnvart fólki sem er bjargarlaust og fátækt. Og það er náttúrulega, og kemur svo sem bara sjálfkrafa með mínu frambóði. Ég finnst alltaf svo minnistætt þegar bestiflokkurinn fór fram og við ætlum að gera alls konar fyrir aumingja. Þú veist, þessi satýra sem að, þú veist, að það er alltaf, þegar það eru kosningar, þá er allir alltaf að fara að standa vörðum öryrkja og eldri borgar og þinna þá sem minna mega sín. Þetta er bara eins og eitthvað sem fólk segir bara, þetta er bara, ég er í framboði, þá bara verður þetta hluta því hvað ég segi, en svo er það nú oftast ekki á borði, sko. Þó að vissulega, þú veist, gæti hlutinni verið verri og þeir eru verri víða heldur en á Íslandi. En ég þekki vel af eigin raun hvernig er að vera öryrki og ég þekki hvernig er að vera iðnaðarmaður, bara koma úr þeim, ég kem úr þeim ranni.
Ég þekki þá baráttu sem fólk sem ánetjast verkjalífi mjög annað hefur þurft að kljást við og þannig að svona minni hlut og hópar sem eiga undir högg að sækja. Ég hef svona verið þar og fundið mína eigin leið kannski svolítið út úr þessu ástandi sko og að vissu sjálfsögðu kem fram sem fulltrúi fyrir þessa hópa sko. Og finnur þú til svona samkemdar með transfólki, innflytjendum sem að verða fyrir svona svolítið aðkasti þegar þau eru umverulega bara að fara fram á það að fá að vera manneskjur og meðan manneskja? Algjörlega og þú veist og þetta bara svo, mér finnst þetta að vera sko, ef við tökum það oft þegar að talað að hjálpa svona hópum þá hendum fleiri 1000 köllum í þá eða gefum þeim frían graut eða þú veist, það eitthvað svona það svona ölmusu bragur á því sko og það sem að við sko það sem að manneskja þarf sjálfsvirðing og von og geta til þess að þú veist, sjá fram á að geta þú veist, borið svolítið höfuð hátt og eiga einhverja von. Mér fannst til dæmis núna í síðustu samningum þetta útspil með skólamáltíðinar, við tökum það sér dæmi. Ég heyriði gagnrýni á þær, náttúrulega eðlileg gagnrýni eða ekki til peningu fyrir þeim, það eitt, en sérstaklega svona hægra megin frá að akkur við eigum við vera að kaupa skólamáltíð fyrir fólk sem hefur fullkomlega efnað í og eigum að hafa þetta, þú veist, alltaf að hafa þetta fyrir þá sem að búa við verri kjör og eitthvað. En ég á því að við sem samfélag eigum að búa þannig í haginn að allir einstaklingar sem koma sér satt óháð bakgrunni hafi sömu möguleika og við erum nú með, þú veist, við erum alls konar foreldra og við erum með börn sem koma af alls konar heimilum og það að það sé skóli og það sé næringarík, þú veist, vegna þess að hjá sumum bara vegna þess að því miður þá ódýrasti maturinn ekki beint besti maturinn fyrir okkur sko. Það svona einhverjar múfur í pakka og eitthvað svona. En það líka rosa mikilvægt fyrir krakka sem að kannski koma frá brotnum heimilum að ef að þetta bara eðlilegt umhverfi þar sem þú kemur í skólanum, það hollur og næringaríkum málsverður án þess að þú sést eini krakkin sem einhvern veginn á framfærslu, þú veist, félagsmála en ekki allir hinnir. Það ertu strax komin, þú ert að gera eitthvað fyrir barnið, en það alltaf félagsmála krakkin. Það alltaf krakkin sem einhvern veginn á ölmusu. Og ég held að svona jöfnur, það sem að það ekki verið að taka fólk út fyrir sviga út af því að það svoleiðis, heldur bara samfélag það sem að eru bara möguleikar fyrir alla að koma sér einhvern veginn áfram og við förum út, ef við tölum til dæmis þetta ólæsisvesen sem við erum að horfa í núna og annað þess að sömu niðurstöðu sýndu að bilið orðið ofboðslega mikið á milli þeirra sem hafa og þeirra sem ekki hafa. Þetta orðið að þeir sem eru lægri í þessum lesskilningu annað koma frá efnaminni heimilum. Og það alveg nýtt á Íslandi. Við erum að kynslóð þar sem þetta var ekki. Menningarlegur ójöfnuður. Já, og þú veist, þegar við vorum ungir og í skóla þá skipti ekki máli hvort þú komst að efnamiklu heimilið ekki. Krakkar voru svona stóðu svipað. Þess að við komum upp úr námskerfinu. Það eitthvað að breytast þar núna sko. Hverfi voru meira segja skipulög þannig, það voru ýmis konar íbúðir, einbýlishús og parhús og raðhús og blokkir, svo eins og vogarnir eða eitthvað slíkt. Þar var fólk af ýmsum stéttum saman í skóla, svo náttúrulega þegar maður var að vinna á sumrin og svona, þá
var fólk krakkar á ólíkum heimilum sem unnu saman. Ég held að það sé minna núna, að það sé þessi blöndun sé ekki svo sama. Nei, hún það ekki. Og við erum bent á það að það er mikil stétta svona val í gegnum skólana og hverfin. Hverfin eru mikið að breytast. Já, og það finnst þetta ekki góð þróun vegna þess að þetta var sérstæða sem við vorum, sko, þetta var nefnilega ekki svona allstæða, sko. Þetta var mjög áberandi með Ísland að við höfðum þennan jöfnuð, sko. Ég held þessi gott og við þurfum ekkert að sko líta langt í kringum okkur þess sem við sjáum eins og bara í Frakklandi þar sem ég bý. Þar sem þeir gerðu þessi mistök að búa til þessi útkverfi og íta hópum út í ykkur hverfið sem að og í þessum tilfellu þeir bara ráða ekkert við þessi hverfi vegna þess að þetta er bara svona efnaminna fólk sem bara búið að þú veist bara búa til svona einhver gettó. Það var fólk sem upplifir að það sé ekki velkomið inn í samfélagið. Já, og það á bara alveg óbáslega erfitt uppdráttar að komast út úr þessu ástandi, sko, að vera þar. Og og það er til dæmis annað að ég þekki sem innflytjandi, þó að sé nú ekki lengra en til Frakklands, að það er mikill menningamunur okkur til dæmis og Frökkum. Og það tók mig rosa, þetta var svona menningarsjokk að koma þarna, þú veist, bara hugsunahátturinn, reyndar ég svona fór að læra með, þú veist, eftir fyrst var allt ómögulegt, sko, svo núna kann maður að meta því að þeir kunna listin að lifa og meðan við vorum, maður skildi ekki, þú veist, við viljum bara vinna og að vera með ykkur skonar fyrir innflytjun eða fólk sem kemur að það sem að við getum svolítið kannski lært siði og menningu það eru þjóðar sem við erum að flytja til. Það virðist vera tabú svolítið að tala um það að þú veist, það eru til dæmis, við vorum að tala um að það eru að koma frá löndum sem eru mjög ólíkar menningarlega og að kynna fyrir þeim hvernig hlutinir virka hér, að það má ekki. Má ekki. Þú veist, eins og fólk sem koma frá múslimalöndum með réttindi kvenna og fatlaðra og það, þú veist, það eru hlutir sem að eru bara mjög grundvallaratriði fyrir okkur. Mér þykir rosalega mikilvægt til dæmis nú í 2 dætur og afabörn og annað að þau réttindi sem þau hafa séu virt og við erum með og ég held að flestir sem að flytja til nýra landa fagni því bara að fá smá svona bara handleiðslu inn í samfélagið og eftir því sem ég hef skilið að fylgjast með hérna fjarlæg þá er það ekkert alltaf tilfelli, sko, fólk svolítið bara Hér á Íslandi? Já, og fólk að lenda svona, þú veist, í út af því að það fittar ekki strax inn í þetta kerfi og þá það að lenda í einhverju andúð og leiðindum, sko. Og hvað viltu gera því? Það er náttúrulega þannig að það eru ábyggilega til einhverjir Íslendingar sem að láta senda sér sko þorramat á þorranum og fólk tekur alltaf með uppruna sinn með sér. Algjörlega. Og það vill ekki aðlagast. Ekki að öllu leyti. Nei, ekki, þú veist, þú ert alltaf Íslendingur sama hvort þú býr og fólk á náttúrulega halda í sinu uppruna en ég held að flestir vilji aðlagast að einhverju leyti. Ég held að líka, ég held ekki að flestir beygja sig undir að lög í viðkomandi landi og slíku, sko, en ég heyri oft talað um það, sko, að hér geti orðið til einhver bara, einhver subkultúr innflytjenda sem fer ekki eftir landslögum og ég hef alltaf erfitt með að tengja þetta Íslandi, sko. Þetta er ekki mín reynsla af landinu, sko. Nei, þetta er náttúrulega eitthvað sem maður sér bara úr fjarlæði, sko, að þetta sé, og ég held þetta bara þurfa alls ekki að vera svona vegna þess að ég á bæði þarna úti við bæði vini sem múslimar og gyðingar og þú veist og fólk sem er algjörlega bara inn í þeim kúltúr sem það býr inn í og bara vænsta fólk, sko
og það mín reynsla að flestir vilja það, þeir vilja vera hluta sínu samfélagi en þó þeir haldi alltaf í sínar hefðir ykkurjar og hérna. En segðu mér, að því við erum að ræða þetta, og þetta er náttúrulega líklega svona réttindabarátta, innflytjenda, svona stóra mannréttindabaráttan okkar tíma, svo kvennabarátta, barátta samkynhneigðra, barátta fatlaðra, það var náttúrulega barátta innflytjenda eina stóru svona réttindabaráttunum sem að veldur miklum átökum, bara eins og þegar konur voru að byrja sína réttindabaráttu þá gnísti nú aldeilis náttúrulega aldeilis heyra frá sömu köllunum. En eins og að þið verum byrjuð í Frakklandi og förum aðeins sunnar hérna og vestar til Marseille, að þá getur maður verið að labba bara úr miðbænum. Svo allt í einu er maður komin í hverfi sem maður lítur bara út eins og að sé norður Afrika. Og ég veit að margir upplifa þetta sem eitthvað svona óg, sko, þetta er eitthvað svona hópur sem bara aðlægast ekki, en það er ekkert svo langt síðan að við hefðum getað labbað bara Brooklyn og allt í einu voru við bara komin eiginlega til Grikklands og svo allt í einu voru við bara komin til eitthvað svona jiddískar gyðingaþors í Austur-Evrópu og svo allt í einu voru við komin bara eins og við værum komin til Ítalíu og ég bara velta fyrir mér að í nútímanum akkur erum við svona, akkur óttustu þetta svona mikið? Sko, ég held að Marseille sé nú ekki kannski alveg besta dæmi til þess að taka vegna þess að Marseille býr við alveg ofboðsleg vandræði. Það ég veit það, en ég bara veit að þegar fólk lappar þarna inn, það er allt í einu eins og bara þetta er eins og Norður-Afrika. Það er bara eins og ég sé bara í Alsír. Og það er, þú veist, og ef við ætlum að taka Marseille sem, þú veist, þá er það svona kannski dæmi það sem að þessi blöndun er ekki að virka neitt rosalega vel, sko. Nei, hún er svo Brooklyn var í glanda. Já, það er þess að glæpa klíkur sem eru þarna, þeir eru sko, alveg með sérstakt átak núna fyrir Ólympíuleikana að reyna að reynsa þar út aðeins, sko. Fyrst skil ég kom til Marseille, þá var ég ekki búin að vera hann í 2 tíma, það var búin að ræna mig, sko. Það var slítinn bara síminn á hálsinum á mér. Þannig að það er Marseille er svona kannski svolítið sérstaða og svona kannski ykkur útkverfi í París en blönduninn er ágætt og virkar ágætlega á öðrum stöðum í Frakkland til dæmis í Lyon þar virðast allir svona það er alltaf ykkur núningur sko en mér finnst svona Mér finnst blöndunin bara virkilega ágætlega það, sko. Þú veist, það er aldrei í Lyon sem ég hef upplifað mig neinstaðar óöruggan. Þú veist, að labba eitthvað staðar á kvöldi til eða eitthvað, það gerist ekki, sko. Þannig að það getur gert í Marseille. Í Marseille... Labbar 2 blokkir og allt í einu komin í eitthvað umhverfi sem að þú... Já, í Marseille líður mér ekki eins, sko, en til dæmis Lyon er bara virkilega vel hefnuborg og þú veist, og mér líður mjög vel þar sko. Ég var bara að vera að velta fyrir mér af hverju það er þessi ógn. Herðu, en hérna þetta er vandamál og það er ekki bara þú sem að lest þetta út úr samfélaginu að það er eins og það sé slitni sundur að hérna við eigum ekki sameiginlega framtíð. Það er eins og sé bara fólk vil fara í þetta áttina og hinn áttina og allt í einu er bara hópurinn, hann vill ekki fara í sömu áttina og þá er náttúrulega gerist ekkert, það er bara vandamál. Ég held að þetta sé bara eitthvað stærsta vandamál samtímans það sem við stöðum og fara í forsetaframboði þú veist, það er vinsælt að reyna að forðast svona, að tala svona mál vegna þess að við viljum, maður vill bara, þú veist en ég einhvern veginn sé þetta bara ekki þannig að það sé hægt að tala bara, þú veist, vera bara að kissa lítil börn og fara á elliheimili og láta eins og allt sé æðislegt vegna þess að þú veist, æskan okkar er að þjást þú veist, við erum með þetta ólæsi upp úr skólum og skoðanakönnun hjá prósent í haust, fyrra haust 46 eða 7% setakynslóðurinnar áhyggjur á andlegri heilsu sinni. Ég meina, þetta eru 50% drengja með lesskilning undir pari og þetta eru rosalega stórar tölur og ef við stöldurum ekki við og reynum þú veist, býtu hvað er að gerast hérna og þetta er ekki eins og með hérna, þetta með lesskilningin
það er ekki hægt að leggja þetta bara á grunnskóla kennara, þetta er eitthvað samfélagslegt að gera sem að næri yfir fleiri ráðuneyti, læri yfir, þú veist, það er ekki hægt að setja, þetta er bara menntamálaráðuneyti og menntamálaráðuneyti sem að leysa þetta, við þurfum einhvern veginn að skoða þessi samfélag. Þetta er svo merki eitthvað svona samfélagslegt dunk, svona hrun. Já. Það eru svona viðvörunarbjöllur sem að börnunum okkar líður illa og varla viljum við byggja upp samfélag þar sem börnunum líður illa. Alls ekki. Það hlýtur að vera megin markmið okkar að börnunum líður vel. Já, og við erum samt við hérna, þú veist, kemur hérna og það er annarhver maður á Tesla og þú veist og það virðist vera nóg peningum og menn að þú veist og það eru ykkur sprotafyrirtæki og svona gengur vel og rosalega góð hérna þú veist ferðamanna iðnaðurinn og eitthvað en þetta er svolítið eins og sko við erum alltaf að taka út af einhvern bankareikningi en það er ekkert að koma inn á hann lengur þú veist ef æskan er ekki að og helmingurinn af henni, hvað ætlum við að vera, þú veist, við erum nú þegar að fjölga okkur allt og lítið, sko, og í ofan á það þá er bara helmingurinn af þessum börnum bara virkilega að ströggla, sko. Og ég held að, þú veist, það sé mikilvægasta sem við gerum í dag, það er að, þú veist, skoða og hvernig getum við breytt þessum kúrs. Og ég þekki að mínu eigin ferðalagi að þetta tók mig sko ég ákveða 2001 ég ætla að gera allt sem ég get til þess að fá handleggi þannig að það höfðu gert fyrstu aðgerðina bara til að græða hendur ég finn hennar lækni 2007 og ég fæ handleggi 2021 þetta er alveg gríðarlega langur tími en það sem held mig gangandi er það að ég var alltaf á leiðin í rétta átt og ég held að það sé svolítið sko, það sem við þurfum að skoða líka við lögum þetta ekkert á einu bretti en ef við getum snúið þessari þróun við til að byrja með og farið að sjá þú veist að hlutinni sé að lagast ekki versna til dæmis með PISA-könnunina og ólæsið svo sem var undan 2018 ég man eftir þessari umræð eftir það. Við stóðum illa og við þurftum að gera eitthvað og þurfum virkilega að fara að skoða hvað er að gerast hér og svo 4 árum seinna kemur og þá erum við 15% fall sko. Og en í millitíðinni komu stjórnmálamenn og voru með alls konar aðgerðir og átök og eitthvað sendur hringinn í kringu landið að hvetja drengi og menn töluðu að næst myndum við sjá árangurinn að þessu. En aðgerðina sem var farið í það reyndust bara gagnslitlar. Já, ég menna, það er gagnslitlar að við slumpum niður meir en aðra þjóðir. Þó svo við tökum COVID og inn í þetta, þá voru sko skólar minnst lokaðir á Íslandi. En það var engin önnur þjóð sem fjall svona langt niður, sko. Þannig að þú veist, það er eitthvað globally að gera, það er samfélagsmiðlar, athygli er minn og annað, en það er eitthvað meira hér. Veist, á Íslandi þetta er annars þar. Já, því að munurinn á milli kannana var mestur hér með við aðrar samanburðarþjóðir sko. En ég nefndi áðan að samfélagi vera að klofna og við eigum ekki lengur sameiginlega framtíð og það er, ef við eigum sameiginlega framtíð þá getum við unnið og metið leiðin okkar stykki fyrir stykki. Algjörlega. Dæmið af þér, þar sem að þú ákveður 2001 að þú ætlir að fá hendur. Það er mjög skýr framtíðarsýn og þá getur séð að hægt og bítandi ertu að þokast. Þótt að ég veist ekki manna að þú eru örgulega mörgum tímum á leiðinni upplifað að þetta væri vonlaust og þurft kannski að horfa tilbaka og sjá að jú, ég er að þokast áfram, þetta er að koma og þurft að telja því kjark. En þegar samfélagið er þannig að hlutið þess vill kannski fá nýjar hendur en aðrið vilja bara fá nýja Tesla. Þannig að hópurinn er ekkert á leiðinni suma átt, sko. Nei, þess vegna er svo gott að fá hérna kosningar þar sem margir bjóða sig fram og við tökum svona umræður, samfélagslegar umræður, hvert viljum við fara, hvert viljum við vera sem þjóð. Og það góða við lýðræði er það að lýðræði þýðir að meiri hlutin ræður. Að þú veist, við þurfum að koma okkur saman um eitthvað, þú veist, og það er ekkert alltaf allir sammála allt sem það er að gera, en við getum komið okkur saman einhverja stefnu og ég held við hljótum flest að vera sammála það, við viljum ekki að börnin okkar sé að þjást.
eða sjá ekki neina framtíð og eða eins og hefur verið undanfæri að bara krakka fara ekki út úr húsa þannig að vera vopnaðir og þú veist, ég man einhvern tíma þegar ég var ungur, þú veist, þá var eitthvað svona hnífstungumál og þetta bara, þú veist, þetta er svona once in a lifetime, þetta bara, þú veist, núna er þetta bara eitthvað sem gerist bara reglulega, fólk bara tekur upp hníf og byrjar að stinga mann og annan, þú veist, þetta er ekki eðlilegt, það er eitthvað alveg óbáslega mikið sem er að fara úrskeiðis hérna, sko. Og ég held að forseti, það er þetta áhrifavald að það er sita þessi mál á dagskrá og þingið hefur tilhneigingu til þess að taka fyrir það sem er efst á baugi, þú veist, það sem þú veist, þeir eru alltaf að reyna að fá hérna endurkjör, þannig ef að það er þrýstingur úr samfélaginu með ykkur ákveðin málefni, þá eru meiri líkur að það færist upp í forgangsröð hjá þinginu og ríkisstjórninni, sko. Þannig að forsetinn standi svona með þjóðinni til þess að þrýsta á þingið að stýra landinu í takt við vonir og væntingar almennings. Já, en ef að þetta er ekki rætt og þetta er bara látið, þú veist, við svona reynum bara ignora þetta og ég meina við held að við höfum öll lent í því til dæmis að fara inn á fjölmiðil, lesa eitthvað frétt og sjá svo í athugasemdakerfinu ykkur sem er að bölsótast yfir ykkur sem hefur bara ekkert með það að gera sem stóð í þessari frétt. Þú getur ímyndað þér ef helmingur hérna fólks eftir 10-15 ár skilur ekki hvað það er að lesa, hvernig verður samræðan þá, sko, þetta er ekkert að fara að lagast. Það er kostulega líka að það sem heldur áfram umræðin á þessu þræði sem átt að taka dæmi, er það sem þessi maður var að skrifa. Þannig að hópurinn eldir villisuna út, það verður ekki nein umræð það sem stóð í Nei, þetta er, þú veist, og þetta held ég, þú veist, ef við förum út í lesskilningin, ég meina, hvernig eigum við að hafa lýðræðis samræður með því að þú gerir dansvídeó og TikTok til þess að koma skilabóðunum áfram, sko, þú veist, þetta bara gengur ekki, sko. Það er kannski ekki svona samfélagsumræðu. Við vorum að ræða fastakosningar hérna við þetta borð hérna og höfum verið að gera það í svona með vaxandi þunga, sérstaklega kannski eftir að Katrín bauð sig fram og það var að ræða ýmsa hérna frambjóðendur og þá sagði ég að þú ættir sko hérna stórkostlegustu söguna að það væri maður sem missir hendurnar og fellur djúpt niður við það og örvæntir og finnur ekki að leið út og hérna rís síðan upp aftur, ákveður að vinna því að fá hendur aftur og finnur læknana til þess að græða á sig hendurnar og tekst það og ert komin hingað með hendurnar. Þetta er náttúrulega saga sem er svo ótrúleg. Þetta er hérna, það er náttúrulega engin af meðfremdjótu þínu sem hefur svona sögu. Nei. En þá er eins og spurningin, sko, svo að þetta sé saga sem að ber náttúrulega merki ótrúlega seglu og það að geta rifið sig upp á voninni úr vonlausri aðstöðu og margt í þessari sögu sem er stórkostlegt. Og þú finnur það örugglega vegna þess að fólk vil heyra söguna þína af því hún er stórkostleg. Getur þessi saga unnið upp reynsluleysi þitt af pólitík? Já, sko þegar við komum að embættisverkum forseta, sko náttúrulega engin frambjóðandi fær í forsetaskólan, mikið af sem að því sem... Það má ég að segja Katrín Jakobsdóttir hafi verið þar eiginlega á sal. Já. En sko, formleg embættisverk eru, þú veist, það er náttúrulega, maður bara setur sig inn í þau og lærir það bara, þú er náttúrulega fullt af starfsfólki hjá forsetaembættinu sem veit hvernig prótókollarnir eru, sko. En svo mikið af þessu að því að sko valdforstans að það verður mikið þegar að allt er í vesinni. Já. Þannig að það skiptir máli eiginlega á versta tíma. Algjörlega. Og þá skiptir svolítið, þá getur ekki komið inn sem einhver svona nýgræðingur. Þá verður dómgrindiðin að vera það góð að Algjörlega. Þú látur ekki svona erfileika augnabliksins trufla þig. Akkurat. Já. Og það er akkurat það sem
sem þetta snýst það að geta staðið í erfiðleikum á þess að brotna og þar, ég held, ég hef alveg sýnt það að ég get það og ef við förum í 27. greinin og tölum þessi 3 tilfelli sem hafa verið sett í atkvæðagreiðslu. Þetta ekkert eitthvað sem gerist bara í ykkur tómarúmi. Það alveg ofboðslega mikið búið að ganga á í samfélagir hann áður og ég mani ekki eins vel eftir fjölmiðlafrumvarp, mér minni þetta hafa nú bara verið svolítið svona persónulegt ykkur krossferð dabba á móti Baugs hvernig sem það var, en ég man mjög vel eftir iSafe og In Defense hópnum og þú veist, það var búið að leggja öllu rök rosalega vel fyrir og ég eins og margir í þjóðinni vorum alveg, þú veist, á þeirri svo veit maður ekkert hvernig er að sitja við borðið sem forseti en ég myndi vilja allavega var það mín skoðun á þeim tíma að við áttum ekki að samþykja þetta en ég held að forseti kannski ekkert að vera alveg þú veist það þarf að virða náttúrulega það þingræði og og forseti ekki vera stanslaus bara upp á okkur eigin að vera að taka við taka ykkur frumvörp og henda þeim í þjóðarákvæðagreiðslu bara því honum finnst það, þú veist, að því það samræmist ekki ykkurum persónulegum skoðunum. Og þannig var það ekki í þessu tilfellum að það var að Ólafur Ragnar svarar raunverulega kröfu sem kemur út úr samfélaginu. Sem var mjög hávær krafa. Mjög hávær og vel ígrunduð og skipulögð og allt það, en svo bara með leið og hann neitar að skrifa undir. Fyrst reyndar var hann með þarna skrifað undir með einhverjum fyrirvörum, svo setaskipti neitar hann að skrifa undir, að þá færist svolítið ábyrgðin yfir á hann. Leið og hann búinn að ákveða þetta og það var kannski það sem að fólk kannski þarf að átta sig í sögunni, að það gleymist oft það sem að gekk á áður en að hann Já, það var nú, þú veist, ég held að við sem erum ekki nýfætt, við munum alveg eftir því að þetta var alveg rosalega styrum þetta, og manni fannst, og það var líka svona púki í manni eftir þriðjuverkurlögin og svona, þú veist, manni langaði ekki að lúffa fyrir þessu ránglæti sem að manni fannst okkur vera beitt, En hvaða mál sér þú fyrir þér að þú getur skotið til í þjóðaratkvæði? Ég sé til að fórsitt fyrst og fremst, það að standa vörðum stjórnarskrána og allt sem kemur að skertum mannréttindum finnst mér og það til dæmis ef við skoðum núna, þú veist, það við búum á tímum alveg óbæðslegar upplýsingar óreiðu en ég held að lausnin gegn henni ekki að færa meiri völd til ríkisins og til þess að þau geti farið að ritskoða og stoppa það sem að almenningur segir vegna þess að, þú veist, við snúum því ekkert söðvöldlega við, Þannig að allt sem kemur að því að takmarka frelsi einstaklings, taka málfrelsi eða réttindi kvenna eða annar minnihluta samkynhneigðra eða hvað sem það ég myndi tvímælalaust skoða það ef eitthvað svoleiðis kæmi upp en svona dagleg rekstrarmál og talningum sumt bara ekkit rosalega vel til þess fallið að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu að ætlast til þess að þjóðin siti sig inn í ykkur rosalega flókin mál sem að, þú veist, þingið og stofnanir að eiga að geta leyst, þú veist, við erum með sérfræðinga á alls konar sviðum, þannig að en ég myndi aldrei þú veist, það rosa erfitt að segja hvað svona getur komið upp því að, þú veist, það ekkert í pípunum núna en ég svona til dæmis fyrsta sem er dettur hug, þú veist, það er þetta til dæmis með fóstureyðinga réttin, þú veist, hvernig við erum að fara einhvern veginn aftur á steinaldir með suma hluti í sumum löndum.
ég væri algjörlega mótfallið því og mér finnst að þjóðin ætti virkilega að fá að segja sitt þar, sko. Því að þú þarft ekki að vera einhver sérfræðingur í einhverjum þjóðarétti Evrópuþjóða til þess að hafa skoðun á því, sko. En þú leggur mest áhersluna á svona áhrifavald forsetans að reyna að stýra samræðum á svona heilbriðari hátt, sko. Finnst þér forsetinn hefði átt að taka meiri þátt í slíku? Stundum væri það möguleiki. Ég er mikill mikill, hvað segir maður, fan Guðna, ég veit þið tala hann, sko. Já. Mér finnst Guðni alveg vegna þess að hann náttúrulega ofboðslega mannlegur og manneskjulegur og góður einstaklingur og alveg frábær fyrirmynd í þessu embætti. En því miður þá hefur hann ákveðið að stíga til hliðar og Og virðist vera rosa fegin, þannig að það bendir til þess að þetta er meira en að segja að gegna þessu starfi. Já. Það er eins og hafi verið fargi á hann og létt svona einhverju leiti, ekki kannski... Já, ég held að við vitum nú ekkit allt sem þar, þú veist, hann talar að fylgja hjartanu, þannig að hann hefur staðið frammi fyrir einhverju sem hann þurfti að velja á milli, sko. Já. Það var náttúrulega mikilsvirkur sakfræðingur. Já. Á ýmis verk óunnin þar. Já, ég veit það. Þannig að það hefur ábyrgð að tóka því hann. Já, þannig að þú veist, nákvæmlega, það hefur náttúrulega komið alveg nákvæmlega hvaða forsetur hann var að vega upp á móti þarna, sko. En maður sér það samt svona á þessum mánuðum að svona... Já, hann er alltaf út allt einhvern veginn bara stanslaust í... Þessi ákvörðun hans virðist venjast mjög vel að vera laus. Já, hann var einmitt einn af þeim fyrstu sem hringir í mig eftir þetta og þú veist, og þetta og þetta skiptir rosalega máli. Þú veist, þegar maður er að gangi gegnum einhverja, þetta er náttúrulega eins og þetta var ánægilegt að fá handleggi, þú veist, það er ólýsanlega sársökufullt og erfitt og þú veist, mikið sem gengur á í gegn, þú veist, og þú ert svona einhvern veginn bara... Þú er búin að taka einhver ákvörðun að gera eitthvað, þú veist, það er búin að sauma aðra manneski fasta við mig, þú veist, það er mikið að gerast í höfðun á manni, þú veist, að fá síntal frá þjóðhöfðingja landsins, þetta bara skiptir alveg gríðulega máli og ég held að þú veist, þetta þykir mér líka alveg ofboðslega eftirsóknarvert að geta verið þessi manneskja fyrir fólk sem að, þú veist, vegna þess að stundum bara svona smá stuðningur getur fleitt manni svo ofboðslega langt, sko. Og þetta sé mikilvægt hlutverk forsetans. Þetta er ofboðslega mikilvægt hlutverk forsetans, já. Að hitta fólk í raunum sínum og erfiðleikum, en líka í sigrum. Og það er nú annað sem er hlutverk forseta, þú veist, það er svona vera huggari þegar eitthvað bjátar á og þú veist, og ég þekki mjög vel áföll. Ég veit hvar fólk sem er að gangi gegnum þungbæra hluti, ég get mjög auðveldlega sett mig í þau spor og það er hugarástand þegar það fólk er í, sko. Þannig að... Þú hefur það fínt í dag. Hvað segirðu? Þú hefur það fínt í dag. Já, það er fínt í dag. Það var eins og hendurnar vildu losna fyrir ekki svo löngu síðan. Já. Þú komist yfir það. Já. Það var í rauninni bara óheppilegt en alveg svona viðbúið að þetta myndi taka einhver tíma að finna svona sweet spot fyrir lyfjagjöf og hvað, þú veist, vegna þess að með líffæri, þetta er alveg, það er löng reynsla að þessum menn svona vita nokkurn veginn hvaða skammtar er að duga og þau eru búin að gera með hendun, það hefur bara enginn fengið svona mikið af vef. Mikið bein, mikla húð og bara finna hvar þú veist hversu mikið við getum bælt ónæmiskerfið á þess að ég sé á þess að hafi slæm áhrif á mig eða of slæm áhrif á mig og þú veist ég haldi höndunum, sko. Er það þannig að það verið að bæla ónæmiskerfið og þá getur orðið viðkvæmari fyrir sýkingum eða öðrum veikindum? Já,
það þú veist, maður getur alltaf, það allt, þú veist, og í rauninni ég var þar hvort þeir fyrir, ég náttúrulega fekk lifraskipti tvisvarsinnum árið 2002, sko. Þannig að, og það í rauninni ástæðan fyrir að ég náði að samfæra þess að kalla að gera þetta, sko. Það að hérna, ég var á lyfjunum fyrir, því að þau vildi ekki fara að setja einhvern á lyf miða við hvað þið byggust við fengjum út úr þessu, það var svona, þarf að balansera það svolítið, sko, og hérna, og það var, ef ég geti hreyft olnbogann hérna hægra megin, þá var það sigur, þú veist, þá hefði þetta verið þess virði og það var það sem að þeir svona, við getum ekki lofaði neinu en vonandi nærðu þessu, ég er náttúrulega að gera mikið meira en það, sko. Já. Þú sagðir að vera með hérna, hendur af annari mannesku grettar áður, er þetta hendurnar á þér? Er þetta þínar hendur? Já. Þetta er þínar hendur? Já, það tók alveg furðulega stuttan tíma. Ég hugsaði ofbáslega mikið þetta áður, sko. Þú veist, hvernig er það? Vakna með bara dauðan mann, saumaðan fastan við þig. Og þú veist, ég held að ég myndi nú alveg taka því ágætlega en þú veist það samt ekki, sko. Og ég man þegar ég vakna og maður svona, þú veist, þegar að koma úr 15 tíma svæfingu, þá sé allt svona hálfskrítið og ég sá þær handlegginni lágu svona upp á einhverjum púðum, svona svínbleikir, glansandi einhvern veginn og það var, þú veist, það var svo svolítið svona skrítið fyrst, bara á fyrsta degi. Þá var þetta allt í einu bara já, þú veist, því að mitt blóð að renna hætti gegnum þetta, þeir eru hluta mér og svo með tímanum þá byrja ég að finna með þeim og þá bara einhvern veginn verður þetta, þú veist, meiri og meiri partur af manni, sko. Þannig er þetta hendur sem eru líkar höndunum þínum? Eða manstu ekki eftir þeim? Jú, þær eru alveg ótrúlega líkar þeim og þær hafa aðlegast þeim líka. Þær hafa breyst eftir að ég fekk þær. Hárin á höndunum voru dekkri og grófari þegar ég fæði þær heldur en þau eru í dag. Nú eru þau bara eins og restan af líkamannum á mér. Þannig að þessi vefir eru bara að verða þér, af því að í sjálfum sér DNA mitt virðist hafa einhver áhrif á hvernig, þú veist, litarhaftur er og hvernig þyktin og liturinn á hárunum er, allt þetta aðlagast einhvern veginn. Það er gaman að fá hérna spákon eða spá í lóan á þér. Hefur þið fengið það? Nei. Þessi orðna líflínuna þínar og örlega... Já, eða hún sjá bara, þú ætti að vera löngu dauður, ég skil ekki til að vera stutta línu. Já, það sem ég er svona meira á að gera, það er að hérna vera tekin í fingraföru á okkur flugvelli ykkur staðar. Hvað kemur þú því, sko? Já, veistu hver maðurinn er sem á hendur? Nei. Ég veit að hann var 35 ára, en... þetta er misjæft eftir löndum en í Frakklandi það er bara svona kínamúr, sko. Það er engin samskipti milli fjölskyldu og gjafa og þeir útskýru það mjög fyrir manni mjög góðan hátt sem að sko, þetta er gjöf sem þú getur aldrei endurgoldið og ekki reyna að fara að banka upp og þakka fyrir. Nei, og þú veist og segjum að fjölskylda gjafans er í fjárhagserfiðleikum. Þú veist, það er svo margt sem getur komið upp og sem að, þú veist, gerir þetta allt svo flókið einhvern veginn að þú veist, og þeir eru bara, þú veist, ef þú gefur líffæri eða einhverja útlimi eða hvað sem er, þá þarf það bara að vera gjöf. Þú veist, þú gefur það vegna þú vilt einhver annari mannesku vel, ekki vegna þú vilt eitthvað í staðinn, sko. Þú ert líka með lifur, sagði það ekki? Jú. Þú er búin að fá 2. Já, fyrsta hún hérna klikkaði. Ég tvisvar sinnum í lifraskipti sama sumari. Það var rosalegt, maður. Nú, hvernig þá? Þeir opnu, það er opnað alveg hérna allir kviðurinn og það er teknir úr þarmarnir og þú veist, þú komast undir lifrina hérna. Þannig að þetta var alveg óbóðslega erfið líkanlega svona aðgerð, sko. Svo kem ég bara hérna heim og þá er sýking í lifrinni. Þannig að það var akkurat upp á dag 2 mánuður á milli aðgerða, sko, hérna, og þú veist, maður er ekkert búin að jafna sig eftir fyrir aðgerðina þegar þú veist, það er bara farið onni í sauman, það er allt skorið upp á nýtt og rifið úr manni. En af hverju var lifrin ónýtt? Bara kom sýking í hana.
hvort þeir hafi mistan á gólfi þegar þeir voru að reyna að tróða nýmið eða eitthvað. Þín gamla lifur. Hún stíflaðist eftir slysið, þá verður alveg rosalega, náttúrulega svakalegt power sem fór í gegnum mig. Þú ættir náttúrulega að vera döður, eða ekki? Jú. Langt öllum. Já, svona, já, það mjög, já, en er það reyndir ekki. Og það bjargaði mér raunni, ég var búin að losa líflínu og ég dett niður 8 metra á frostinu, ég brotnallur í mél en ég losnaði úr línunni fyrir vikið, sko. En það sem gerist vikuna og mánuðin eftir það er bara óbáslu frumu dauð, bara líkaminn það er bara rosalega mikill frumu dauð í líkamannum og þeir bjuggust ekki við að ég myndi lifa það, þeir held að þetta myndi fara allt skilja sig í gegnum nýrun og nýrun myndi bara gefa sig og þá var þetta bara búið spil, sko. Svo bara voru nýrun alltaf í toppstandi og allir rosa glaðir. Þangað til að ég 4-5 mánuðum eftir slys fæ að fara út af spítalanum og í grill og hérna feitar, góðar íslenskar lambakótilettur og við það fer lifrin að reyna að spýta út galli og þá bara verð ég svona rosalega veikur og hérna og fer í speiklun og þá hafði komist að þessi vef, þetta blautu hérna blóðfrumur og annað hafði safnast inn í gallgöngunum. Gallgangarnir sem venjulega eru millimeter og þykkt voru sentimeter. Og það verður að skrapa bara út í lifrinni og hún bara náði sér aldrei aftur, sko. Hérna, þú hefur verið svolítið í þessum heimi. Þú getur ábyggilega útskýrt fyrir mér, sko, alls konar vefi og verið alveg inn í þessum heimi lengi. Já. En þetta með að koma núna í forsetaframboð, er það svolítið svona vilji á því að taka nýjan kafla? Já. Að fara að gera eitthvað við þessar... Já, sko, eitt sem að gera það, sko, bara strax þess virði. Sko, ef þú hugsa bara hvaðan ég er að koma, aldamótin þá ég náttúrulega eftir slysið líka lendi vandræðum með lyf og lifurinn á mér er í þessu ástandi og ég kem á þann stað það er bara, þú veist, það þarf að skipta lifur í þér en það er ekki hægt að meðan þú ert eins og þú ert í neyslu. Já. Þannig að ég er handalaus. Ég var gulur eins og páskaungi. Það var ofboðslega gulur þegar lifrin er ónýtt. Í 47 kíló og það er bara búið að segja mér, þú veist, við ætlum ekki að berga þér. Þú veist, ég var bara vikur frá því að þetta væri búið. Og að við vera komið núna með nýja lifur, nýja handleggi, verið í forsetaframboði. Ef að það getur ekki gefið einhverjum von sem að finnst kannski hérna fókið í flest skjól, þú veist, þá er það nú bara þess virði að bara sína og ég veit að það fylgst með þessu ekki bara á Íslandi heldur, þú veist, mikið erlendis líka að stundu það bara vantar fólki von að það sé hægt að koma sér út úr erfiðum aðstæðum, það sé hægt að snúa erfiðum hlutum við og það, þú veist, það eitt og sér gerir þetta allt saman þess virði, sko. Nú ertu fyrirmynd, ég meina, þú veist, eins og ég var að endursegja söguna þína í bara 2 setningum, að þú veist, fólk þekkir þetta og ég held að bara, þú ert svona undur, það er bara þannig. Og þú hefur örugglega gefið mörgum bara gríðarlega von með svona bara seglunni og ég var reyna orðið þetta þannig og þau hefur svona rifið upp á voninni og sem að sýnir náttúrulega hvað að vonin getur næstuði gefa okkur allt, þannig að kannski ég rámt að segja að hún geti gert allt. Ég ætlum ekki að vera einhverju svona secret tali hérna, ef þú hugsaður handleggi þá vaxið þeir, það er ekki alveg þannig. Nei, hún er innihaldsefni sem en án vonarinnar eru við náttúrulega varla manneskjur. Nákvæmlega. Þetta er kannski svona saga sem að þetta er maður sem að við getum valið sem mann ársins.
En akkur ættu að velja sem forseta? Vegna þess að það að gangi gegnum þessa hluti og það að missa handleikina gerir það ekkit vanhæfan eða vanhæfar en einhvern annan til þess að sinna því starfi. Það að ég hafi einhvern veginn lent núna í því bóks að vera duglegi öryrkinn þýðir ekki það að ég sé einhvern hátt síðri til þess að taka réttar góðar ákvarðanir og vera góð fyrirmynd fyrir aðra. Þú veist, það þarf ekki, maður er ekkert bara annarkvort eða og ég væri ekkert að bjóða mig fram ef ég teldi mig ekki geta valdið þessu starfi. Þú býrð ekki á Íslandi, þú býrð í Lyon. Já. Hvað, þú hefur ekki búið, þú búið þar í hvað, meira en 10 ára eða hvað? Já, það er 11 ára í 11 ár? Já. Akkur býrð ekki á Íslandi? Vegna þess að ég var í rauninu bara að klára endurhæfinguna mína núna í janúar og við þannig að þetta verkefni endar og er í rauninni ekki svona kannski formulega endað vegna þess að við vitum ekki alveg hversu lengi ég á eftir að vera að fá meiri virkni eða taugarnar eiga að vera að vaksa þannig að ég svona er ennþá alveg svona með í sambandi við alla þarna og verð það náttúrulega alla tíð en það bara var hluti af dílnum að þú færði ekkit hendur í Fraklandi nema að vera í Fraklandi En þú mættir flytja heim núna. Já. Er þetta svona einn læknir sem er svona aðallæknirinn sem að... Þetta er teymi. Það eru 3 læknar sem eru yfir teyminu 2 transplantlæknar og 1 handaskurðlæknir og svo er þú veist stórt teymi af sjúkraþjálfurum og iðjuþjálfum og öðru fólki En svo þú veist náttúrulega eftir lifraskiptin þá var ég undir eftirliti hjá Sigurður Ólafssyni lækni og Runolf Pálsson er náttúrulega í sambandi við þetta fólk. Þeir þekkja, þú veist, það er alveg þekking hér á Íslandi yfir minni aðstöð, þú veist, þó svo þessi kannski ekki, við höfum kannski ekki þekkinguna til þess að gera aðgerðina, þá svona eftirfylgnilega séð. Þetta var stórmerkileg aðgerð og tímamót aðgerð. Hefur varð hún til þess að fleiri sambærilegar aðgerðir að gera? Ert þú trappa í einhverju þróun að þeir sem að lenda í einhverjum svona slysum að hafi frekar von vegna þess að nú vita læknarnir meira? Já, og það er maður sem hafði sambandi við mig í Indlandi og hann var nánast eins og ég og hann er með handlegginn núna. Hann fær hugmyndana út frá fréttum af mér og það er læknir í Indlandi sem var núna að gera 10. handaágræðsluna. Það er náttúrulega flestir hafa verið í höndum vegna þess að þú veist það er meiri árangur. Þú varst eiginlega ekki með axlir eða hvað? Nei, þú veist það var kúlan sem er inn í öxlinni og hún var bara kúlan. Þannig þeir taka hana úr og raunin þurfa þá að endurbyggja þessu öxl til þess að hengja þessu kúlu upp og axla vöðvana og þeir eru allir frá gjafanum Og þessi maður á Indlandi, hann var svipaða... Ég held að hann sé eins og ég var hægra megin. Hann var með svona smá stubba sem var hægt að festa við, En jú, ég minna, þetta er náttúrulega, ég fæ skilaboð og allstaðar á heiminum. Miður þá eru mikið af þeim frá löndum þar sem þetta er ekki boðið, En þú veist, við tölum von, náttúrulega fólk sér að það, þú veist, því að þetta er alveg gríðarleg skerðing og lífsgæðum að missa útlimi, Ég meina, þessi heimur hann er allur hannaður fyrir það sem fyrir heilbrigða manneskjur, Ég axlabrotnaði og ég hugsaði bara
bara holy shit, það sagði mér enginn hvað öxlin væri mikilvæg. Nei. Og það bara svo hlægilegt í samanburðinum. En bara það að það allt í einu fattar maður að þetta og ég bara eins og þú segir að þú getur ekki lýst í fyrir mér eða öðrum hvað það að missa báða handleggina. En maður getur ímyndað sér hvað það sko stórkostleg umbreyting. Já, þannig og þetta einmitt nákvæmlega saman með lýðræðið. Þegar við erum að bölsótast yfir öllum þessum frambóðum. Þú veist ekki hvað það fyrir að missa það. Nei. Herðu, þú ert giftur erlendi konu sem mjög forsetalegt. Já, það hefur komið eð fyrir því. Sveinn Björnsson var giftur erlendi konu og Ólafur Ragnar. Ólafur Ragnar og Guðni. Já, Guðni. Hvað er hún sátt við frambúðið? Já, ég bara náttúrulega alveg gríðarlega heppinn með konu. Ég meina það segir sér bara sjálf kona sem að velur það að fara í samband með fötluðum manni og þú veist, það er náttúrulega gríðarlega áskorun sem fylgja því og hún lét það ekki stoppa sig, þannig að hún er ekki að fara að láta neitt stoppa sig þessi kona sko og hún stendur við bakið á mér sama hvað gegnum súrt og sætt yfir þessi kona, bara hún er þarna. Hver er hún? Hún Silvía Novakoska, hún er Novakoska Gretarsson, hún tók upp Gretarssonið þarna úti vegna þess í Frakklandi þá fjölskyldunafn, þú veist, það er bara, hvað er fjölskyldunafnið þitt, sko. Hún er frá Pólandi, Sílenagóra, sem er svona vestur Póland, ekkert rosalega langt frá Berlín og hún flytur til Frakklands bara ung, byrjaði fyrst, hún læriði frönsku þegar hún var ung í Pólandi, byrjaði sem au pair, fyrir svo í háskóla þarna í Montpellier og við kynnumst bara í rauninni í Lyon í svona samfélagi það heiti Meetup, þar sem maður gæti skráð sig inn og svo bara, þú veist, það er svona English speaking, það gæti maður fara á hitt, þú veist, ég er náttúrulega flytta þarna og þekki ekki neitt og er svolítið að finna bara fólk sem að ég gæti hitt og við hittumst á einum svona viðburði og það eiginlega bara gerist rosalega hratt allt hjá okkur, sko, hún sýndi mér áhuga og ég bara greipaði alveg leið, sko og já, hún er jógakennari og kennir jógakennurum líka að verða jógakennarar og ofbáslega bara svona góð manneskja, hún er mjög hrifin af því að hjálpa fólki að finna sinn innri styrk og vinna úr hlut. Fólk leitar mikið til hennar sem að hún hefur þessa ofsalegu ró og þennan stöðuleika einhvern veginn í sínum karakter og fólk laðast að henn og leita mikið til hennar með svona, hún er hugleiðslu og jóga kennari og bara ofsalega góð í því. Og þau eru komið til landsins og nú er kosningabaráttu. Yes. Það er 8 vikur tæplega, kannski 7 vikur. Þetta er fljótt að líða þess á tími. Já. Og flesti vita hverju þú ert, en þrautin verður líklega að kynna þig sem mögulegan forseta sem kannski engum hafi dottið í hug áður. Algjörlega. Hvernig ætlar að gera það? Þú ert nú að gefa mér tækifæri þess núna. Já. Og ég náttúrulega núna er maður að reyna að safna þessum undirskriftum og koma kannski svolítið út hverju stend fyrir en það er á brattan að sækja vegna þess að ég held að út af þessum fjölda sem er komin þá er svolítið fólk bara, þú veist, nenni ekki að hlusta á þetta fyrir en við sjáum bara hverju komast áfram sko. Ég finnst að það verði nú ekki fleiri en svona kannski 12-13 og svo einhverju þeirra eiga eftir að draga frambúðsum tilbaka. Já. Þannig hefur það eiginlega alltaf verið. Já. Eða þú veist svona í svona undanföllum árum. Já. Þannig að þangað er komið er erfitt að komast fyrir augu fólks því að
þú veist, fjölmiðla geta ekki verið allir að taka viðtal við, hvað er komin, 70? Það er svo sem er að safna sko og að því það er bara sýnilegt núna mögulega var það í gamla daga var ykkur að reyna að safna eitthvað staðar í Árbæjarlauginni eitthvað og engin vissi af því sko en mér sýnist þetta að vera kannski svona 13-14 sem eru líklegir til þess að ná meðmælendalistanum og það er þrautinni þyngra að safna 1500 meðmælum, fólk talar þetta sé ekkert mál það er svolítið það er sérstaklega ef að þú ert eins og til dæmis ef þú ert að gera eitthvað postaði eitthvað á vídeo og setja á samfélagsmiðl í dag samfélagsmiðlum þeir bara birta þetta bara örfáum aðlum nema þú sést tilbúin að borga sko en það er alltaf, ég meina ég er bara á ferðinu og reyna að hitta fólk og tala við fólk og þú veist og svona kannski að vekja athygli á því að ég er ekki bara handhafi, ég get verið handhafi forsetavalds líka þannig að þú er ekki bara sögu heldur líka erindi já en til þess að þarf maður svona að opna þessu umræðu svolítið og tala við fólk og bara þakka ég kærlega fyrir að gefa mig tækifæri takk fyrir að koma ykkar bara, Guðmundur Felix og gangið bara allt í haginn takk kærlega með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, þá eru það forsetakosningarnar. Þið sem að komið hingað oft að rauðaborðinu vitið að ég fengið hingað forsetaframbjóðendur. Ég er búin að tala við marga, ég er búin að tala við Sigríði Hrund Pétursdóttur, Arnar Þór Jónsson, Ástþór Magnússon, Höllu Tómasdóttur, Agnieszku Sokolovsku, Baldur Þórhallsson, Helgu Þórisdóttur, Jón Gnarr var hérna mánudaginn, Guðmundur Felix var hér í gær. Ég held að Ásdís Rán ætla að koma morgun og í næstu viku verður að Halla Hrund og Katrín Jakobsdóttir. En nú er hingað komin Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir. Velkomin. Takk fyrir að bjóða mér. Herðu, þetta er Já, mér langar, má ég segja eitt? Já, kjörðu. Mér langaði bara að þakka samstöðinu fyrir umfjöllun leikhús vegna þess að þetta er sá fjölmiðl sem hefur gert það hvað best á síðustu missurum og mér sem leikara þykir afskaplega vænt það. Á þess að ég sé eitthvað að reyna að smjara fyrir þér en þetta er merkilegasta menningarumfjöllun sem er í gangi á landinu í dag. Já. Takk fyrir það. Vonandi tekst mér að hafa framhald á því. Það eru 2 sýningar sem ég er að reyna að finna tíma til að komast á. Já, flott. Herðu, en við erum að tala um forsetaframboðið. Já. Eðlilega spurningin er af hverju viltu vera forseti? Já, mig langar til að gera gagn. Mig langar til að standa með fólkinu í landinu og sýna kannski valdinu aðhald ef að þörfir á og svo sjálfsögðu vegna þess að ég hef verið hvött til þess og ekki af fólki endilega sem að stendur mér næst heldur bláakonu fólki land allt og það var það sem að fekk mig til að taka þessa ákvörðun. Það sem að gerist þá þegar fólk er að skora á þig að fara fram að þá skynjar einhverju leiti af hverju vill fólk að Steinunn Ólína fari í framboð? Ég held að það kannski komi til að því að ég er búin að vera að skrifa samfélagsmál á þess að vera í pólitískum flokki í meir en 20 ár. Fólk veit að mér stendur ekki á sama þetta samfélag. Mér þykir vænt fólk og mér finnst mjög mikilvæg velferð allra í samfélaginu og hef gert þetta án þess að vera beitt þrýstingi til þess að skrifa slíkar greinar eða ég hef aldrei gerst leigupenni fyrir einn eða neitt og verið óhrædd við að tjá pólitískt hvað ég var að segja óvinsælar skoðanir og standa með þjóðfélagshópum sem að mér finnst vera hafa verið brotið á og þetta er bara mín meðfædda náttúra. Þannig að fólk sem er að hafa sambandið þig vill fá frambjóðanda sem að stendur svona til hliðar við valdið. Já. Þeir eru ekki í klíkunum. Er rödd fyrir hinna rallösu eða?
hugsanlega er það og líka fólk sem að lítur svo á að í embætti forseta Íslands sé gott að þar sitji ekki embættismanneskja eða innan úr embættismannakerfinu og ekki manneskja sem hefur stjórnmáluleg tengsl og ekki manneskja sem hefur viðskiptahagsmuna að gæta. Og ég tikka í þessi 3 box. Alveg óvart. Stundum hefur þjóðin kosið pólitíkus. Já, það eiginlega Ólafur Ragnar, það kannski ég veit ekki hvað að marka Ásgeir, það var nú svona annars konar samfélag og embætti kannski í mótun, en það hefur svona frekar þróast í áttuna að vera ópólitískt með Kristjáni, Vigdísi og Guðna, en Ólafur náttúrulega frávikið. Stundum vill þjóðin pólitíkus. Stundum vill það. Og ég hef nú verið að hugsa þetta því að ég hef sem leikari þurft að fara í margar áheyrnarpröfur og þær hafa náttúrulega aukist núna á síðustu árum þegar svona Ísland og íslenski leikarar eru orðin svona kannski partur af stærri markaði og framleiðendur og þeir sem raði hlutur, svo kallaði casting directors eru farnir að leita hingað að þá fær maður sendt lýsingu á persónur sem maður að prófa fyrir og kannski 1-2 senur til að lesa þannig að maður geti séð hvernig manneskjan talar, hvernig hún kemur fram. En þetta baráttan embætti forseta Íslands er kannski alveg ótrúlega erfitt áheyrnarpróf vegna þess að það eru svo ólíkar hugmyndir það í samfélaginu hvers konar manneskja eigi að sitja þarna. Og svo er þetta ekki embætti þar sem sá sem situr í því mótar það. Að sjálfsögðu og það hefur náttúrulega sýnt sig að það er engin fyrirskrift af því hvernig svo manneskja á að vera en hugmyndir fólks eru töluvert mótar og þær eru mjög ólíkar. Sumir vilja að í embætti forseta Íslands sitji jafnvel skoðanalaus manneskja sem sé fáuð, með ekki vamsitt vita, óaðfinnanlega klædd, tali virðulegt mál og sé einhvers konar, sitji einhvers konar kurteisis virðingar tignar sæti með svona framúrskarandi óaðfinnanlegri framkomin. Vigdísfyrrverandi forsetaritari kom eiginlega með svona uppskrift að forseta. Lastu það? Já, sjálfsögðu. Fórstu yfir það hvað skoraði þú hátt á því prófi? Óaðfinnanlega klædd, ég maður það endaði þar held ég. Kunni nokkuð tungumál? Mér fannst mjög gott að lesa það sem hún skrifaði, Vigdísin sú. Vegna þess að auðvitað er hún sem áhorfandi, fylgjandi 3 forsetum í þessu embætti, þá er hún að sjálfsögðu mjög fróð og svona hefur mikið innsæi inn í það hvað embætti felur í sér og þess vegna var þetta mjög gagnlegt og vissulega er þarna á einhverjum póstum hlutir sem að ég hef ekki mikil skil á en ég óttast þau samt sem áður ekki vegna þess að bæði er ég fljóta að læra og tilenga mér hluti og ég er samfélagstegn og ég lít svo á að allur almenningur í landinu kunni mjög vel skil á stjórnmálum og samfélaginu vegna þess að við búum jú í því og þegar að stjórnmálin er ekki að vinna velferð fólks þá finnum við þá bitna gjörðir stjórnmálana á okkur þannig að allur almenningur í landinu kann mjög vel skil á því vegna þess að bara við sem búum hérna við vitum hvernig lánakerfið hvernig húsnæðiskerfið hvernig heilbrigðiskerfið hvernig meðferðarúrræðin hvernig menntakerfið þannig að við bara venlegt fólk í landinu við kunnum mjög vel skil á bæði stjórnmálum innanlandsstjórnmálum og þannig að stjórnmál er ekki sérfræði fyrir elítuna? Nei og við skiljum okkar samfélag vel
Ég hef náttúrulega ekki mikla þekkingu á utanríkispólitík og ég væri bara astni að játa það á mig. Nú ég sest í forsetaskólan sem ekki til, en ég í honum núna, eini nemendinn og að sækja mér fræðslu hjá fólki sem að kann og veit, vegna þess að ég óhrædd við það að viðurkenna að ég kunni ekki allar hluti. Og mér finnst það raunverulega líka skipta miklu máli að í embætti forseta Íslands sé manneskja sem að heldur ekki að hún sé óbrigðul. Heldur manneskja sem tilbúin að setjast yfir hlutina af yfirveguðum hætti, veg og meta, sækja sér ráðgjöf, hugsanlega gefa sér góðan tím í það áður en til ákvarðana kemur, skulum segja, ef einhverju neyð kemur upp, sko. En svona eins og embætti forseta Íslands þá, og ef Alþingi að vinna hagsmunum fólks, þá forseti raunverulega í stöðu til að geta gert allt aðra og miklu skemmtilegri hluti. Já. En tölum það þegar að svo ekki, eins að ekki þegar allt í lagi, því að forseti skiptir máli einhvern veginn á þeim tímum þegar ekkert í lagi. Þegar virkilegt vandamál kemur upp, þegar kemur stjórnarkreppa, þegar Alþingi samþykkir einhver ólög, þá eiginlega skiptir máli að á Bessastöðum sé skýr dómgreind. Já, og ég tel mig hafa sæmilega skýra dómgreind. Og ég skil líka að embætti forseta Íslands ekki þar mega mínar pólitísku skoðanir ekki skipta máli. Heldur fyrst og fremst það að reyna að leiða saman fólk til að mynda ríkisstjórn í stjórnarkreppu. Og þá það yfirleitt þannig að það stærsti flokkurinn sem að fær fyrst umboðið. Það getur á einhverjum stundum verið sá flokkur sem unnið stærstan og óvæntastan sigur. Og forseti talar við forsvarsmenn alla flokkana og þá þetta svolítið líka, held ég, sko, kemur þar inn ekki bara pólitískt vit, heldur líka brjóstvit. Hver líklegur til að geta fengið stjórnarmyndunar umboðið og verið sveigjanlegur svo að það megi mynda stjórn sem fyrst. Nú, ég hef talað, sko, af því að maður heyrir það á fólki sem maður tala við að sumir vilja að forseti sé bara eins konar svipa á þinginu. Og við höfum fordæmi það. Sveinn Björnsson var dálítil svipa á þinginu, hann var reyndar ekki þjóðkjörinn, heldur kjörinn af Alþingi og hann hundskammaði þingið, bara ef honum sýntist svo. Og sumum finnst að forseti eigi að vera slík... Kannski vegna þess að fólki finnst þingi verið svo lélegt. Slík svipa. Það veit ekki að því að fá svipu. Já, en oftar náttúrulega að tala þessa 27. grein stjórnarskrárinnar sem að Ólafur Ragnar virkjaði og og eftir það einhvers konar fasti að þetta megi forseti gera. Og ég lít svo á að, og ég leiði mig nú að kalla þetta ofríkishemil, frekar en öryggisventil, að þarna hefði forseti ofríkishemil sem hægt væri að stíga á ef þingið ætlar að bara hreinlega að skerða réttindi landsmanna eða brjóta á mannréttindum, en við skulum nú vona að það sé ekki ætlunarverk stjórnmálamanna að koma löndum sínum illa, vegna þess að það ánáttúrulega ekki að vera þannig. Það hefur nú verið þannig tvisvar á þessari öld að mati Ólafssonar. Já. Það er slætt í bóka. Já, en samt bara tvisvar. Og það hafi gerst tvisvar, þýðir ekki endilega að gerist aftur og þó ég hafi gaman af spádómum og spá í framtíðina þá get ég náttúrulega ekki séð fyrir hvað gæti
komið upp á, en ég meina við höfum náttúrulega séð það til dæmis í Bandaríkjunum að hafa mannréttindi verið skert mjög hratt og mjög stuttum tíma og segjum sem svo að hér kæmi stjórn sem vildi skerða réttindi kvenna til að fara í fóstureyðingar eða kæmi upp hugmyndur það að stofna hér her og krefjast þess að öll ungmenni 18 ára eldri færi myndu þurfa að sinna herskyldu. Í slíkum dæmum held ég að ég myndi stíga fast á þennan ofríkis hemil. En að þú segir að þetta er búin að gera tvisvar og ekki víst að það muni gerast endilega fljótlega aftur, þá heyri ég það meðal annars hjá forsetaframbjóðendum og bara fólki almennt að það er svona frekar hugmyndum það að við séum að fara inn í svona ástand í stjórnmálunum sem að getur verið erfitt og snúið, getur verið, það er fólk talar svona skautun í samfélaginu, meiri átök, þannig að kannski mætti eiginlega frekar segja að það veri eiginlega líklara að sko forseti þyrfti að hafa svona einhver afskipti af stjórnmálunum í framtíðinni, frekar heldur í fortíðinni. Já, það má vel vera að það sé rétt. Mér langar svolítið til að spyrja því, hvernig skilur þú orðið skautun? Skautun, það er svona þegar eru ólík sjónarmið sem að takast á. Það er líklega, við getum ímyndað okkur samfélag þar sem er svona virkur samfélagssáttmáli, þar sem að er sátt það að við séum að fara sirka þangað í framtíðinni. Svo kemur tími að sá samfélagssáttmáli er að keyra okkur á vegginn og þá verður átök það hvert við að fara næst og ég held að við séum einhvern veginn í þannig ástandi að það er ekki samkomulag hver framtíðin okkar eigi að vera og þá verður svona aukin skautun og í staðin fyrir að við séum að vinna sameiginlegum verkum svona að við ætlum svona sirka þangað, að þá erum við ekki búin að ákveða eða hvort við ætlum að fara á Hellu eða Ólafsvík. Já. Og þá segi ég á móti að mér finnast stóru verkefnin vera hér heima fyrir. Og mér finnst náttúrulega að stjórnmálafólk sem er kosið til þess að starfa að hagsmunum fólksins í landinu eigi að setja það á oddinn. Og mig myndi langa, yrði ég forseti, til að reyna að draga svolítið fókusinn bara hér inn í hjartað, inn í íslenskt samfélag. Það er átökun í íslensku samfélag hvert við að fara. Já. Finnst þið það að við séum svona að sé samfélagssáttmáli sem er haldi á Íslandi? Nei, það er mikil vantraust meira á Íslandi heldur annars staðar almenningsgagvart stjórnvöldum, alþingi, stofnunum samfélagsins. Já, þess vegna held ég það að það sé mikilvægt að við förum að rækta garðin okkar og þykja eins og vænna hvert annað og það fólk sem hér býr og svona verðmæta mat okkar hefur verið dálítið skrítið á köflum og mér er mikið í mun að við bæði förum að umgangast hvert annað af meiri virðingu og láta okkur þykja vænna hvert annað vegna þess að það býr auður í hverju einustu mannesku og lengi vel hefur verðmæta matið hérna verið það að auðsöfnun til dæmis að það vera ríkur eða frægur sé eftirsóknarvert en í samfélagi skiptir máli að allir finni hilluna sína og til þess að fólk geti fundið hilluna sína þá þarf það að búa við sæmilega velferð, það þarf að búa við sæmilegt öryggi, fjárhagslegt öryggi og líka húsnæðisöryggi svo fólk geti fundið hvað í því býr og mér finnst of margt fólk í þessu samfélagi aldrei fá tækifæri til þess og ég veit að ég er að tala sem listamaður en ég trúi því að allar manneskjur fæðist skapandi manneskjur og raunverulega sé það vilji okkar allra til að láta gott okkur leiða fyrir aðra. Við erum hérna á jörðinni fyrir annað fólk og okkur langar til að vera elskuð og að aðrir elski okkur. Og ég veit að þetta hljóma kannski barnalega en mig langar svolítið að við
förum bara svona, reynum að tilaka okkur aðeins meiri kærleika og minni hörku vegna þess að við erum öll gallagripir og við getum ekki verið bara öskrandi hvert og annað, við þurfum líka að læra að hlusta betur hvert og annað og mér langar bara að segja vegna þess að náttúrulega þú og Sólveig Anna hafið gert kjarabaráttu í landinu mikinn greiða og nú ég bara að tala sem borgari hér og mig langar til dæmis til þess að ég skulle nú segja, ég ekki að tala yrði ég fórseti, ég bara að segja, það væri mín ósk að allur þorri almennings sæi raunverulega sko hvað kjarabarátta bara raunverulega sexy, hvað það flott að sjá fólk hafa kraft og þor til þess að berjast fyrir réttindum sínum og mér finnst að hafa verið smækkað og gert ljótt á einhvern hátt að berjast fyrir því en sko það náttúrulega ekki heilbrú í því að manneskja striti 8 tíma á dag við að skúra gólf og þurfi eftir sem áður að koma heim til sín og hafa fjárhagsáhyggjur og ég myndi kjósa að við opnuðum augu okkar meira fyrir bara velíðun fólks í kringum okkur. Og þú nefndi kjarabaráttu að það sé kjarabaráttu sem býr til gott samfélag en grafi ekki undan því eins og má nú stundum ætla af bara fréttaflutningi kjarabaráttu, það eins og kjarabaráttu sé að grafa undan samfélaginu. Já, það finnst mér ekki, ég bara stend við það. Mér finnst það að standa með sjálf... Þú náttúrulega komin af verkalýðsforingjum. Já, sko, í mínu tilfelli þá þetta eins og þetta sé, sko, genetískur vandi. Ég komin upp í rúm, ég fer að lesa fréttir, ég sé að það einhvern veginn ráðist að verkafólki fyrir að krefjast mannsæmandi launa og þá nú bara eins og genin í mér taki yfir og ég fer ekki að sofa fyrir en ég búin að skrifa grein og ég þekki Sólveigu Önnu ekki neitt persónlega. Og ég hef náttúrulega hitt hana og mér finnst hún aðdáunarverð fyrir þær sakir að hún stendur með sjálfur sér og sínum skoðunum. Ég hef ekkert alltaf verið sammála því hvernig hún kemur sinni baráttu og framfæri en það skiptir engu máli. Það getur náttúrulega aldrei samþýtt fólk eitthvað 100% sko. Nei, og það sama á við auðvitað hvern hann sem verður forseti. Hann verður alltaf umdeildur, einhverjum mun líka hvernig hann og öðrum ekki en nú ég sem sagt í þessu áheyrnarprófi og þá spyrir maður sig á maður að reyna að tikka í öll box, segja sem minnst, vera sem prúðust, fara að leika eitthvað annað en ég það væri skrítið, ég langt í frá skoðanalaus manneskja. Kostningabaráttan hefur samt fyrir fastakostningar oft verið lituð af því að fólk frambjóðendur eru að reyna að vera hið svokallaða sameiningatákn sem ég veit ekki hvaðan kemur sko. Stundum finnst mann þetta að vera... Já, ég skal segja hvernig ég skil það. Já. Vegna þess að ég skil það svo og ég átti nú gott samtal við vin minn daginn og við vorum svolítið að ræða þetta. Þjóðhöfðingi. Hvað þýðir þetta? Til dæmis í frumbyggja samfélögum Indjána þá var höfðinginn einn af hópnum. Hann hafði það hlutverk þegar að barn fæddist að gefa því nafn og svo þegar að það barn komst á legg að benda hinum í ættbálknum á hæfileika þess og þar með var barnið komið með stöðu og tilgang og með sér eiginleika sem að höfðinginn hafði bent á sem myndu hugsanlega nýta samfélaginu til framtíðar og þetta finnst mér hugsanlega vera hugmyndunum sameiningartákn forseta
að forseti fylgist vel með því sem mikilvægt og vel gert í samfélaginu og sem öðrum til góða og hveti líka aðra til þess að hafa augun opin fyrir því að fólk detti ekki milli skers og bryggju, heldur það sé einhver sem að bendir því á að það sé mikilsvirði, vegna þess að hver einasta manneskja mikilsvirði. En í indíánasamfélaginu sem þú varst að lýsa, eða frumbyggjarsamfélaginu, það voru kannski bara 200-300 manns og fættust kannski bara 8 börn á ári. En hérna fæðast 4.300 börn á ári og þú getur ekki gengið á milli og bent á kosti þess. Nei, að sjálfsögðu get ég ekki gert það og ég ekki að leggja til að ég fara að gefa öllum börnum sem fæðast á Íslandi nafn ef einhverjum dettur í huga hafi slíkar hugmyndir. Nei, en hins vegar... Þú talar að sjáist. Já, það sést með því. Allir sjáist. En við erum með hellinga hópum hérna sem sjást ekki. Það talað öryrkja bara sem eru 80.000 manns eins og það sé ykkur bara ein manntegund. Lálauna fólk í Eflingu 28.000 manns eins og það sé bara einn hópur. Nákvæmlega og forseti getur bent á það að það sé mikilvægt að þessu fólki sé veittur styrkur með því hreinlega að við séum hvert og eitt vakandi fyrir því að hvetja og efla það fólk sem að stendur næst okkur. Þetta gerir forseti það ekki einn. Þetta ákall svona almenna mannvirðingu. Já, þetta ákall mannvirðingu og ég meina margir kennarar hafa þetta hlutverk í skólakerfinu. Það fjöldi barna sem kannski býr ekki við atlæti heima hjá sér eða fær ekki nægilega hvatningu til dáða og það getur verið að ýmsum sökum. Það getur verið vegna þess að foreldrarnir hreinlega bara vinna mikið til þess að geta tekið eftir því, en þá einmitt kennarar það fólk sem að getur bara bjargað fólki frá því einmitt að verða ósýnilegt vegna þess að það þarf bara eina manneski til að benda á sérstaka og góða. Það hérna maður sem heitir Jose Abreu sem stofnaði tónlistarskóla í fátækrahverfum Venesúela upp úr 1970. Já. Hann sagði einu sinni að þetta gefur krökkunum svo mikið gildi því að þegar fátæki strákurinn fer heim að einn daginn verður hann fátæki drengurinn sem spilar fiðlu. Nákvæmlega og nákvæmlega að því það það líka þessi ástundun fyrir hverju og eina manneski. Eins og ég var að tala um á hann að finna hillina sína, finna eitthvað sem að henni finnst gaman að gera. Vegna þess að leið þú færð ástríðu fyrir einhverju, þá hefur þú líka einhvern veginn, það smittar út í alla tilvinnu. Það verður auðveldar að vera í vinnunni, það verður auðveldar að takast á við íslenskt veðurfar, leið og þú svona færð að njóta þín. En þú væri ekki að tala um þetta nema að þú teldir að þetta skorti í íslenskt samfélag? Já, mér finnst þetta skorta. Sem því þá meiri fjarlægð, meiri kuldi, minni mannvirðing? Nákvæmlega. Þetta eins og svona siðferðislegt dunk nema við höfum aldrei verið góð, ég veit ekki. Já, og svona, við erum sett svolítið svona almenningur í skortstöðu og það svona hluti af fjölmiðlun heimsins að það raunverulega alltaf verið að setja fyrir framan okkur hvað okkur skortir og hvað vantar upp á. Við eigum að geta þetta, fara þangað, klæðast þessu, eiga þetta og í þessu sé einhvers konar mannvirði fólkið. Þetta vitum við að eru bara umbúðir. Og en þetta er erfitt sérstaklega kannski fyrir ungt fólk sem svona kannski með ómótað verðmætamat ef að því að þessu haldið mjög á ungum krökkum og maður sér það, ég á nú 2 stálpaða unglinga og þegar ég var unglingur þá var enginn að pæli því í hverju maður klæddist til dæmis. Og við vinkonurnar voru nú svona
svona hálfir hippar, hálfir pönkarar, vorum eiginlega ungar til að vera á hlemmi þótt við reyndum nú að hanga þar svolítið. Pönkarar í kínaskóm? Pönkarar í kínaskóm og ég nú bara heppin, ég skildi ekki fá drep í fæturna vegna þess að ég gekk á kínaskóm í öllum veðrum og ég man bara eftir, ég var næstum dottnir að með fæturnir af þessari kínaskóar hörku, en þá var þessi hugmynd uppi það að þú þurftir að klæðast merkjavörum eða það skipti máli hvar þú byggir í borginni eða þetta var bara alls ekki til umræðu. En núna er svona, hefur sko kaupmennskunni dálítið tekist að taka yfir hugmyndur fólks það hvað sé merkilegt og mikilvægt og þetta er erfitt fyrir ungt fólk. En að þau kemur úr listinni, maður geti haldið fram að Það var að tegja mig í meira vatn. Já, maður geti haldið fram að nýfrjálshyggjan hefði sigrað vegna þess að andstaðan gaf eftir. Það er að vera að tala um svona einstaklishyggju og efnishyggju og kaupmennsku. Og þá kannski mótvægið ætti að vera svona kultúr og menning og ekki bara listir, heldur bara svona menning almennt. En þegar við erum að fjalla menningu, þá erum við ofta að gera það á forsendum svona businessins, að Arnaldur Indriðason mestur íslenska rithöfunda því hann selur mest. Og það svolítið komið inn. Ég held að það hefði enginn haldið því fram þegar ég var ungur að reyfarahöfundur getur orðið besti rithöfundurinn. Nei, en það nú eðli reyfara að ná eyrum fleiri. Já. Og því ekkert skrítið að Arnaldur sé svona, hvað ég var að segja, vinsæll eða Ég er ekki þetta hvort því vinsæll, ég bara eins og hann hafi tekið sess í bókmenntaumræðu. Já, menning er náttúrulega mjög fjölskrúðug í íslensku samfélagi. Menning er ekki bara það að skrifa bækur. Menning er líka það hvernig við varðveitum okkar sögu, okkar sérkennilegheit og okkar einkenni. Þú nefndi kjarabaráttan áður sem bara hluta menningu. Já, sjálfsögðu Hvað gerir á 1. maí? Kjarabaráttar að sjálfsögðu hluta menningu okkar. Og þar auðvitað inni rúmast allar listgreinarnar og ég var nú einmitt dregin á kvikmyndaráðstöfnu sem að menningar, sem að Lilja ráðherra stóð fyrir daginn og það var þetta var alveg ótrúlega merkilegt og það kemur í ljós að þrátt fyrir það að viðskiptaráð hafi nú verið uppi með talnarsbyggi sem að var nú kannski listin ekki sérstaklega hagstæð, þá kemur það í ljós að eftir endurgreiðsluna þá með við hverja krónu sem við eyðum til kvikmyndagerðar þá skila 7 krónur sér í þjóðarbúið, þannig að listgreinarnar margar og ekki bara kvikmyndagerðin að skila alveg ótrúlegum arði. Það er eiginlega það sem ég að segja, að við erum að tala menninguna, en viljum tala hana sem krónur og aura. Já. Ég geti sagt ég fór eins og í Bíóparadís. Já. Og var að bara fara okkur að mynd og þá streymir fólk út úr sal A eða sal 1, ég var líka hann heitir. Já. Og það voru mikið listamönnum og þeir voru svo klökkir og þakkláttir einhvern veginn og ég var að spyrja hvað var hann inni og þá var það erindi sem Ágúst Einarsson, hagfræðingur sem var þá prófessor á Bifröst hafði haldið peningalegt verðmæti listarinnar. Og ég hef aldrei séð svona stóra hjörða listamönnum jafn þakklátt að heyra það að þeir væri einhvers virði. Og þá var það að verið að segja bara þeir væru peningalagsvirðis. Já, það skiptir náttúrulega máli gagnvart stjórnmálunum að listir séu metnar til fé. En við vitum auðvitað öll að menning hefur miklu meira virði umfram peningalegt gildennar vegna þess að þetta hinn andlega næring sem að allir þurfa. Lífið ekki bara brauðstritt, við viljum líka geta notið þess að hlusta á sögur sem að við segjum hvort öðru, sitja saman og horfa á skemmtilega bíómyndir, við viljum hafa fallegt í kringum okkur. Brauð og rósir. Brauð og rósir, já, og við viljum geta farið á söfn og það, ég meina allstaðar í kringum okkur
eru verk listamanna. Allt hérna inni var búið til að fólki sem að hafði hugvit og getu til að sjá það fyrir að það þyrfti að búa til hluti svo að bara samfélög fungeruðu sko. Og þess vegna er ekki að tala að menning sé eitthvað bara fyrir einhvern ákveðin hluta hóps í samfélaginu. Þetta íslensk handverksmenning til dæmis dásamlega sem ég hef svona sérstakt áhuga mála á og sem líka genetist. Og ég þetta fyndið vegna þess að vinir mínir hafa svona gert grín að mér að ég þarf alltaf að koma við hluti, sérstaklega ef það útsaumur eða efni. Og ég var orðin fullorðin þegar ég fattaði að þetta var úr gömlu Bríeti Bjarnhéðinsdóttur og svo komst ég í bréf hennar á Laufeyjar og mamma skrifaði nú bókum ömmu sína þar sem hún var nú ekki tala mikið hinnar kvenlegu hliðar Bríetar Bjarnhéðinsdóttur en í bréfum koma fram sko dýr skrif Bríetar og Laufeyjar efni, handverk, útsaum og þetta að sjálfsögðu líka menning og það hvað íslenskt fólk hefur gaman að því að vinna í lopa og prjóna lopapeysur, þetta að sjálfsögðu okkar menning líka og ég meina það er ekki svirð að búa í samfélagi ef við gerum ekki okkar menningu og okkar sérkennilegheitum og áhugamálum hátt undir höfði. Þetta er líka að þú tala að koma við hluti að þegar fólk að kaupa sér föt þá var það í gamla dag þá koma við það til að skilja hvort það væri gott efni og allt. Já. Núna verður manni hálf illt í fingrunum ef maður kemur með föt. Það vegna þess að við erum byrjað að trúa því að innihaldslýsingin segja okkur einhverja upplýsingar. En það er náttúrulega, þú kemst ekki hjá því að koma við það. Þetta er sama á hvernig matur og fleira er seldur. En að sömuleyti er þetta að fjara út úr menningun okkar sem að geta okkar til þess að meta verðmæti. Já, en þess vegna er til dæmis stórkostlegt hvað bara á síðustu 10 árum hvað er, þú veist, mikil nýsköpun til dæmis í matvælaiðnaði á Íslandi og maður sér það því ég hef nú alltaf bara af áhuga að fara á annan matarmarkað þarna í Hörpu og það er bara ótrúlegt hvað fólk er að brasa allt land og þetta er auðvitað bara gríðarlegu sköpunarkraftur og hugmyndaauðgi og ótrúlega gaman að við öðlumst þessa tiltrú á okkur að það sem að við erum að búa til heima hjá okkur og geti orðið að einhverju sem er gott og öðrum til góða. Gott á bragðið og öðrum til góða. En það er eitthvað annað en bara lambakjöt. Já, það er eitthvað svona á þessu svæði þess að þú ert að tala að lyfta öðrum upp. Já. Og við fáum trú á því að það litla sem við erum að brasa geti skipt máli. Ég meina við höfum ótal tækifæri á Íslandi við Stefán Karl hann var nú atorku sami maður eins og margir vita og þegar að hann fekk áhuga á garðrækt þá þurfti all fjölskyldan að fá áhuga á garðrækt og ræktun. Og allir sem að hitta hann þá daga. Já, og það er nú sko með alla fagnörda að þeir smita út frá sér. Ég hvert ekki við því. Ég er að segja það, þú varst að segja hvernig á forseta að gera það. Ég er bara að segja, sko, ég hef hitt bifvélavirkja sem eru svo áhugasamir bílvélar og tala þær af sko slíkum brennandi áhuga að sko maður vill helst ekki slíta sig frá því og þá kemur það að örfa fólk til þess að hvetja aðra í kringu sig af því að þú tapar engu á því að hvetja annað fólk en þú gerir samfélaginu gagn með því að hvetja fólki í kringum þig og þú getur jafnvel bjarga mannslífum með því að hvetja aðra í kringum þig og já, það finnst mér mikilvægt. Er þetta þá svona hugmyndin það að við þurfum einhvern veginn að lyftast upp og einhvern veginn að batna og þróast og það gerist svona innan úr samfélaginu? Við höfum ekki að vera að bíða eftir því að það komi einhver ný lína einhvers staðar? Nei, og við höfum ekki að vera sækjast eftir upphefð utanfrá. Já. Við höfum að stappa stálunni hvort í annað. Það er enginn nema við sem getur fundið upp gott samfélag í Íslandi? Ég lít svo á, já. Og
auðvitað eigum við að gera það innanfrá og við eigum að vera stolt af því hver við erum. Á Íslandi býr svakalega duglegt og harðgert fólk og það var nú bara rifjast upp fyrir mér fyrir nokkrum dögum síðan að ég var einstæð móðir með 3 börn heima í Los Angeles, yngsta barnið nýfætt og ég var ófrísk af hinu 4. Þegar að allt var vitlaust hérna í kringum hrunið. Og fyrst, og ég var að fylgjast með þessu, með barn á brjósti og annað í maganum og 2 litlar skottur í kringum mig og Stefán var burtu vegna vinnu. Og mín fyrsta upplifun var bara svona, hvað er að gerast? En þarna sá ég kjarnan í íslensku þjóðinni. Í þessari þjóð sem að þurfti að berjast fyrir sjálfstæði sínu, út úr mjög erfiðum aðstæðum, mikilli fátækt og náttúrulega bara landfræðilega og veðurfarslega hræðilega erfiðum aðstæðum og þessi kraftur var svo smitandi. Ég var sko farin að hoppa upp úr sætinu að bara sjá þennan samtakamátt og þennan vilja og auðvitað var fólk reitt en það þýðir það að þessi kraftur þarna. Þó hann þurfi ekki að koma fram með þessum hætti eins og hann gerði þar vegna þess það að samstaða og það að berjast fyrir betra samfélagi og réttlæti bara þetta smitandi. Ég meina þetta meira svo smitandi að hefðardaman Dorrit Musayev, hún stóðst ekki mátið, hún var yfirkomin af bara orkunni og spennunni og kraftinum sem var í fólkinu að hún vippaði sér yfir hlið löggæslumanna við Alþingi Íslands og vildi vera með fólkinu vegna þess að samstaða og þessi þrá eftir réttlæti hún okkur í blóð borin hún okkur í blóð borin En síðan liðu árin Já. Og í gær var Bjarni Benediktsson forsætisráðherra og margir getur sagt að eins og stundur sagt að allt breyttist en ekki, eða það breyttist ekkert Nei og sko á þess að ég ætla ekki að fara út í það er ekki bara best að hann verði seðlabankastjóri líka og eignist strætisvagnar Reykjavíkur og kannski Pappko og kirkjugarðana og þá getur Katrín líka orðið biskup ef hún verður forseti En þetta með að þjóðin rísu upp og ég meina við þekkjum það líka bara úr svona persónulegu lífi að fólk oft mætir einhverjum háska og einhvern veginn hrekkur til og finnur einhvern veginn svona einhvern skárri tilgang með lífinu og átta sig á því hvað raunverulega verðmæti og oft verður fólk bara blíðara á mannin, betra í samskiptum en svo nær fólk sér og þá verður það bara aftur sami durgurinn það var aftur og að sömuleyti má ekki segja þetta þjóðina hún fekk eitthvað sjokk og fann rætur sínar og vildi endilega byggja upp nýtt Ísland og svo bara kom í ljós að það voru bara aðrir sem að stýra Íslandi sem hafa engan áhuga að búa til nýtt Ísland og við sittum þar uppi. Þegar fólk horfði á þess að verbúðina sem var nú bara fyrir stuttu síðan þá held ég að það verið bara upplifun ótrúlega margra þú veist, við búum í verbúð sem í eigu annara sko, við búum bara í Company Town Já, og það náttúrulega síðan hruni var að hefur orðið svona dálítil breyting á okkar þjóðfélagi og það eru komin merki mjög greinilega stéttskiptingu og maður sér það að millistéttin líka að verða svona pínlítið hrædd sína stöðu og ég var persónulega svolítið hissa á því hvað mér fannst margt fólk í millistétt sem hefur það gott veigraði sér við því að styðja fólki í verkalýðsbaráttu
og fólk hefur þakkað mér fyrir að þú ert svo kraftmikil, þú þorir og ég skil eiginlega hvað fólk á við. Mér finnst það ekki vera neitt að þora. Mér finnst það bara vera mælikvarði á samfélag, hvernig þeir sem verst hafa það. Og allavega það þannig í mínu brjósti að mér getur ekkit liðið eins og heimurinn sé fullkominn ef ég veit að það á kostnað annarra. Og þetta náttúrulega bara svona svolítil samvisku spurning fyrir fólk að hugsa og hún ekkit alltaf þægileg. En engar síður finnst mér að við verðum að gera það. Og ég bara þannig innréttuð að ég get ekki skotist undan þeirri ábyrgð að ef ég hef það betra en annað fólk, þá það skylda mín að sem manneskja í þessu samfélagi að bera hag annara fyrir brjósti sem að verð hafa það. Það bara mín einlæga trú og ég hef reynslu af ýmsu í svona okkar þjóðfélagskemum. Það hef ég bæði hafandi verið blaðamaður og ritstjóri Kvennablaðsins í 7 ár sem var náttúrulega bara hugsjónastarf vegna þess að fyrstu árin gekk ágætlega að afla auglýsingatekna en svo var það nú erfiðara eftir að auglýsingateki fór að renna mér á minna til erlendra risa. Og síðustu 2 árin þá vorum ég og Sofía Steingrímsdóttir, vinkona mín og hjúkrunarfræðingur sem að rak þetta með mér. Þá vorum við farin að borga starfsfólki okkar af launum okkar sjálfra, hennar sem hjúkrunarfræðingur og ég sem leikkona. Og eins rausnarleg og þau laun eru. Eins rausnarleg og þau laun eru. Og við vorum héldum úti fjölmiðli sem að var öllum opinn til að skrifa í og þótt sumir hafi ekki þegið boðið, þá stóðum það engar síður til boða og það var nú einhver sem héldi fram að blaðið hefði farið á hausinn, það fór aldrei á hausinn. Við einfaldlega sem 2 einstæðar konur gátum ekki framfleytt þessum fjölmiðli á okkar tekjum og urðum bara, ég var bara ætli ég að gefa börnunum mínum að borða eða ætli ég að reka fjölmiðil og það augljósa var náttúrulega fyrir valinu því miður sko. En þarna var ég auðvitað að reyna að tala málið þeirra sem verð hafa það í samfélaginu. Þú varst að byrja með podcastudaginn? Já, sko mér finnst... Það sem að þú söngst meðan annars var ekki kosningalag fyrir Katrínu Jakobsdóttur? Heyrðu, þetta podcast kom út 13. mars og þetta var nú alls ekkit úthugsað vegna þess að hugmyndin af podcastinu að það sé í flæði og það sé búið til á staðnum. Og þetta hefði bara eitthvað verið í umræðunni að Katrín ætlaði að Katrín, einhverju voru að gera því í skóna að hún hefði áhuga á þessu embætti. Þannig að þetta lag varð þetta varð bara til þarna á staðnum. En við reynum sannarlega að hafa verið forspá, svo ekki sé meira sagt. Og já, ég hef gaman af því að taka sjálfa mig ekki of alvarlega. Ég tek sjálfa mig ekki mjög alvarlega. Það henta listamanni. Henta það endilega forseta að taka sig ekki alvarlega? Já, ég held að það geti gert það. Það sé komið tími á það. Já, ég held að sko, og það þýðir ekki það að ég sjá fyrir mér að forseti geti látið eins og fífl á Bessastöðum. Alls ekki. Ég held hins vegar að embættismenn hverjir sem það eru hefðu bara dálítið gott að því að taka sig ekki of alvarlega vegna þess að það svo erfitt að vera í þeirri stöðu að taka sig alvarlega. Það svo mikil þyngsli og mikil byrði að bera og það svo mikil leikrit. Ég leikkona og ég vön að klæða mig í aðrar persónur, tilenga mér þær og læra að skilja þær og kynnast þeim
og ég mun ekki eigin einum vandræðum með að kunna mig innan annað fólk. Sko, ég hef í gegnum líf mitt sem skemmtikraftur og hafandi búið í Los Angeles í mörg ár og eigandi góðan hóp vina í Breitlandi síðan ég var þar í námi. Ég hef umgengist alls konar svo kallað mektar fólk, embættismenn, forseta, heimsfræga listamenn og Þú færði ekki hnén við það? Ég fæ ekki hnén við það vegna þess að ég met fólk bara af einu, hvernig það kemur fram við aðrar manneskjur. Og öll alvöru stórmenni sem ég hef kynst, sem ég líti á sem stórmenni á þess að ég fara að tilgreina þau hér, fólk sem að hógvært, hefur áhuga á því sem aðrir hafa fram að færa og kurteist og fáað og oftast elskulegasta fólkið. Það svona drambið erfiðari skikkja að bera ef að fólk velur sér það. Ef að fólk velur sér það að klæðast einhvern veginn starfsgrein sinni þannig að það geti aldrei öðruvísi verið. Þetta bara ég myndi vilja í íslensku samfélagi að við þyrftum ekki að bera þessu þungu herrklæði hlutverka okkar, hver sem þau eru. Að því að við erum bara öll manneskjur. Finnst þér þetta að vera þannig í íslensku samfélagi að einhverju sé að reyna að hefja sig upp yfir aðra? Stundum finnst mann í Ísland vera svo lítið að ég meina þýðir ekki fyrir þig að þykjast að vera eitthvað merkikertið út bara hún Steinolía litla við veitum alveg eftir þig, við veitum alveg hver þú ert nákvæmlega þannig að það kannski ekki nógu stórt Ísland til þess að fólk sé mikið að belgja sig út eða hvað? Nei, mér finnst það í þessu litla samfélagi það eigi bara ekki að þurfa og mér finnst ég vera hluti af íslenskum almenningi. Það kunna einhverjir að vera ósamála mér vegna þess að ég hef verið starfandi listamaður og ég hef verið... Þú ert svo kallað nepóbarn? Ég svo kallað nepóbarn og ég ætla ekki að skorast undan því. Það náttúrulega bara stór hluti af minni persónu að ég alin upp af raunverulega 2 fræðumönnum og mamma var að auki leikari og listamaður og þetta var fólk sem var þau menntuðu sig bæði í útlöndum og voru mjög upptekin af, við skulum segja, svona gáfum sínum og svona því intellektúella. Og kannski minna fyrir að ræða tilfinningar. Og ég náttúrulega ólst upp við það að vera einhvern veginn eins og börn voru þá oft með mínum foreldrum og sitja undir því að þjóðfélagsmál væru rædd og þau hnakkrifist við eldhúsborðið og í boðum með þeim og tekist á listir og menningamál og hvað eina. Þannig að ég vil að mér væri svo sem ekkert boðið í þessar umræður, ég var látin dúsa þarna eins og það náttúrulega veitti mér mikið forskot að hafa verið með mömmu minni í leikhúsinu kannski gegn mínum vilja oft hefði ég gjarnan bara vilja vera frekar heima heldur en að þurfa að sitja lítið barn á kvöldavingum í leikhúsinu eins og var stundum þegar ekki var hægt að fá fyrir mig pössun en þarna auðvitað í gegnum það öðlaðist ég náttúrulega mikla þekkingu á leikhúsvinnu á fólkinu sem var þar og það stundum talað þessa 10.000 klukkutíma sem að skipta máli þegar maður að læra eitthvað, þetta eru talað nefnt í sambandi við bítlana, hvernig þeir skröttuðust út allar jarðir og tölvu sén í heimsins hafa talað þetta, hvernig Kemst ekki hjá því að hamast í gegnum þann tíma? Já, hamast í gegnum þann tíma. Þú varst búið með hann bara þegar þú varst 12 ára í leikhúsinu? Nei, ég segi nú ekki 12 ára, en þegar ég fer utan til Bretlands og fer í leiklistaskóla og þá ég náttúrulega bara algjör persóna, bara no name, það veit enginn hver ég og þá var ég búin að vera leika í Iðnó í 2 heil ár og búin að fá smá athygli út á það og þótti standa mig vel, 15 ára, 16 ára gömul og þá
kem ég út í þennan breska leiklistaskóla og þá verða dálítið svona kaflaskipti í lífi Steinunnar Ólínu. Vegna þess að þá þurfti ég allt í einu án nokkurar hjálpar að fara að gera mig grein fyrir því af hverju ég væri þarna komin og raunverulega finna út úr því sjálf hvort að einhverju innistæði væri fyrir því að ég yrði leikari. En það raunverulega ekki, ég losnar raunverulega ekki undan þessum, skulum við segja, menningarheimilis kvöðum eða skulum við kannski ekki kalla það hvaðir, menningarheimilis pakka sem ég kem innan úr fyrir en að ég orðin harðfullorðin og ég átta mig á því hvert hlutverk listamanna og get fyllilega sætt mig við það og skil af hverju ég að gera það og ekki bara því að einhvern veginn, ég hafði ekkert ímyndunarlega því ég var svo ung þegar ég fór á stað, sko. En varðandi svona elítu og alþýður. Já. Það eitthvað við frambúðitt og hvernig aðdragandaði því var. Þú stiltið svolítið upp á móti Katrín Jakobsdóttur, ósátt við hennar frambúð? Nei, ég ekki ósátt við það. Þetta ég þarf pílt að útskýra þetta og ég held nefnilega og ég get alveg gengist í því að ég hef ekki fyllilega skýrt vel út hvað ég átti við. Þegar Guðni segir af sér áramót, þá byrjaði bláukunnugt fólk að hvetja mig til dáða og ég gerði ekkert með það í fyrstu og svo skulum segja jógst sú pressa og fleiri höfðu samband við mig og ég þurfti að eiga bara alveg ærlegt samtal við sjálfa mig það hvort það væri eitthvað þarna sem að væri að kitla egóið. Eitthvað þarna sem að þú sérði í þessu embætti sem að þér finnst fýsilegt þér til framdráttar og svarið var nei vegna þess að ég hef starfað sem listamaður lengst af og samfélagsrýnir og það ekkit síðri þáttur í mínu lífi að hafa reynda að hafa áhrif á mitt samfélag með því sem ég hef skrifað en ég fann líka að hugsanlega gæti ég haft einhver áhrif til góðs yrði ég forseti. Þarna í upphafi árs þá fór ég nú svona að velta fyrir mig, já ætla þetta sé satt, ætla hann að langi í þetta embætti, þessi stjórnmálamaður með þennan langa og fjölbreytta feril, ætla hann að langi þetta og ég hugsaði með mér atburðarásin verður kannski einhvern veginn svona. Hún hlýtur fljótlega og þetta var bara í byrjun janúar. Hún hlýtur að biðjast lausnar mjög snemma. Flokkurinn hennar hefur dalað mjög í fylgi og það hugsjónir sem hún lagði með í upphafi, henni verður ekki orðið ágengt í þessu stjórnarsamstarfi og reyndar þurft að hafa ýmis mál bara verið alveg ferleg í þessu stjórnarsamstarfi og hvað var þar svona almannahag og aldraða og ég nenni ekki að telja það upp. Það nóg gagnrýni sem þessi ríkisstjórn hefur fengið á sig fyrir að vera verklítil, ekki takast á við það sem að málið skiptir, eða að leysast upp úr innri meinum. En ég held kannski að hún myndi stíga fram auðmjúk og segja ég hef ekki haft erindi sem erfiði, gangast við því að flokkurinn að hverfa og svara þeim gagnrýnisröddum sem hafa komið frá jafnvel hennar stuðningsfólki og því fólki sem hefur fundið sig knúið til að yfirgefa flokkinn og segja að hún ætlaði að yfirgefa stjórnmálin en á sama tíma langaði hann til að biðja þjóðina að hugsa það og gefa því séns að hún væri hugsanlega reynslumesta manneskja til þess að
sitja í embætti forseta Íslands vegna þess að hún óumdeilanlega mjög hæf kona og gáfuð og reynslumikil. Og því var svona haldið fram af stuðningsfólki VG þegar þessi stjórn, ekki stjórn dagsins í dag, heldur stjórnin þar á undan, VG og Sjálfstæðisflokkur, að VG yrði einhvers konar öryggisvendill á Sjálfstæðisflokkin og það held ég að öllum sé ljóst að hafi ekki alveg gengið eftir. Hún reyndar og VG liðar halda því svolítið fram að þetta hefði verið verra ef við höfum ekki verið hér. Já, það má vel verra. Ég meina hversu vont getur það orðið en ætlar ég svona sé ekki alveg fyrir mér með þessar stjórn sem núna það gæti reynst henni erfitt að verða öryggisvendill á Bessastöðum. En ég bjóst við einhvers konar svona auðmjúkri Katrínu og ég held nefnilega að hún hefði ekki tapað neinu á því vegna þess að ég held að fólk stækki við það að svara gagnrýni og hún reyndar segir það sjálf, hún veit að hún umdeild en hún á mikið inni hjá einhverjum hluta kjósenda og fólkið ekki vænt hana. En við vorum að tala hlutverkin. Já, þegar þú með svona eins og persónugreiningu á henni sem svo ætlar að fara að leika hana hvernig hún tekur ákvörðun. En þú ert að einhver leiti að gagnrýna það að ríkisstjórnin, að forsætisráðherrann sem sendur í forsetakjör, sem þá eins og ríkisstjórnin ætla að taka yfir forsetaembættið sem að í sögunni á Íslandi þá forsetaembættið ekki þannig. Það verið ég heyrði það í einhverjum fréttaskýringum RÚV að vísa til Finnlands að þar hefur forsætisráðherrar farið í forsetakjör, en þar bara forsetaembættið allt annað, þar bjóða flokkarnir fram fulltrúa sinni í forsetakosningum og það bara allt annað kerfi heldur en hér, þar forsetaembættið bara hluti af hinu flokkspólitíska sviði, en hér það ekki og þú ert að tala reynslu að ég meina Kristján Eldjárn var reynslu minni en Gunnar Thoroddsen. Vigdís var líklega reynslu minnst af þeim sem að bauðu sig fram 1980 af stjórnmálum og öðru slíku. Allir þeir sem að bjóða sig núna fram og við skulum segja bara allir þeir sem munu hafa safnað fullum hópi meðmælanda, þetta allt saman auðvitað reynslu mikið fólk og það með ólíka krafta og ólíkar sín en auðvitað allt reynslu mikið fólk. Og áhugavert fólk, ég hef rætt Já, og ég hef búin að sjá þessu viðtöl og þau eru bara Það stækkar alltaf hugmynd minn fólkið í viðtölunum. Já, þetta bara alveg frábærlega skemmtilegt fólk, allt saman og ég held að þessi kosningabarátta geti orðið alveg ótrúlega skemmtileg. Fyrir ekki, ég mista aðeins þráðin, þú varst að segja. Það er spurningum gagnrýnin á framboð Katrínar. Þú tókst svona eins og persónugreiningun á því, en ég að tala þetta með að forsetinn komi innan úr bara innsta kjarna hins pólitíska valds. Já, Er það heppilegt? Nei, eða heppilegra að forsetinn sé eitthvað svona mótvægi við flokkapólitíkina? Já, ég lít svo á, bara eins og fyrsti forseti lýðveldisins, Sveinn Björnsson, að mikilvægt sé að forseti sé utan embættismanna og stjórnmálakerfisins. Og mér finnst það í raunverulega alveg nauðsynlegt að hann og æðsta valdið á Íslandi liggur hjá þjóðinni og það þarf einhver að vera með henni í liði algjörlega og ég lít svo á að það sé mikilvægt að sú manneskja sé ekki úr stjórnmálunum. Ég fer ekki ofan að þeirri skoðun minni. Og kannski að því að stór hluti að þessu samtali hefur farið út í það svona hvernig samfélagið, svona menning samfélagsins, að það er ekki kannski verkefni flokka stjórnmálana að lækna það. Nei. Af því að þau að sjá formlega samfélag, að hlutverk forsetans sé kannski að stóruleiti í svona
svona hinu óformlega samfélagi í einhver svona samtali við þjóðina hvers svona samfélag við viljum verða. Nákvæmlega og það eru mörg mál sem að því það nú verið að krefja frambjóðendur að tala sín hjartans mál og þá verður maður að vera ærlegur með það, finnst mér, vegna þess að ég ekki skoðanalaus manneskja og ég hef ástríðu fyrir sumum hlutum og jafnvel út ég gerir mig grein fyrir takmörkunum embættisins þá til dæmis snertir mig og skiptir mig miklu máli hvernig komið fram við fólk með geðrænan vanda og fólk sem hefur átt við áfengis og vímuefnaneyslu hefur átt í slíkum vanda að stríða. Það var mjög sorgleg frásögn Kveik í gær, ég veit ekki út að sást það. Nei, mér var bara sagt frá því og til dæmis hvað snertir áfengis og vímuefna vanda þjóðar vegna þess að þetta vandi þjóðar. Þetta eru hlutir sem snerta nánast hverja einustu fjölskyldu í landinu og það því miður eins og einhvers konar svona stigma í umræðinu þetta ennþá og við getum gert hlutina dálítið mikið hér í þessu litla landi eftir okkar eigin höfði og við getum til dæmis með því að bjóða upp á, viltu ekki svara símanum? Nei. Með því að bjóða upp á fleiri meðferðarúrræði, með því að halda betur utan þetta fólk. Við getum forðað samfélaginu bæði frá svo miklum kostnaði og frekari skaða og frekari eyðileggingu út frá sér. Og þetta til dæmis sá málaflokkur sem að ég myndi vilja beita mér fyrir. Og vegna þess að ég þeirra skoðunar að fólk sem að lendir í þessu að misnota áfengi eða fíkniefni, það gerir það vegna þess að það að reyna að lækna einhvern sársauka, hið innra. Og þann sársauka, hið innra, samfélagslegt verkefni. Vegna þess að ef að fólk þjáð, þá nærða heldur ekki að að blómstra á nokkurn hátt. Og það okkar verkefni að sameiginlega lækna þetta og lækna þar með alls konar fjölskyldumein og bara háska. Þannig verður öflugra samfélag þegar einstaklingarnir fá að blómstra. Og núna sá vandi sem að foreldrar standa fyrir með að fá til dæmis geðheilbrigðisþjónustu fyrir börn. Mörgum börnum líður ekki nógu vel í íslensku samfélagi og það kemur til af ýmsu. En það skiptir mig máli að fólki líði vel og líka að við getum haft aðeins meiri húmor fyrir okkur sjálfum, að við þurfum ekki að taka okkur alltaf svona óðbóðslega alvarlega. Finnst þér forsetar hafa mátt kannski hampa meira fólki sem stendur veikt, valdalítið, á jaðrinum, forsmáð og þarf að lifa við fordóma? Að forsetið mætti vera meira þar heldur en kannski að vera í svona kristalsölum? Já, ég held að góður þjóðhöfðingi sé í sambandi við allt sitt samfélag og beri virðingu fyrir öllum sem þar búa. Það engin manneskja ómerkileg og við vitum aldrei hvað býr að baki þegar við sitjum fyrir framan annað fólk. Alveg sama hvernig það kemur fram við okkur. Þú veist, ég lendi nú oft í því að fá einhvers konar skæting frá fólki sem ég hef skrifað og fólk jafnvel hefur stoppað mig út á götu og vilja rífast við mig eitthvað sem ég hef sagt opinberlega. Ég lít eiginlega bara og það eitthvað sem ég brenn svolítið fyrir að í öllum samskiptum mannana þá erum við faktist að líta í spegil þegar við tölum með annað fólk. Ef það kemur til okkar í vörn eða með ofstopa
eða af, við skulum segja, smeðjuskap, þá sjáum við alltaf að það einhvers konar vanlíðan og skortur og sjálfstrausti að baki. Og maður þekkir þessa eiginleiki öðrum að því að maður hefur verið í þessari stöðu sjálf. Við erum öll með marga eiginleika og ég held að öllum væri hollt að í stað þess að útiloka þá sem eru ósammála okkar og ósammála okkur að freista þess að reyna að skilja þá. Vegna að það svo skemmtilegt. Hvernig dettur einhverjum í hug að segja eitthvað? Hvernig getur hann sagt þetta? Hvað á hann við? Og svo að reyna að skilja það vegna þess að við stækkum við það. Í staðin fyrir að ef við lokum bara eyrunum, útskúfum fólki og bara látum eins og það ná ekki máli, þá erum við líka að tefja eigin þroska. Samfélagið litríkt og ég mjög forvitin og á vini í öllum þjóðfélagsstigum vegna þess að mér finnst fólk stórkostlega skemmtilegt. Þetta nú innsæi leikarans því að líklega ekki að þetta leika persónu sem er að gera einhverjum öðrum eitthvað eða sýnir vondu hliðina sína nema að við vita að einhvers staðar inn í henni eitthvað skárra eða skilja eitthvað það Þannig að þú til að mæla með því að þegar við hittum fólk að við tökum því svolítið svo persónu sem við þurftum að leika sjálf. Já, ég veistu það, ég veit ekki hvort við höfum tíma til þess en ágætur maður benti mér á og hann sagði, Steini mín, farð þú nú í skoðanabindindi í 1 viku og ég bara, hvað áttu við? Nei, hann sagði bara, prófa þetta. Prófa þetta. Ekki blanda þér í umræður, neins staðar sem þú kemur og bara ekki segja neitt ef þú ert spurð. Og ég spurði, þarf þetta að ná út fyrir heimili líka og hann sagði, já, gerðu það. Vertu bara alveg stífaðus í heila viku. Og manneski eins og ég sem hef bæði gaman af því að spjalla við fólk og forvitin fólk og hægið þess og bara forvitin lífið yfirleitt. Alveg upp á skoðanaríku fólki. Já, og bara, mér finnst bara gaman að vera innan fólk. Þetta var dálítið skrítin æfing. Vegna þess að hvað gerist þegar við sitjum í stóru hópi fólks, nú verið að ræða einhver þjóðfélagsmál og þá kviknar hvötin til þess að láta til sín taka. Og þegar maður í skoðanabanni, þá uppgötar maður að þessi hvati, þessi kveikur til að taka þátt, segja eitthvað, hann á sér upptök ekkert alltaf á sama stað í líkamannum. Stundum það, stundum vill Steinunn Ólína sína að hún hafi rétt fyrir sér. Stundum vill Steinunn Ólína bara vera fyndnar en næstu maður. Og stundum vill Steinunn Ólína bara kveða einhvern í kútin. Og stundum við Steinunn líka bara að halda samtalinu gangandi. Já, og stundum það. En skulum segja svona, egóið okkar mjög duglegt við að íta okkur í það að skulum segja, skerast í leikinn, taka þátt eða hvað nú og þegar maður stendur frammir fyrir því að meiga þetta ekki og koma til dæmis heim til sín og segja krakkar, nenni þið að taka til í eldhúsinu og þau segja nei og bara þurfa að sitja með því og ég segja, þú veist, í alvöru krakkar nennið ekki að hjálpa mér, búin að vera að vinna í allan dag eða fara í einhverju diskussjón, bara sitja með þessu. Þetta mjög gott og leið og maður gerir þetta þá byrja maður líka að sjá hvaðan annað fólk svarar og talar og við erum öll hérna vegna þess að við viljum að sé marka okkur tekið, við viljum vera skemmtileg, við viljum að fólk nenni að umgangast okkur og við viljum að sé mark tekið á okkur en þegar maður fyrir skoðanabindindi þá fattar maður hvað þræðir í egóinu eru þarna vegna þess að eitt gerist líka og ég fattaði að ég hefði gerst segum aftur og aftur að fólk til dæmis sem tekur sér langan tíma í að segja frá einhverju að ég átti vanda til að
finnast ég þurfa að hjálpa því. Íta aðeins. Já, ég gera það svolítið hérna við borðið. Já, að hjálpa því til að klára sem að raunverulega bara frekja. Við eigum að leyfa fólki að tjá sig á þann hátt sem því eðlilegast. Einhverju vilja kalla þetta þroskastöld eða bara svona, þá erum við að ræna því getunni að fá að tjá sig á þann hátt sem það vill. Og samfélagi má líka vera bara hlýrra og opnari fyrir því að við erum allavegana. Það ekkert allir sem eru með kjaftinn fyrir neðan nefið, það eru aðrir sem þurfa að vera spurðir til að verða þáttakendur og þá þurfum við sem samfélag að spurja það. Vegna þess að það ekkert allir sem eru í því að trana sér fram en eru samt stórkostlega mikilvægir í okkar samfélagi. Og þá þurfa kjaftaskarnir og þeir sem að sjá vel í kringum sig að bjóða þessu fólki til leiks. Það snýst þetta nú svolítið hérna að maður getur ekki bara talað í eináttina, þetta verður maður að fara og hlusta fólk. Já. Það eru samskipti. Það alveg nóg af messónum en svo þessi ágættir í sjálfum sér. Dugði þetta út vikuna þegar? Já, mér tókst að halda þessu til streitu í heila viku. Og sem forseti myndur þú koma á skoðanalausu vikunni? Ég hef bara engar heimildir til þess sem forseti, en ég segi þetta nú bara svona, hvort sem ég verið forseti eða ekki, þá þetta mjög skemmtilega æfing fyrir fólk að gera og svona að því að maður rekst á sjálfan sig á mjög merkilegan hátt og líka samskipti fólks verða ónýtanlega skemmtilegri þegar maður byrjar einhvern veginn að skynja í öðrum líka hvaðan þeir koma og væntum þykja manns fyrir öðru fólki eflist við þetta. En þú ert ekki að leggja til þess að fólk leggja af skoðanir sína því að þú ert hérna búin að vera að leggja mikla áherslu raunverulega á að þáttöku í samfélaginu, að vera virk í samfélaginu, það er samanbúið við það til. Já, Smári, ég alin upp við það að elska lýðræðið og hluta því að elska lýðræðið sé að taka þátt í því að bara að fullum krafti, þar að segja hafa áhuga á því sem þar fer fram og verja það ef að á þarf að halda. Hvernig hefur þetta vanist hérna þetta hlutverk að vera forsetaframbjóðandi? Ég bara óbreytt sko. Það nákvæmlega ekkert breyst sko. Ég treysti mér, ég alveg að taka mér hlutverk í leikhúsinu en ég get í þessu framboði ekki verið neitt annað en ég sjálf. Og ég stend bara og fell með því hvort að það stemning fyrir því eða ekki og bara eins og ég hef sagt hvernig sem fer þá verð ég söm eftir og mér finnst mikilvægt að vera bara ærleg og sönn og heiðarleg og ég treysti mér til að taka sjálfstæðar ákvarðanir. Ég ekki með eitthvað sérstakt agenda sem að mig langar að gera sem forseti annað en það að þykja væntum fólki sem býr hérna og una við minn heimavöll og vonandi búa í landi þar sem að stjórnvölin að hugsa allt okkar fólk. Eru börnin ánægð með framboð? Veistu það þeim var alveg sama. Þú gerir bara það sem þú vilt. Já, þau eru vön því að þú gerir það. Já, það bara fannst ekkert það. Og þú ert ekki að það engin Felix, það engin maki. Nei, það engin Felix. Sumir frambjóðendur eru með maka. Já, ég einstæð og bara mjög ánægð með það. Já. Hvað sem síðar veru, ég nú svona sjálfstæð og makalaus. Sjálfstæð og makalaus og öllum óháð. Herðu, Steinunn, gaman að fá þig hingað. Takk fyrir að bjóða mér. Og gangiði bara allt í haginn og ég man ekki hvort ég sagði það í upphafi en við höfum þann síð hérna við rauðaborðið að segja takk fyrir að bjóða þig fram. Takk fyrir. Takk. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign því hann fáum við aldrei aftur.
Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, það eru forsetakosningarnar eins og því sem að fylgjast með, að við tekið eftir að þá höfum við verið að fá hingað að rauðaborðinu frambjóðandi til forsetakosninga, svona þá sem að við teljum vera næsta vísta muni ná 1500 meðmælendum og muni enda á kjörseðlinum. Kannski muni náttúrulega einhverjir bara að draga framboðið tilbaka. Það gerist mjög oft í forsetakosningum. En ég hef rætt hérna við Sigríði Hrund og Arnar Þór, Ástþór Magnússon og Höllu Tómasdóttur, Baldur Þórólfsson, Helgu Þórisdóttur og í vikunni að þá hafa hingað komið Jón Gnarr, Guðmundur Felix og Steinunn Ólína og nú komið að Ásdísi Rán. Bara takk fyrir að bjóða mér. Og takk fyrir að bjóða þið fram. Það línan sem við höfum hérna á rauðaborðinu, að við fögnum frambóðum. Já, bara það frábært, minnst það frábært hugsun. Já, leiðileysi umræða það að sé verið að kvarta verið fólk sem að bjóða þessu fram. Já, það alveg rétt og mér finnst að allir eigi að hafa þann rétt á að hafa aðila sem þeir hafa áhuga að kjósa. Já, og svo kýs fólk bara það sem maður vill. Já, nákvæmlega. En færð þú svona viðbröð er fólk að kvarta við þig að þú setja að bjóða þig fram? Nei, alls ekki. Ég svona fengið mest góð viðbröð sem mér fannst svolítið magna og þetta ég bjóst nú ekki alveg við því. Okkur ekki? Ég er bara kannski svolítið ólíklegur frambjóðandi. Þannig sé að kannski ekki alveg minn bakgrunnur í pólitík eða eitthvað svoleiðis. Ekki að vera embættismaður. Ekki líklegur forseta frambjóðandi. Æðsti embættismaður þjóðarinnar. Já. Herðu, en af hverju viltu vera forseti? Ég held að ég sé bara komin á tímapunkt í mínu lífi. Ég er búin að vera í þjálfun sem rosalega svipuð starfi forsetans síðustu 20 árin. Og ég held að ég geti látið gott að mig leiða. Ég er baráttukona og ég er svona sterkar en flest allir kallmenn örgla sem þú þekkir. Já. Nagli. Alin upp í sveit og ég held að ég geti algjörlega gert þjóðinni gott. Já. En þú segir að þú hafir verið í ykkur sem er svipað og forsetaframboð? Hvað er hlutverk forsetana starf hans, þú veist? 80% hans starfi að koma fram, góðgerðarsamkomum, ívendum, halda ræður. Basically meiri hlutin að hans starfi að koma fram. Og það þarf að vera glæslegur, þú þarf að geta tala, þú þarf að geta haldið ræður. Góðgerðarsamkomur. Og svo náttúrulega þarf að vera með kjark þegar á móti blæs og geta tekið erfiðar ákvarðanir. Já, þegar vald forsetans kemur fram að þá það yfirleitt þegar það er ekki verið alltaf fram í slæmu ástandi. Hann eiginlega notar ekki vald sitt, þeir aldrei í góðu. En svo þegar það verður stjórnarkreppa eða þingið samþykkir einhver ólög eða eitthvað slíkt að þá þarf forsetinn að grípa til valdsins. Já, það er rétt. Og þú treystir til þess að gera það af því að þú ert nagli. Ég algjörlega, já. En það sem við förum yfir það sem að forseti gerir, þetta með stjórnundamynduna viðræðunar er náttúrulega það er nú svona bara til dæla einföld verkstjórn. Ég veit ekki hvort að sé þetta telja það sé einhverju leiti flókið og ég heldur að hafi aldrei verið deilt á það hvernig forseti hefur hegðað sér í því. En það er þetta sem að kemur að því þeirra öryggisvettillin sem að Ólafur Ragnar kallaði svo. Sérðu fyrir þér að þú munir vísa málum í þjóðaratkvæðagreiðslu sem að Alþingi samþykkir? Ef það er yfirgnæfandi óánægja hjá þjóðinni þá náttúrulega þarf maður að hlusta á það og já, ég myndi alveg pottþétt nota þetta en að sjálfsögðu þarf maður að vera umkringdur góðum ráðgjöfum í þessu starfi sem að leiða mann á réttan veg
en mér finnst það vera starfsforsetans að ef þú finnir alveg yfirgnæfandi óanægju meðal fólks þá þarfst að gera eitthvað í málunum. Já, svo að almenningu geti stoppað þingið. Já. Svo náttúrulega einhver mál sem kannski einhverju finnst bara eðlilegt að þjóðin ákveði frekar heldur þingið. Það bara deilumál, það mikil óanægja með það en það líka kannski mikil stuðningur og óvissa hvar það liggur. Líka þannig mál. Sum mál eigi bara heima hjá þjóðinni. Það alveg rétt. Við erum lítið land og við þurfum að hugsa það að allir séu sáttir og ánægðir. Það náttúrulega ekki rétt á öllum sviðum og það þarf náttúrulega að vera stjórn sem stjórnar þessu öllu. En ég held að þurfa að vega og meta hvað erindi alltaf hverju sinni og ef þetta lítur út fyrir að þetta sé eitthvað mál sem að þjóðin eigi að leggja fyrir sér frekar heldur en þingmannir þá, já, mér finnst það rétt. Ég hef fengið hingað frambjóðendur og stundum hefur við farið svona út í það að þeir hafa verið að lýsa því að þeir telja sig hafa eitthvað svona sérstætt erindi. Það sé eitthvað ástand í samfélaginu sem þeir vilja adressa. Mörg hafa nefnt svona sundrung í samfélaginu eða skautun. Sumir hafa nefnt það að það séu hópar í samfélaginu sem að sjást ekki og takk ekki þátt í umræðinni, fátækt fólk eða sem hafa nefnt innflytjendur og forsetið þurfi að vera forseti allra, bæði innfæddra og innflytjenda. Hvernig metur þú þetta svona samfélag? Hvert erindi forsetans við samfélag? Starf forsetans að vera þjóðhöfðingi og hann á að þjóna allri þjóðinni að sjálfsögðu. Og það alveg sama hvort það sé minnihlutahópar eða stærri hópar. Ég held að það sé stærsta starf forsetans. Stundum hluti þjóðarinnar þetta, en annar hluti vill hitt og það erfitt að vera sameiningatakk fyrir þeim sem vilja ekki vera saman. Þetta bara má líka sér við kannski foreldrastarf eða reka fyrirtæki. Þú verður alltaf að taka ákvörðun það og það er svo gott fólk sem náttúrulega vinnur í kringum forsetan og það fólk sem að velur réttu útkomuna fyrir svona atvik. En á endanum það forsetinn sem að tekur ákvörðuna. Já. Það bara hans dómgreind sem að ræður niðurstöðunni. Algjörlega. Herðu, þú segir að hafa verið að undirbúa þig eða þess að verið í starfi sem að er góður undirbúningu fyrir forsetan. Hvað er það? Ég hef verið að koma fram stanslust. Þú hefur verið svo mikið í erlendis, þetta spyr ég. Ég hef verið að koma fram stanslust sem sérstakur gestur á alls konar hátíðum, ívendum, fundum, hef verið að halda ræður, hef verið að markaðssetja Ísland stanslust síðustu 20 árin og okkur auðlindir. Þannig að ég hef verið mikið í landkynningu og ég er mjög þjálfuð í að koma fram og ég þjálfuð í að gera flest allt sem forsetinn að gera. Fyrir utan það þá náttúrulega hef ég líka rekið alveg slattaði fyrirtækjum og já. Þannig að þú hefur verið eins konar sendiherra Íslands. Það má segja, já, að ég haf verið svona óskipaður sendiherra á þess að þú kemur fram, þá veit fólk að þú ert frá Íslandi. Já. Og spyrði land og þjóð. Já, ég er í mikið af stórum erlendum sjóasvitölum, alls konar dokuments og útvarpsviðtölum og ræðihöldum og þetta ég hef alltaf verið með brennandi áhuga á Íslandi og okkar hefðum og menningu og hef mikið verið að kynna það alla mína tíð. Og það myndi vekja athygli ef að Íslendingar myndu velja því sem forseta? Ég held að það er því lang besta markasetningin fyrir Ísland af þessum frambjóðundum sem eru búið akkurat núna. Af hverju? Það því að þá erum við eiginlega ganga út frá því að þú sést sérstök á einhvern hátt. Hvað er það sem er sérstakt? Þannig er því svo, myndi við ekki athygli að þú verði við góðsinn. Ég held að mínum mati á forseti að vera glæsilegur og hann þarf að vera getur sérstökum persónutöfrum. Hann þarf að geta heilla fólk þegar hann lappar inn og hann þarf að líta út eins og forseti. En þú lítur ekki alveg út eins og forseti? Ekki. Hefur séð erlenda konur sem eru forsetar. Ég get alveg lofa þér því að... Þú er með sama hárlit og Ólafur Ragnar núna?
Já, það er rétt. Og svona sveip í öðru. Flestar drottningar og forsetar sem eru kvenmenn eru mjög glæsilegir. En það nú glæsilega konur í frambúði? Já. Jú, það er allar bara rosa flottar. Já, Katrín Jakobsdóttir, Halla Hrund, Halla Tómasar, Steinunn Ólína. Já. En ég ætla ekki að byrja að leggja dóm á þær. Herðu, þú að þú sagðist vera nagli. Já. Hvað felst í því? Og alveg upp í sveit? Það er svona bara fólk sem kann að tjá sinn hug og er ekki hræddur við álit annara og er ekki truflað með áhrifum annara og getur bara gert akkurat það sem hendar hverju sinni að hann, vandkvæði. Sjálfstæð. Já, sjálfstæð. Self-made man eins og Amerikanar myndur segja það kall. Já. Og ert þú þannig? Ert þú búið til þannig? Já. Og af hverju það? Hvaða eiginleikar það sem þú hefur sem veldur því að þú skapar þig? Ég held að það sé bara kannski minn ferill. Ég var þekkt mjög ung og það byrjaði náttúrulega mikið áreiti kringum mig bara eftir 17-18 ára aldur. Var mikið í blöðum, fjölmiðlum og hef verið alveg stanslaust síðan þá og þá bara lærir maður að vera sterkur og trúa sjálfa sig og halda áfram og svo er þetta líka bara spurningum gen þú veist, hvort þú sért sterkur persónuleiki eða ekki. Ég er mjög sterkur persónuleiki. Ég læt fátt trufla mig. En þú hefur búið mikið erlendis eins og reyndar annar frambjóðandi, Guðmundur Felix, búið held í 13 ára í Lyon. Þú hefur búið mikið í Búlgaríu. Ég er búin að búa, ég bjó fyrst í Svíþjóð, Skotlandi, svo fór ég til Búlgaríu, svo var ég í Þýskalandi og Östuríki, svo var ég í Rúmeníu í ár, ég var eitthvað á Spáni, en svona með annan fótinn allan tíman í Búlgaríu, þannig að ég hef svona kynst öllum svona fjölskylduhögum í öllum löndunum og alls konar menningu og siðum. Þannig að þú horfið kannski einhver leiti á Ísland utanfrá, getur það verið? Já, það getur alveg passað. En ég hef allavega mikinn og góðan samanburð af alls konar löndum og reglum sem gilda þar. Sumir frambjóðendur tala að vilja stuðla að því að gera gagn og gera þá gagn til þess að samfélagið þróast á góðan hátt. Eitthvað svona sem að þú leggur upp með, að vilja ýta undir tildirna þætti í samfélaginu, halda kannski öðrum niðri? Ég held eins og við ræddum áðan, forseti er maður fólksins og er í forsvari fyrir allt sem betum að fara í landinu. Allt, ekki eitt. Að sjálfsögðu getur haft áhrif á, þú veist, þú getur látið ljósið skína og sett ljós á einhverju sérstakar hluti. Þú ert náttúrulega með vald sem forseti til þess að tjá þig og það er meira tekið markaði þannig séð sko, eða þú vilt kannski reyna að minnka fjöldan á innflytjendum eða bæta heilbrigðiskerfi, þá getur náttúrulega beint þínu ljósi á það. Það er alls konar hluti sem þarf að gera og bæta á Íslandi. Eins og Foster har gert. Vigdís talaði landi, tungan, þjóðan, sagan. Já. Hún talaði Það mér finnst vanta svolítið á Íslandi svona íslenska menningu eins og ég hef tekið eftir, nú hef ég búið í svo mörgum löndum, þú veist, eins og í Þýskalandi, þá klæða allir sig upp í þjóðbúning, þú veist, við öll tækifæri, dansa. Leðurbuxur í bæjarhaldi. Já, og þeir eru með stóra hátíðir, í Búlgaríu líka, við öll tækifæri dansa í búningum, þú veist, búlgarska dansinn og þeir eru með alls konar vörur sem eru bara búlgarskar og maður sér þetta út um allt. Það vantar svolítið svona... Þetta er bara næsta bæ í Nóri, að ef þú ert í 17. maí í Nóri, að þá mæta bara allir í þjóðbúningum og eða sem eiginlega ekki þjóðbúningar heldur eru héraðsbúningar. Þegar þú getur séð bara hópa fólki og það er allir í sikkvorum sko búningnum eftir því hvaða það er. Ég held að það þurfa að gera svolítið svona stemmingu, svona svolítið
íslenska stemmingu meira og sérstöðu. Auglýsa búningana og fánan og litina og vera með hátíðir og gera þetta svolítið meira íslenskt. En finnst þið þá við ekki nógu stoltaði stundum, við talaðum að við séum eiginlega of svona belgingsleg, allt best á Íslandi, best í heimi? Já, það bara náttúrulega lítið land og fólk þarf að vera jákvætt. Við erum svolítið langt í burtu frá öllu. En við mættum vera svona stoltari og glaðari með að... Það má alveg búa til meiri svona menningu, íslenska menningu. Þú sagðir fjölda innflytjenda, það eitt af deilumálunum sem hafi verið í samfélaginu. Það hafi verið meila vaxandi undanföllum mánuðum. Það þarf að sjálfsögðu passa og gera ekki þessu og þetta kannski farið svolítið út í öfgar núna. Og þetta bara eitthvað sem þarf að setja betri reglur á og passa betur þannig að við lendum ekki í vandræðum. Og hvernig þá vandræðum? Það bara eins og þú lesið í blöðunum, þá alls konar hluti sem breytast og til hins verra þegar komin og fjölgun á innflytjendum til landsins og við erum of lítil til þess að kannski handla. Þannig að þú tekur undir það að samfélaginu standi ógn að fjölgun innflytjenda? Já, ég var að segja það. Ég samt alls ekkert á móti innflytjendum eða neitt svoleiðis en ég bara að segja að það þarf að herða reglurnar á þessum málum, algjörlega. Þetta er mikið deilumál og kannski svona dæmi það sem eru svona flokkadrættir og þá með forsetansins sameiningatákn, það ekki svona alveg gefið hvernig hann getur stíið inn í svona mál, það sem eru harðar deilur. Ég held að forsetinn geti gert lítið í þessum málum. Það er stjórnvöld sem þurfa að taka á þessu en eins og ég sagði, forsetinn náttúrulega maður þjóðarinnar og líka innflytjenda og það þarf að hugsa þeirra hagsmuni líka, þeirra sem eru komnir. Þetta bara spurning hvað göngum við langt í að hleypa mörgum inn í viðbót en þeir sem eru komnir eiga náttúrulega sem réttindi og við öll. Það sem að mun einkenna þessa kosningabróti líklega frambúð Katrínar Jakobsdóttur sem náttúrulega kemur úr forsætisráðuneytinu. Það hefur ekki gerst áður. Það hafa verið fyrirverandi forsætisráðurar sem hafa boðið sér fram en það voru 18 ár sem að liðu frá því að Ásgeir Ásgeirsson var forsætisráðurar og þá var hann boðið sér fram og 11 ár frá því að Davíð Oddsson var forsætisráðurar og þá var hann boðið sér fram. Eða 12 ár. Hefurðu skoðun á því með frambúð Katrínar? Já, ég hef skoðun á því. Mér finnst þetta hálfskammalegt og mér finnst að forsetinn ætti að vera ópólitískur og mannlegur og ég held að það segir sig bara sjálft þegar manneski búin að vera 20 ár í pólitík. Allir hennar bestu vinir eru stjórnmálamenn. Allir í kringum hana eru stjórnmálamenn og hún er búin að veltast í þessum heimi stanslaust alla sólarhringinn í 20 ár. Hún er ekkert að fara að labba út og vera allt í einu manneskja sem er að fara að hugsa hagsmuni þjóðarinnar í forsetastarfi. Að sjálfsögðu hún að hugsa hagsmuni þjóðarinnar sem stjórnmálmaður en að labba úr þessu og hvað gerist svo þegar að hennar bestu vinir koma með blöðin og ætla að láta skrifa undir og klóra í bakkan. Heldur að hún sé bara að fara að segja nei, Bjarni minn, ég ætla ekki að skrifa undir þetta fyrir þig. Við vitum það alltaf ekki. Við vitum það ekki. Hún er hápólitísk og hún er bara, mér finnst hún bara algjörlega ekki hæf til þess að vera forseti. Og þannig að það þá að við erum með pólitíska elítu sem að ræður sínum ráðum og myndar ríkisstjórnir og vílar og dílar í einhverju bakkarvíkjum til þess að halda utan eitthvað stjórnmálastéttin. En þið finnst að forsetaembættið eigi ekki að tilheyra þessum hópi? Já. Það þarf að vera óháð. Út af því að forsetinn er að fara að bjarga þjóðinni á ögur stundu. Hann á að vera ópólitískur, mannlegur og bara flottur fulltrúi Íslands á alþjóðavísu. Algjörlega ótengdur stjórnmálafólkinu og ríkisstjórninni. Og þannig að hættan sem að stafa... Og bara það líka eins og Baldur, ég meina Baldur er stjórnmálafræðingur, hans helsta áhugamál eru stjórnmálamenn, hann er búin að
vefjast í þessu allt sitt líf og dýrkar og dáir stjórnmálamenn og stjórnmál yfir höfuð. Hann labba beint, hann allt og pólitísku til þess að vera forseti líka. Hann nú stundu verið að gagnrýna stjórnmálastéttina einhverju leyti? Já, en þú veist, þetta samt hans áhugasvið og hann veit, þú veist, 80% af öll sem hann veit stjórnmál. Þannig að þú ert eiginlega svona á línu að forsetinn eigi að vera svona, frekar svona úr menningunni eða úr samfélaginu. Kristján Eldjárn, Vigdís Finnbogadóttir. Já, Vigdís glæsilega fulltrú óháð. Var leikhússtjóri held ég þegar hún var ráðin sem forseti. Já. Heldur það hefði búin að vera hægt þannig um einhver tíma. Hún hafi verið það áður, sko. Svo vorum við frönsku kjenslu í sjónvarpinu. Ég svo gamall að ég man eftir því að hún kom, að þá var sjónvarpinu náttúrulega bara örfáar klukkutímar og þeir sem komum fram í sjónvarpinu urðu svo frægir. Það átti líka við Kristján Eldjárn. Hann var með sjónvarsþáttum muni og minjar minnum að heita. Kom með eitthvað svona muni og fór að tala um það. Já. Og var það ekki svo óknar frægur. Þetta er bara menningarlegt fólk. Já. Flott og glæslegt fólk og Vigdís stóð fyrir sínu. Hún var alltaf rosalega fín, flott, bara svona mannleg og róleg típa, yfirveguð og gerði þetta bara glæsilega. En hún stóð líka tröstu fótum í því sem að var á þeim tíma kallað íslensk menning og þá var það að það voru fornsögunar okkar og það var ljóðin og það var svona íslensk menning með stóru emmi. Nú ætla ég að taka menninguna eins og ég sagði áðan og gera hana meiri, taka hana upp á annar level. Þjóðbúningarna, siðina og allt þetta þarf að sjást meira, að vera meira sýnilegt. Alþýðlegri menningu. Já. Og svona þú ert mikið á svona samskiptamiðlum eða ekki? Jú. Þú ert ekki mikið á RÚV í Ríkisútvarpinu eins og Vigdís? Nei. Nei, ég held að RÚV hafi ekki skrifað mig eina grein síðan að ég byrjaði framboði. Já. Akkur heldur það sé að þú sért ekki nógu fín? Allir ég sé ekki nógu pólitísk fyrir það eða ekki nógu fín. Það er spurning. Þeir eru náttúrulega vel tengdir inn í pólitíkina. Einhvern veginn þá skynjar maður að þú upplifir að sko, samfélagið er alls konar en svo er svona hluti af því sem er kannski stjórnmálaelitan og einhverju sem að stýra svona dagskrárvaldinu í RÚV sem eru svona kannski ekki fjallað allt samfélagið, heldur bara lítið hluti. Þetta er bara fjölmiðlavald sem er stjórnað af pólitíkusum og valdafólki og það er bara svo augljóst og hægt að sjá það hver er með hvern og hver er bak við hvern núna í þessari forsetabaráttu og það er bara, þetta er eins og sirkus að horfa á þetta, þú veist RÚV með þennan, MBL með þennan þú veist, þessi með þennan og þetta er allt bara, þetta er svo auðvelt að heila þó fólk til þess að kjósa einhvern, allir er kjósa Baldur, bara postum greinum hann hvað hann er æðislegur hér og hér og fólk einhvern veginn bara svona heldur það og það kannski hefur ekki sjálfstæða skoðanir að það eigi bara kjósa þennan eða Halla út að hún er valdamikil businesskona búin að vera erlendis og þá hlýtur hún, þú veist, það komur nokkra greinir hana sem segja þetta og hitt þannig að þetta er bara smá saman heila þóttur af fjölmiðlum. Það eru svolítið leys að en þetta er allt í einu verða útvíða buxur í tísku, allt í einu þú komin í útvíða buxur og veist ekki takkur. En þetta tíðkast allstæðir í heiminum. Nú er ég búin að vera í fjölmiðlum í 100 ár og ég veit alveg hvernig þetta er. Og þú veist, ég vil bara hvetja fólk og almenning til þess að vera með sjálfstæða skoðun, ekki láta blekkjast af fjölmiðlum út af það er ekkert allt satt og rétt sem að þeir skrifa. Þeir eru bara að spila fram sínum mönnum og bara eru semst að íta undir að einhverju aðilar séu kostnir eins og Katrín er náttúrulega með gífurlegt vald og hún er með alla pólitíkur svona á bakvið sig líka sem eru með alla vini sína líka út að Bjarni þarf að komast í þessa stöðu og hún fyrir hina stöðuna og við erum að tala þarna að hún er með
massíft og gífurlegt tengsla net til þess að verða fórseti 1, 2, 3. Það er eiginlega bara allir þingmenn sem hafa verið spurðir hafa eiginlega lýst yfir stuðningi við hana. Það er eiginlega mjög athyglisvert. Já, það náttúrulega kannski hlýtur að vera út af því að þeir vilja losna við hana af þinginu og fá hana þarna á Bessastaði, hafa hana einangrað þar út á Nesi. En hún er búin að segja þessu þingmennsku, þannig að það er eiginlega, þeir eru búin að fá það. En getur hún labbað beint aftur inn í stjórnmál? Mér hlakka til að sjá það ef hann tapar, hvort hann getur labbað tilbaka og bankað höruna og sagt en ef að moggin er á bakvið einhverja frambjóðendur og RÚV og bakvið aðra og svona valda miklu hópar, hver er á bakvið Áslaugu Rán? Ásdísi Rán. Ásdísi Rán, sko, DFF hefur verið alltaf rosalega hliðhollir mér, þannig að ég get alveg treyst á það og þeir eru ekkert eitthvað að representa með neitt svoleiðis en ég sé alveg að þeir eru miklu svona meira líbó í þessum málum. Þannig að þú ert svona persóna í íslensku samfélagi, það sem að RÚV bara segir aldrei neinar fréttir að þér. Reynda vísir líka þeir hafa ekki, en þeir hafa samt útilokað mig úr skoðanakönnunum alltaf. Nú? Kannski að segja það fyrst. Ég mæltist rosalega há í 2 könnunum, var bara í topp 5. Í svona það sem að fólk kýs svona. Já, og svo var ég bara útilokað úr öllum könnunum eftir það. Bæði hjá Reykjavík Síðdegis, Gallup og maskínu þannig að ég hef ekkert komið í könnunum. Varst þú ekki inn í maskínu það sem var spurt? Fyrstu könnunni, ekki síðastu. Ekki. Og hvernig mæltist þú? Fyrstu var ég með mjög gott. Þannig að ég veit ekkert hvernig ég mælst í dag og það ég hef ekki fengið að vera með. Þú ert þá svona það sem er kallað svona outsider í frambúði. Það er oft gott, ég held að þessi meirinn helmingur allra kosninga á Vesturlöndum á undanföllum árum þá hefur eiginlega sá sem er outsiderinn unnið. En það er náttúrulega margir kannski sem gera tilkall til þess í þessu kosningum. Það er eitt sem er áhugavert. Það er líka áhugavert ef það er þannig að DFF segir fréttir af Ásdísi Rán. En RÚV aldrei. Þó svo að þú sért sko ég meina þú ert ef maður ert með þetta svona frægðarstig þá er þú með frægðarstig kannski ekki á við Katrínu Jakobsdóttur en líklega, og kannski ekki Jóngnar en líklega alla aðra. Hvernig stendur á því hvað er við persónu þína að þú ert tilheyrir heimi DFF en ert ekki til í heimi RÚV? Þú erður eiginlega að syngja þangað bara að spyrja ég var alveg til í að heyra svara við þessu. Ég gerir mér enga grein fyrir því en þeir kannski er ég svona intruder á þetta svið og ég er ekki talin nógu mentuð eða hæf fyrir þetta starf. Ég veit það ekki, það er bara einhver hlut þetta sem ég er að segja. Þú hefur verið að gera alls konar hluti, þú ert fræg ég er þyrluflugmaður, ég er alveg vissum að það sé erfiðara heldur en að vera forseti. Ertu þyrluflugmaður? Já. Og með próf? Ég er með próf. Á 3 ár gerðir að þyrlum. Þú bara prívat? Já. Það er eins og Ástþór Magnússon, hann átti svo mikið af flugvélum þegar hann bauð sér fram fyrsti forseti. Og það er ekkert grín að læra það að vera flugmaður. Og sérstaklega ekki þyrluflugmaður, það er ennþá erfiðara heldur en að vera flugmaður. Þú veist, ég þarf ekki að sanna mig, ég hefur ekki fjöldan allana fyrirtækjum, ég er búin að skrifa bók, ég var fyrst á Íslandi til þess að framlega eigin snirtuvörur undir mínu eigin nafni. Ég rak umboðsskrifstofu í mörg ár, var að stjórna alls konar viðburðum bæði hérna á Íslandi og út í heimi. Ég hef verið að framlega mikið að sjóasefni og eins og ég segi verið svolítið fulltrú Íslands á alþjóðavísu út allt. En getur það þá ekki verið að þessi síðu tekið markaður af því að þú ert kannski þetta ég er sætt. Ljóska. Já. Ég heldur að það getur verið málið. Mögulega. Er þetta bölvun ljóskunar? Bölvun ljóskunar, já það er alveg sem hvað hún gerir, það er aldrei almennilega tekið markaður. Já, á ég lítið að háraða með dögt það. Ég veit ekki. Fyrir kosningarnar. Þú þekkir það að konur sem er á framabraut að tala með dýpri röddu. Það tengist. Margaret Thatcher og marga fleiri sem hafa reynt að tala svolítið meira eins og kall vegna þess að það er svo erfitt að vera kona í kallaheimum. Það er bara stannit. Já, ég jú, en þetta á nú að vera búið. Ég held að ég sé nú búin að sanna mig nógu mikið til þess að geta verið
fullfær að gera svona hluti. Já. Jón Gnarr meira menntaður en ég meina hann gamanleikari og uppistandari. Hann ekki þyrluflugmaður, hann ekki búin að reka fullt af fyrirtækjum. Nei. Katrín Jakobs, hún búin að vera lokuð inn á skrifstofu allt sitt líf og skrifandi pappira og hugsa stjórnmál. Hvað hún búin að búa út allan heim og Hún hefur skrifað Reyfara með öðrum. Já. Hún bókmyndafræðingur, eða ekki? Og íslensku fræðingur. Ekki hugmynd. Það íslensku svona ráðunautur á ríkisútvarpinu, áður og fór í pólitík. Þannig þegar finnst margir hafa svona frekar einsleita. Hvað finnst þér það að Katrín Jakobs fara á Bessastaði? Ég trúi aldrei, sko. Ég satt þetta við að borða og sagði, nei, það bara getur ekki verið. Það þegar mér finnst þetta svo frálegt hugmynd. Þetta svona smá svik, finnst mér. Já, svo bara horfa aðrir. En hún búin að gera sína vinnu mjög vel og í sínu starfi og mér finnst það óskiljanlegt að hverju hún stígi niður í svona frekar valdaleg starf með það sem hún hefur verið í. Já. Það skrítið að hún var í stöðu þar sem hún gæti haft mikil áhrif á samfélagið. Já, hún kýsa fyrir stöðu þar sem hún hefur verið að minni áhrif á samfélagið. Já, akkurat. Hún að fara í svona frekar valdalega stöðu með við forsætisráðherra. Þannig að það Herðu, Ásdís, af því að þú ert með þyrluflugmaður sem að ég vissi ekki. Segðu okkur aðeins frá hvað þú ert búin að vera að gera. Þú ert búin að segja að það hefur verið í gjót bækur og framleitt sjónvarpsefni. Hvernig segðu okkur aðeins frá þessu. Það eitthvað fleira sem að þú dregur upp það svo mikið sem ég hef gert. Það bara erfitt að munut allt, sko. Ég hef verið svona allt múlíkt manneski með hendurnar í öllu. En hef svona verið að vinna mest í svona spotlightinu og í svona stöðu eins og ég sagði að koma fram og stjórna eventum og samkomum og halda ræður og svo ég náttúrulega fyrirsæta. Það hefur verið mín svona helsta grein. Meðfram öllu þessu ég alin upp á Egilsstöðum og í sveit flutti til Reykjavíkur því ég var unglingur. Byrjaði bara einfalt í hárgræslu og fór svo og tók viðskiptaskólann og útskrifaðist þar einu hæstu. Og í kjölfarið þá stofnaði ég umbúðsskrifstofu og svo fór ég út í það að framleiða mínar einvörur sem voru bæði snertvörur, föt, alls konar varningur undir mínu nafni. Ég var náttúrulega að vinna í mörgum löndum á þessum tíma og meðfram því ég náttúrulega alltaf að koma fram sem fyrirsæta og ég var vel þekkt í allri Evrópu og var að ferðast mikið og var svona alveg gjaldgengur fulltrúi í Ísland allstaðar út að ég flest allir spyrja mig Ísland. Það stór hluti eða stærstur hluti af öllum spurningum sem ég fæ í öllum viðtölum út Ísland Ísland. Þegar vörumerkið þetta Ísland, ég náttúrulega ísdrottningin, þannig að fólk rosa áhugasamt Ísland. Mætti ekki segja að þú hefur eiginlega verið áhrifavaldur áður en að það hugtak varð almennilega til? Eiginlega undan þinni samtíð? Langt undan minni samtíð, jú. Ég var það. En nú svona tími fyrir mig bara að fá mig kaffi og horfa út gluggann á Bessastöðum og líta yfir farveginn og byrja að þjóna Íslandi. Þóttu sett þessu vön þá ertu að fara út í kosningabaráttu. Hvernig ætlar að heyja þá kosningabaráttu? Herði, þetta nú búin að vera svona smábarnaleikur hjá mér hingað til út að ég hef ekki verið að eyða neinum peningum og ég ekki með markast tím á bakvið mig, ég ekki með maskínur eða PR-fulltrúa eða neitt, sko. Þannig að ég hef bara verið að svona dútla mér í þessu ein með systkinum mínum og svona vinafólki sem hefur verið að ráðleggja mér. Þannig að þetta var svolítið hvatvísi hjá mér að dettin í þetta og ég svona
er bara búin að vera að gera þetta svona smá saman en núna er eiginlega komið að því að ég fer að detta inn í alvöru baráttuna. Þannig að nú þarf ég bara eiginlega að óska eftir fólki sem hefur áhuga á því að ganga í lið ísdrottningarinnar. Þú veist, það verið hvatvísi á eiginlega svona tekur ákvörðunna og svo kannski líða vikurnar. Tók ákvörðunna án þess að hugsa. Á þess að þú veist, að væri reyna búin að sætta þig við hana inn í þér. Stundum verða þannig að maður er hvatvís og maður tekur ákvörðun og svo bara fattar maður eftir 2 vikur að þetta var kannski ekki alveg rétt ákvörðun. Þessi venst vel eða eitthvað? Já, ég hugsaði þetta þannig að ég var bara búin að fá svo mikið af fyrirspurnum og ég var svona með það var svo mikið af fólki sem var áhugasamt að ég myndi gera þetta og ég hugsaði bara ok, þetta er örugglega í síðasta skipti sem almenningur getur búið sér fram og kannski kona eins og ég út að ef þeir eru að fara að breyta lögunum undirskriftinnar þá er það ekki fyrir eðlilega manneskju að bjóða sér fram eftir 4 ár. Þú veist, þetta er mjög erfitt að safna þessum 1500 undirskriftum. Þannig að ég hugsaði bara, ok, ég ætla að slá til. Fyrst það er svona mikið af fólki sem langar til að gefa mér meðmæli, þá ætla ég bara að skella mér í þetta fyrir þau, fyrir minn hóp, fyrir hópin sem ætlar að kjósa mig. Og fyrir mér er þetta bara, myndi ég segja, skóli. Og ég er að læra rosalega mikið út að ég hef kannski ekkert verið tengt við pólitík áður. Og hef lítið verið á Íslandi þannig að ég er að tengjast í Íslandi vel og ég er að læra fullt og kom með náttúrulega smjörþef af íslenskri pólitík núna og ég er rosalega fljót að læra þannig að ég á eftir að vera mjög góð á þessu sviði í framtíðinu, hugsa ég. En fólki sem var að hvetja þig og vildi að þú yrði forseti, akkur heldur það hafi verið? Fólki finnst ég bara vera flott í þetta starf. Það vill hækka kannski aðeins levelið af glæsileika á Bessastöðum og vill gera forsetaembættið aðeins svona meira fancy eins og ég myndi segja. Og hvað er fancy? Er það dýri bílar og pelsar? Hvað er fancy? Það er bara svona kannski aðeins glæsilegri fulltrúi. Hvað er glæsileiki? Það eru persónutöfrar, þú sérð alveg glæsileika. Þannig að þú ert ekki að tala að skreita þig með einhverjum... Já, ég er búin að segja þetta í mörgu viðtölum að ég ætla að taka þetta upp á annað level og kaupa glæsilegri bíla og vera skreitt demundum og gulli og setja þyrlupall fyrir utan Bessastæði definitely. Þannig að við myndum heyra það að Ásdís Rán væri að fara eitthvað. Já. En heldur að það sé eftirspurn eftir þessu í samfélaginu að þessi meira svona bling á Bessastöðum? Það virðist verið það. Allt þetta fólk sem er á bakvið mig, það allavega sér mig fyrir sér í þessari stöðu og það er bara gott að blessa. Það virðist verið alveg ótrúlega mikil fjöldi sem finnst þetta góð hugmynd. Ég með fólki sem misjamt, ég menna akkur ættir að vilja gamanleikara sem forseta. Þú veist, akkur ættir að vilja kona eins og mig. Úkraínumenn völdu svoleiðis, Selenski. Já. Maður fólksins. Bandaríkjamenn völdu þessum að manna þessum að við leikið Gúreka, Ronald Reagan. Leikarar það var sem náðlund. Ég hef líka verið að leiki bíómyndum, þannig að ég er líka leikuna. Þannig að ég er allavega að geta ýmislegt, sko. Það þurfa að koma í ljós. Stundum er eins og, ef maður horfir yfir söguna, þá er eins og þjóðin sé svolítið ólíkindatól. Hvers konar forseta hún vill? Já, ég hugsa þetta ég eftir að breytast svolítið núna en alltaf vera að spila alls konar spilum í fjölmjölum, láta lítið út fyrir að þessi sem er mikið fylgi og hinn sem er mikið fylgi, en svo náttúrulega kemur þetta bara allt í ljós þegar fólki fer og kýs 1. júní. Já, kannanir sína nú eitthvað, en það er svo sem verið dæmi um það og það er skýrast að dæmi Halla Gunnarsdóttir sem mældist með bara 1,7% Halla Gunnarsdóttir? Nei, Halla Tómasar mældist með 1,7% held ég bara rúmum 2 vikum fyrir kostingar, eða 3 vikum. Síðast. Endaði með 28. Síðast, já. Það er svona dæmi um að kannanir eru að ná ekki utan einhverja sveiflu sem er í gangi.
Þú veist, eins og hjá mér ég með rosalega stóran hóp sem ungt fólk og það ekki fara inn á fréttamiðla, það ekki að taka þátt í könnunum og svona ósýnilegt og ef þetta fólk ákveður að fara og gefa sitt atkvæði þá ég, þú veist, höfildast mitt fylgi. Já. Það líka ólíklegra að mæta á kjörstað. Það ólíklegra að þau nenni að klæða sig og fara og kjósa. Nema að sé eitthvað spennandi í boði. Og þau myndu kannski leggja á sig að gera fyrir mig. Herðu aðeins glæsileikan, af því að eitt af því sem hefur verið sagt Gunnar T.H. að hann hafi gert þetta svona alþýðlegra og þá það með því að vera með buff eða Þú ert ekki hrifin af svona og sumir af frambjóðunum hafa talað að gera raunverulega forsetaembættið alþýðlegra. Sumir þetta tónnin hjá Jóni Gnarr og Steinunni Ólínu. Það eiginlega, þurfum við að taka embættið niður á jörðina. En þú eiginlega vilt bara... Ég vil lyfta þið upp. Já. Ég veit ekki hverju þú ættir að taka forsetaembættið niður á jörðina. Forseti og hann á að líta út eins og forseti og vera stoltur og vera flottur fulltrúi, hann á ekki vera einhver sveitalöbbi sem að lappar inn og hittir fullt af alþjóða höfðingjum skiluru og lítir bara út eins og einhver sveitalöbbi. Það bara meikar ekki sens. Sömu finnst það einmitt að ef að ég bara alþjóðumadur og lifi fábreytilegu lífi, þá finnst mér alltaf í lagi að einhver slíkur getur verið forseti. Það þurfi ekki alltaf að vera einhver sem að... Finnst þér það? Ég ætla að taka dæmi. Og það hafa verið kosnir forsetar, það var nú forseti í Úrúgvæ sem að vera einhver alþýðlegur gamalt kall og kerðum og fólksökabjöllu. Það skipta skoðanir á þessu. Ég trúi því alveg að sumir vilja hafa einhvern alþýðulegan forseta. Þú vilt drottningu? Ég vil drottningu á Bessastæði. Makar hafa verið í einhver leyti, ekki mikið. Það eiginlega bara einn maki sem hefur verið mjög ábyrjandi í kosningabartunum sem Felix. Og það eiginlega talað Baldur og Felix í frambóði. Jón Gnarr hefur talað sína konu og Katrín hefur sýnt sinn mann sem hún gerir yfir þetta ekki. Þannig að augljóslega mun hann koma einhver leyti verða sýnilegur. En einhver svona Felix í þínu lífi? Ég á kærasta og frekar nýlegan kærasta. Við erum búin að vera saman í einhverju 9 mánuði eða eitthvað svoleiðis. En ég ekki að fara að spila fram maka fyrir forsetaframboð. Mér finnst það ekki einkenna sterka konu að þurfa að spila fram upphefja sjálfa sig með maka eða börnum. Mér finnst alltaf jafn kjánalegt þegar fólk að posta einhverjum glansmyndum af börnunum sínum og makanum sínum til þess að líta út fyrir að vera eitthvað klárar eða betri. Hvað er það verið að segja við almenning ef þú átt ekki einhvern NASA verkfræðing sem mann eða börnin sé ekki með A í öllu og líti út eins og barbitúkur, þá ert þú ekki nógu góð. Kannski fólk að sína þessi svona mannlegri, þessi bara venjulegt fólk sem á maka og Já, þetta ekki að sína venjulegt fólk, þetta yfirleitt mont. Það einhver mont að sé að reyna að upphefja sjálfa sig með rosalega fínum börnum, rosalega fínum maka. Og þeir halda það að sé þeirra í hag. Og ég menna, sjálfsögðu, það alveg fallegt. Ég get alveg gert það. Börnin mín eru bara stórkostli, mjög glæsilega og flott og eru fullvaksta eins og ég segi. Yngsta barnið mitt 17. Og þau eru bara flottir fulltrúar til þess að vinna þetta starf með mér. En ég hef ekki áhuga á að prómótera þau í blöðunum fyrir mig. Og hefur ekki gert það í þínum störfum? Ég hef ekki gert það, ekki menn og ekki börn hingað til. En kannski við rættum þetta núna vegna þess að svona makar forseta hafa orðið svona Elisa til dæmis hefur spilað stórt hlutverk á þessum 8 árum sem að Guðni hefur verið forseti og þar áður vorum við með Dorrit sem aldrei strótning og Guðrún Katrín eiginlega. Það verið eiginlega Ólafur Ragnar sem að breyta þessu. Ég held börnin mín þau eru 26, 19 og 17. Þannig að alveg svo Ólafur Ragnar var með dætur sínar sem syndu alveg fullt af störfum og gerðu flotta vinnu. Ég hugsa að börnin mín verði að taki þátt í þessu á
Hvernig tóku þau í það þegar þú lýstir því að allar í frambóð? Þeim fannst þetta bara rosalega skemmtilegt. Þeim finnst það sko og kæristu minn líka, hann er alveg full færum að vera kæristu minn í forsetastarfi. Já, byrjum ekki með það. Herðu, Ásdís, þetta verður spennandi kosningabaráttu. Ég held að hún verði hérna mjög söguleg og snörp. Þetta verður það er líka breytt svona fjölmiðlaumhverfi, þetta var kannski áður. Fólk er oft svolítið að tala að þessir umræðu þættir á RÚV skipta ykkur máli. Ég held að það kosningabaráttu færi fram í alls konar miðlum. Þetta er náttúrulega fyrir svolítið eftir, eins og nú er ég ekki að spila með fjármagn til þess að auglýsa sjálfa mig, meðan allir aðrir eru að posta 1.000.000 króna auglýsingum hér og þar og út allt. Já. Þannig að kannski fyrir mig þá snýst þetta meira að koma fram og spjalla og láta sjá mig. Og ég er náttúrulega á lítinn sjans í þessa kosningabaráttur hjá hinum. Út af peningum. Út af peningum, já. Friðjónsson sem var kosningastjóri Guðna fyrir 8 árum, hann var svona að reyna að meta að það myndi kosta svona kannski 50 milljónir. Gerð almennilega. Já, ég trúi því alveg. Ég er náttúrulega langt eftir í þessu, en ég ætla samt að taka þátt og gera þetta eins líflegra og skemmtilegra og ég get allavega ég býð mig fram fyrir þetta fólk sem er í mínu liði. Já. Og bara vonandi tekst mér þetta vel. Já, herru, gaman að hafa þetta í frambúðinu. Ertu búin að safna þessum 1500? Ég á nokkra eftir. Já. Þetta er að tínast hægt inn núna. Það er náttúrulega 70 manns að safna, þannig að það er erfitt að finna atkvæðin sem eru eftir. En ég er búin að auðvelda þetta núna, þannig að fólk getur farið bara beint inn á www.austisrán.is og sendt mér sín meðmæli með rafrænum skilríkjum. Já. Og það eru ykkur 2 vikur eftir til þess að safna? Það eru 2 vikur eftir og ég er alveg komin það langt, ég er alveg komin upp í 1200 eitthvað svo leys. Þannig að ég held að... Það er ólíkt þér það ekki að klúðra þessu. Já, þá var ég mjög svegt. Sko. Já, það er eitthvað eitt sem að, ég veit ekki hvernig er þetta að tengja það við þessa kosningabaráttu, en þú blandaðist náttúrulega inn í eitt svona athyglisverðasta sakamál Evrópu og síður árum og svona Evrópu heimsins. Bara heimsins. Það sem mikil vinkona þín, Rúsja Ignatova. Hún hvarf. Já. Hún hvarf 2017. Við vorum mjög nánar og vorum bestu vinkonur þannig frá því að ég flutti til Búlgaríu 2008 þá kynntust við. Og hún átti meðal annars með mér Ice Queen Productions sem var þá framleiðsla á alls konar vörum og fötum og við áttum búðir líka. Þannig að hún var viðskiptafélagi? Hún var viðskiptafélagi minn líka og svona nánasta vinkona og svo stofnaði hún OneCoin 2014 og ætlaði þar að gera bestu rafmynd í heimi. En sem reyndist síðan að vera bara einhver svikamilla? Sem reyndist vera svikamilla en þetta er svona vafasamt orð út af því að það er alls konar ályktanir dregnar upp út frá þessu máli. Að mínu mati er það ég er náttúrulega eina manneskjan sem er náinn í kringum hana, það er engin annar nema ég sem fekk að fylgjast með þessu svona frá upphafi og þekki þá sem startaði þetta og svo leis. Þá var ætlunin var alltaf að gera rafmynd sem myndi vera betri heldur en Bitcoin. Á einhverjum tímapunkti var þetta að skemmi út af því að ég held að kannski reynslan á þessum sviði hafi ekki verið nóg hjá þeim sem störtu þessu. Þetta er allt spurningum, þetta er svona tæknilega fítusa í kerfinu á bakvið síðuna hjá þeim. Þegar upp á staðið þá var hún að selja fólki eitthvað sem ekkert var. Já, það var hellingapeningum og skilaði tilbaka verðlausu. Já, hún rakaði inn biljörðum, skulum við segja. Já. Og það vantaði
inn í kerfið eitthvað sem heitir blockchains sem að svona skráir alla fæslur á einhvern hátt og þessi fítus var settur of seint inn og þegar þau gerðu sér grein fyrir því að það var ekki hægt að bæta inn eftir að það var búið að ráða alls konar sérfræðinga út allan heim til þess að reyna að díla við þetta að þá náttúrulega stendur bara uppi og gerði grein fyrir því að þú ert búin að svíkja allan penning út úr heiminum og hvað átt að gera annað, hvort tekur afleiðingunum eða hverfur. Heldur hún sé á lífi? Eða náttúrulega ert drepin. Heldur hún sé á lífi? Ég held hún sé ekki á lífi, nei. Heldur hún hafi verið drepin? Ég held hún hafi verið drepin, já. Það er rosa mikið hættulegu fólki þarna í Austur-Evrópu og þegar þú ert að tala svona gífurlega peninga og vinna með svona gífurlega peninga þá ertu í stór hættu alls þar bara þegar þú lappar út á hurðina heima hjá þér sko. Hvað var það peninga? Það veit enginn. En nú varst þú, eins og þú segir, að þú varst nærinni heldur en flestir. Já. Var þá ekki, varst þú ekki í grunnuðum gresku, eins og sattir? Nei, ég bara slapp alveg út úr þessu máli sko og enda var ég lítið með puttana kannski í viðskiptunum sjálfum, ég sá íventa fyrir OneCoin og mig gruna aldrei neitt græsku og ég svo sem hafði ekki hugmynd að þetta væri einhverju risa svikamilla sem væri að fara að springa sko. En þetta mál fylgir þér? Þetta mál fylgir mér, já, en svo sem hefur ekki haft negin áhrif á mitt líf, þannig sé sko. Ég er að spyrja þetta núna og þess að þú ferði allstaðar, það er verið að spyrja þetta og ert ekki að taka þátt í að búa til einhverja þætti þetta? Jú, ég hef verið að aðstoða svona rannsóknarblaðamenn og framleiðendur sem er að gera þætti þú veist, akkur þetta gerist, hvernig gerist þetta og hvað gerðist þarna akkurat og þetta var svo stutti tími, þetta er bara þarna 2014 til 2017 og þá hverfur hún. Samkvæmt nýjustu fréttum þá var hún bara tekin að lífi í Grikklandi og skurinn í bita og hendi sjóin. Já. Þannig að það er spurningum hvort að það sé eitthvað til í því eða ekki en með að við hvað við vorum nánar þá held ég að hún sé dáin og ég held hún hafi dáið bara þannig stutt eftir hún hvarf. Hvort að það hafi verið einhverjum mafíusar bakvið eða einhverjir reiðir fjárfestar eða þú veist það er alls konar flókin mál sem fylgjaði eiga svona ótrúlega mikið peningum. Og þetta er svo stórt mál og þetta er mikið búið að skrifa þetta, margar fréttir og það verður að skrifa bækur þetta, það verður að gera bíómyndur þetta og þetta mun lifa áfram. Og það er margt ótrúlegt í þessu máli og kannski er það enn ótrúlegra að það kæmi sér í eftirmálunum. Nei, ég því fórsett. Þá fyrst kannski byrja þessi saga að verða ótrúlega til þess að þetta trúinni. Já, það því bara skemmtilegt tvist inn í þetta. En þetta var alveg ótrúlega góð reynsla fyrir mig. Þetta er náttúrulega hræðilegt að upplifa þetta. Ég náttúrulega, misti þarna bara nánustu mannesku og og viðskiptafélaga og hún náttúrulega var í stór partur á mínu lífi og hjá bönnunum mínum og öllu og hún var ekki vond manneski, þetta var bara ótrúlega klár kona, bara klárar en flestir sem að ég hef hitt á minna æfi og hún ætlaði engum illt. Þetta fór til fjandans. Þannig að það var eitthvað að dómgrind hennar. Já, ég meina hún náttúrulega, þú veist, hvað gerir þegar þú ert að feysa það að þitt viðskiptaævintýri og allt það sem þú ert búin að byggja upp sem var gífurlegt á þessum tíma sé að fara að hrynja. Ætlar að, þú veist, maður veit ekki hvað ákvörðun tekur þessu. Reynir að láta þig hverfa, reynir að bjarga þér út úr þessu, þú veist, viltu fara í fangelsi í 20-30 ár? Það er yfirleitt á þeim tíma sem að fólk gerir eitthvað sem er kriminelt. Þá þarftu bara að hugsa 1, 2, 3 og taka ákvörðun. Ég ætla ekki að afsaka það sem hún gerði, en ég meina fyrir mér er hún ekki þessi manneskja, hún er ekki eins og hún er hérna topp 10 á Interpol listanum. Hún er bara vinkonu mín og bara venjuleg stelpa og bara. En við tölum á hann dómgreind. Er það eitthvað
mælikvarði á þína dómgreind að þú treystir konu sem er eina af topp 10 á eftirlistum í heiminum? Mér finnst þetta nú of gróf spurning. Það er ekkert sem að bendi til í okkar lífi saman að henni var ekkert treystandi. Nei. Og það var enginn sem bjóst við þessu, ekki hennar helstu fólk, lögfræðingar eða neitt. Nei. Þetta voru fjölskylda, það er ekki hægt að sjá í gegnum svona, sko. Nei. Og það sem að hún braut af sér, það var það okkur þáttum sem ekki snéru að þér. Þín samskipti þarna voru á allt öðru sveið. Já, hún nefndi aldrei neitt svona. Þetta mál fylgið þér, eins og ég er að segja, það spurðu það þessu út allt, eða ekki? Nei, ég meina fólk veit náttúrulega að við vorum nánar, sko. En þú veist, það hefur ekkert tengst mér þetta mál þannig sé, sko. Þó að maður þekki einhvern sem er kannski í svona stöðu, þá ætti það ekki að hafa áhrif á. Hefur ekki haft áhrif á það sem ég gerir, sko. Herðu, Ásdís, ég vildi bara spyrja þetta því að þetta er bara svo merkilegt mál og það er eitthvað það er svo ævintýrlegt. Þetta er merkilegt mál og er ekki búið, það er ennþá verið að vinna í þessu öllu. Herðu, en gangið þér vel í kosningabaráttunni? Bara takk fyrir, kærlega. Ok, gerði ekki. Já, ég þakka Ásdísi Rán og öllum gestum sem hafa hingað komið og biðst afsökunar á því að ég verið eitthvað ekki alveg skýr í kollinum, verið að mismenna mig og kalla fólk nöfnum sem það heitir ekki, biðst afsökunar á því. En þetta eru lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég bendi á að þið geti hjálpað okkur við að byggja upp samstöðina með því að benda vinum og vandamönnum á að það má finna efnið okkar víða. Það er á Facebook og YouTube og öllum hlaðvarpsveitum. Við erum í útvarpinu á 89,1 á FM á stór höfuðborgarsvæðinu og það má finna þessar útvarpssendingar á spilarann. Spilarinn er bæði á netinu, spilari.is og svo spilarinn líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna hvað sem er í heiminum og við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem að fá sjónvarpið sitt frá símanum. Þar er við númer 5 á fjárstýringunni. Þar er sendt út 24 tíma á sólarhring 7 daga vikunar, allan ársins samfélagsumræða við þetta rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðurinnar. Kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum líka upp á efni samstöðurinnar. Hver veit, kemur í ljós. Þið sem að viljið leggja okkur lið með að byggja þetta upp því að samstöðin er náttúrulega tilraunaverkefni, hvort það hægt sé að búa til fjölmiðil sem er óháður ríkum köllum og auglýsendum. Þið getið gert áskrifundur með því að fara inn á samstöðina, það er hnappur sem ástendur áskrift, þið getið skráð ykkur fyrir 2.500 krónum sem er grunn áskriftin, þið megi borga meira ef þið viljið og því sem að kjósið getið látið áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. Þetta er sem sagt fjölmiðill í eigu áhorfenda, áheyrenda og lesenda og þannig á það að vera og vonandi tekst okkur að byggja upp slíkan sjálfstæðan fjölmiðil, hægt og bítandi, skref fyrir skref. Þannig hefur okkur tekist að koma þangað sem við erum núna og vonandi tekst okkur að komast lengra með ykkar hjálp. En ég ætla að segja góða nótt núna og við sjáum svo á morgun, þá verður rauðaborðið klukkan 4 í eftirmiddaginn, að þá er vikuskammtur, þá ætlum við að fara yfir 4 fréttaviku með áhugaverðu fólki. En þangað til, góða nótt. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.